Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Björn Þorláksson og hjá mér Gunnar Smári. Jæja, Gunnar Smári, hvað ég rek augun í það að það verið að skrifa fréttir sósíalistaflokkinn og það verið að skrifa fréttir sem tengjast þér. Málið það að það var haldinn aðalfundur á þess að þú, einn af stofnendum og margir aðrir fengu að vita af honum og samþykkti aðalfundurinn eitthvað sem að þið hinn hefðu viljað hafa áhrif á eða? Ég veit ekki hvað aðalfundurinn samþykkti. Það komið einhverja fréttir að Jón Ferdinand Esterarsson hafi verið kjörinn formaður. Ég hef ekki séð annað sem hafi verið samþykkt. Það voru einhverjar víðtækar lagabreytingar, síns mér. Já. Jú, eitthvað að fækka stjórnum og það eitthvað svona. Ég hef ekki séð alveg skýra fréttir af þessu, en það var verið að kvarta svolítið yfir því að bæði var fundurinn haldinn í leyni. Það var ekki bara ég, það var bara fjölda fólk sem ekki fengu boð, hann var hvergi auglýstur. Þess að hann hefði verið kynntur á félagsfundi þarna á Hverfisgötunni. Og svo það væri valið hverjir fengu fundaboð. Og sá sem að sendi það út, eða lætur eins og hann hafi sendt það út, hann segir það var sendt á 1700 manns, það voru 2500 manns í flokknum. Eftir flottan mikla, eftir fundin. Já. Og það sem verið að fjalla mynda á Facebook, segir eitthvað svona, ég fekk ekki boð, eins og ég hef skrifað það. Og þá kemur alveg heil hera fólki sem í flokknum og fekk ekki boð. Já. Þannig að það boðað til fundarins sem bara boðað þeim sem núverandi forystu velviljaðir. Þannig var það þegar þeir stofnuðu Sósíalistafélag Reykjavíkur. Það vissi ég lengi af því í flokknum sem bjó í Reykjavík. En allt í einu var komið Sósíalistafélag Reykjavíkur og téður Jón Ferdinand kosinn, glimrandi kosningu, meðal þeirra sem hann valdi að yrða á fundurum. Og það einhverjir félagar sem upplifa þetta bara sem eins og þjófnað, að vera að stela félaginu. Þú kemst í einhverja stjórn með því að smala. Og næsta aðalfundi þá gætur á því að hafa aðalfundi þannig að venjulegi félagsmenn komist ekki á fundin. Þannig að þú heldur völdum og getur ráðstafað eignum sem allir félagar eiga í sameiningu. Ég veit ekki, það einhver svona félagaskrá hjá ríkisskattstjóra. En þetta kannski þraut fyrir lögmenn að velta fyrir sér hvert á að kæra svona. Eitthvað getur bara kært þetta til löggunar. Þú varst náttúrulega prímus mótor í þessum flokki. Ég hef ekki verið að skipta mér á núna. Nú svona, ég sá að Jón Ferdinand var að segja að það hefði verið álíka vitlaust að ég fengi boðan að fund sem búin að vera í flokknum frá upphafi og ekkert sagt úr honum. Eins og Guðrún Hafsteinsdóttir væri boðið á fund Samfylkingar. Þannig að þeir upplifaði einhvern veginn að ég sé að einhver prímus mótor í einhverjum öðrum stjórnmálaflokk sem ég kannast ekki við. Ég bara dreinir við stjórnmálaflokkur sem ég hef verið í. En skiptir það þig máli úr því sem komið að þú sért félagi í sósíalistaflokknum og hafi verið einhver ítök sem slíkur? Já, ég vissi það fyrir að við gerðum kannanir á viðhorfum félagsmanna og það voru svona 7% sem voru svona einhver liti á bandi þessa fólks. En svo náðu þeir að smala og skráin í flokkinn og eins og heimilt að bara fólk mæti bara á aðalfund. Og þeir náðu kjör í stjórninnar. Og já. Hefur þetta áhrif? Hvað varstu að spyrja? Ég var að spyrja hvort það skipti þið máli, hvort það væri þýðing að því fyrir þig. Já, vegna þess að þetta var bara lítill minnihluti sem náði stjórnmálum einhvern veginn og hefur síðan rekið flokkinn svona sem sitt, getur bara ákveðið sjálft, þessi verðugur og þessi ekki verðugur, þessi sósíalisti og þessi ekki sósíalisti og bara komið út í eitthvað svona rugl, sko. Og skiptir það mjög máli, skiptir það mjög svona persónulega máli. Mér finnst það bara eðlilegt að fólk sem gekk í flokkinn, að margir gengu í flokkinn svona fyrir mín orð og meðan að ég og fleiri vorum að svona móta stefnuna og leiðina flokk og vildu þannig flokk og ég var alltaf vissum og væri vissum það ennþá og mikil meirihluti félagsmann í flokknum vill ekki þetta sem núna, en það vita þeir það sjálf sem að halda, í stjórnmálum að þau verða að halda aðalfundin í leyni, einhvers staðar á ónefndum stað norður í landi, fólk sem að skráði sig fekk ekki eins og að vita hvað það ætti að vera, sko. Og það var ekki hægt að vera á summi, eins og held ég að ég sé hægt að
vera, held ég, á öllum fundum nema kannski í landsfundi Sjálfstæðisflokksins. Ég meina, sem er oft svona til þess að hjálpa fólki sem býr hérna utan Reykjavíkur að taka þátt á Zoomið. Og svo eru fundirnir kannski út á landi eins og þarna, þetta verður þar í Eyjafirði. Þá yfirleitt fólki búið að mæta á Zoomi. Og þannig var það til dæmis á fundinum þar sem að þau smöluðu og náðu meirhluta, þá mætti fólk á Zoom. Já. Nú var einu sinni band eða taug á milli Sósíalistaflokksins og Samstöðvarinnar. Það eru örugglega einhverjir sem spyrja sig núna sem er að hlusta á okkur eða horfa á okkur. Hafa þessar væringar í Sósíalistaflokknum einhver áhrif á stöðu Samstöðvarinnar í framtíðinni? Samstöðin er hérna í eigu Alþýðufélagsins og Alþýðufélag er alveg ótengt Sósíalistaflokknum. Sósíalistaflokkurinn lagði til stuðning við uppbyggingu Samstöðvarinnar. Þá var þetta stjórn taldi að vera mikilvægt að það yrði til fjölmiðill og umræðuvettvangur sem að væri ekki svona í eigu auðmanna eða væri svona handbendi einhvers, eins og þú veist við erum með Moggann og Viðskiptablaðið og þetta. Þannig að það var talið vera mikilvægt að við gætum raunverulega ekki háð einhverja baráttu ef við værum alltaf á heimavelli, hvað við segja, auðvaldsins, að það væri hægt að búa til annars konar fjölmiðl sem að væri breiðari og opnari fyrir alls konar sjónarmiðum og ég held að það hafi bara tekist vel og það reyndist Sósíalistaflokknum vel. Hann til dæmis fékk tvöfalt meira atkvæði í borgarstjórnarkosningunum 2022 en síðast. Helmingaði fylgið og fylgið sem að flokkur fekk núna er eitthvað ívið meira en þegar ég var í þingkosningum bauð mér fram í hálfri Reykjavík. Þannig að þetta er gríðarlegt áfall fyrir flokkinn þó að þetta fagnaði að þau verið náð inn borgarfulltrúa mjög efnilegum stjórnmálamanni virðist mér. En það er ekki kannski verk þessara manna sem eru að standa að fundabóðinu og eru slíku. Nei, en það er sem stengir fjármunir lengur sem koma pólitískir til Samstöðvarinnar. Nei, og þeir voru aldrei pólitískir. Þeir voru bara framlag til þess að byggja upp og það var litið svo á að það veri gott þetta væri sjálfstætt. Það væri ekki undir hælnum á einhverju flokki. Pældi í því að Samstöðin væri undir hælnum á þessum mönnum. Hvaða grín væri hér í gangi. Þú veist. Þeir geti ekki svona boðað alla félaga á aðalfund flokksins. Hverja heldur myndu boða það í viðtöl? Þeir sætu og töluðu við sjálfa sig upp í eitt. Það er bara þannig. Þeir stofnuðu verið fyrir svona rúma árið, ég man það ekki. Þá stofnuðu þeir eitthvað sem heit málgagnið, sem er ætluð að sýna hvernig þeir ætluð að byggja fjölmiðil. Ég held að það hefur verið eitthvað lífsmark með því, ég held í 2,5 dag, það dó þetta í höndunum aðeins. Það sem fólk áttar sig ekki á því að galdurinn við að stofna fjölmiðil er rosaleg þrautseigja. Það eru svo margir sem reyna að stofna fjölmiðla en það er svo erfitt að láta fjölmiðil lifa og þú með alla þína reynslu. Það er líka erfitt að stofna stjórnmálaflokk sem hefur ykkur áhrif í samfélaginu. Ég held að Sósíalistaflokkurinn hafi haft það. Hann kom að stofnun Samstöðvarinnar, hann kom að stofnun Leigjendasamtakanna. Það vita það líklega flestir að hann var svona prímusmóturinn í því að koma B-listanum til valda í Eflingu. Þannig hann hafði áhrif í verkalýðshreyfingunni, í fjölmiðlum, í hagsmunabaráttu almennings. Hann hafði mikil áhrif í almennu umræðu. Ég held að áhrif Sósíalistaflokksins í dag séu engin. En þarna kom fólk inn sem sagði, Jónas Kristjánsson kallaði þetta því að hann er fjölmiðla. Hann sagði oft um mig Smári, þú verður að vara þig á nú get ég fólkinu. Þú býrð eitthvað til og kemur alltaf nú get ég fólkið og telur sig geta gert eitthvað svipað. Og þá er ég ekki að mikla það þessu. En það er hellingur af fólki sem horfir á eitthvað sem er gert og telur að það eigi sjálft einhvern veginn rétt á að vera aðili að því án þess kannski gera sér grein fyrir hvað vinna liggur á bakvið að gera það. Ég sagði í gamla daga þegar við vorum að tala um fjölmiðla, eða þú vísaði í fjölmiðla, að það eru til svona 2 tegundir af ritstjórum. Það er þeir sem að taka stöðuna og mæta á frumsýningarnar og svona og þeir sem taka starfið sem er náttúrulega eilífur djöfis skýrmókstur. Já, einmitt.
við þekkjum báður skítmóksturinn í áratugunar ástótt þín störf hafi nú verið önnur en mín og þinn heimavöllur annar en minn, ég var nú lengst af fyrir norðan. En hérna... En ég sá að var verið að kvarta yfir, það var aldrei friður í kringum sósíalista og mér finnst það nú svo meðlilegt, það var einhver svona vinstrimaður sem að segja að við ættum núna eiginlega að vera einbeitt okkur á því að skamma samfylkinguna fyrir að hafa hleypt í gegn frumvarpi Viðreisnar sem að var eiginlega samið af Sjálfstæðisflokknum, Guðrúnu Hafsteinsdóttur. Heldur að þetta máli eftir að skaða samfylkinguna? Já, ég held að. Ég held að það er alveg sama hvað það er. Við getum séð með VG að til dæmis svona flaður upp NATO og svona það sem er verið að brjóta gegn einhverju sem maður geti talað sem er svona hjarta flokksins, samvisku. Það er aldrei ókeypis sko. Og með VG lifir þetta ekki af sko. Og það eru fjölmargir í samfylkingunni sem að vilja að samfylkingin standi vörðum svona mannúð og þegar samfylkingin er að gera eitthvað sem að barnaheilar á móti, sem að Rauði krossin er á móti, þá hugsa þetta fólk býtu, erum við á réttir leið? Erum við, are we the baddies? Eins og margir hafa séð á netinu. Já. Veist, þannig að ég held að þetta sé mjög alvarlegt og þetta kemur líka svona fylgið heldur að dala og síðasta konum Gallup benti til þess að það gæti verið að dala hratt að það veri svona einhver afleiðing af sveitarstjórnarkosningunum, ég veit ekki hvað það getur verið, kannski er það svona skyndileg áhrif en kannski er það aðeins meira langvarandi og það er tap sem er svona á því að vera óumræðarlega efstur þá fylgir fólk sér yfirleitt sá sem er í fólk vilur í sigurliðinu og þannig er bara lífið að það virðist vera að dala en svo kemur þetta svona annar staða frá sem ég vil heldur ekki vera í ég vil vera í liði sko mennskunni, ekki skepnunum sem er alltaf að lýsa yfir einhverju sigri yfir mannúðinni, hefur ekki tekið því það eru ótrúlega ánægðir með að hafa sigrað einhverja mannúð og það sé ekki hlustað á þetta góða fólk og er allir að mikla sig af því að hafa drepið mannúðina. Það var svolítið sterkt augnablik síðastliðin föstudag í beinni útsendingu í vikuskamti þegar Þórhildur Sunna, Pírati, benti þeim tveimur frá samfylkingunni, Margréti Tryggvadóttur og Marinósdóttur, Magneu Marinósdóttur á að flokkurinn þeirra væri svo gjörbreyttur frá því að önnur umræða útlendingamál fór fram fyrir 5 árum að það stæði sko ekkert eftir af því sem samfylkingin sagði þá. Það kom í ljós. Ég held að hafi verið næstu í þetta mál sem var til umræðu í þinginu og þá voru það bara Píratarnir, Þórhildur Sunna og félagar sem voru upp í pontu að andmæla þessu. Samfylkingin bara dróð sér til hlés sem er náttúrulega allt annað heldur en var gert á meðan að Logi var formaður. Logi var sko beitti sér eiginlega harðast í þessum málum. Já. Mér minni það, svona þegar það fer upp í pontu og tala svona sem formaður samfylkingarnar af einhverju hörku þá var það oftast í þessum málum. En svo þegar Kristrún tekur við þá bara tekin ákvörðun það að við græðum ekkert á þessi kosningastjóri og þá bara tökum við ekki þátt í þessu. Og niðurstaðan er náttúrulega svo að samfylkingi var að samþykkja núna lög sem að ganga þvert á svona samvisku stórs hlutafélagana, það er bara þannig. Já. Það voru forvitnilegt að sjá hvernig þetta þróast. Og kjarnin í kringum Kristrún segir, við verðum bara að kyngja því að þetta er leiðin til þess að sigra. Venjulegi félagsmenn hugsa ekki þannig. Nei. Þeir vilja bara vera í flokki sem er sómakend. Já. Ég tek eftir að heitum að þetta sem að ég held að ég eftir að tegja sig. Síðan er orðið óljóst hvort að verði afgreitt hvernig þingið klárast. Já. Og við erum ennþá undir hamrinu, hvað var það, fjölmiðlafrumvarpið er það ekki? Styrkir? Jú, það er það var stemt að því afgreiða á vorþingi. Já. Ef að það verður ekki að þá mun það líklega bara vera afgreitt stuttu fyrir jól.
sem að ég held að enginn anninn á þingi sko vilji raunverulega sko. En þetta veikir stöðu lítilla fjölmiðla í viðkvæmri stöðu eins og okkar. Já, þetta náttúrulega erfitt að hafa alltaf þessa óvissu sko. Já, það ekki lög stuðningu fjölmiðla í gildi í dag. Nei. Þannig að ef að fer sem horfir þá verður aukinn stuðningur og það við höfum fengið svolítið smáeira sko, en það eru aðrir fjölmiðlar sem eru miklu háðari þessu, þetta stór hluti af tekjum heimildarinnar. Mjög stór, sérstaklega síðasta úthlutun vegna þess að þau voru svo mörg en þeim hefur fækkað mjög mikið í ritstjórninni, þannig að það sem að sumir fjölmiðlar hafa gert, þeir hafa stór fækkað í ritstjórninni, þannig að næsta greiðsla verður ansi rýr miðað við fyrri greiðslur. Þetta ekki sjálfbær módel sko, menn að éta sig upp að innan og við þurfum á ykkar stuðningi að halda hlustendur og áhorfendur í ljósi þessara stöðu. En hefur að fara í þáttinn í kvöld, hún Ásdís okkar á Olsen, hún ætlar að ræða við Mörtu Eiríksdóttur, nokkra kennara og jógakonu í lok þáttarins sem segir erfiðustu ár ævi sinnar hafa verið þegar hún fékk Lyme sjúkdóminn og hún náði með einhverjum töfrabröðum að sigrast á honum og þær ræða þetta í lokin. Nú þar á undan kemur maður sem ég var bara að kynnast í dag, ég hef aldrei hitt hann áður en við höfum stundum spjallað saman á internetinu og það Bjarni M. Bjarnason rithöfundur, þekkir þú hann eitthvað? Gunnar Smári, hefurðu hitt Bjarna M. Bjarnason? Nei, ég heilsa honum hérna í dag, svo hann ég hef eitthvað tímann síðan áður, veit svona hver hann er. Veistu hvað áhugaverðast við hennar mann? Hann naut eiginlega engra grunnskólagöngu og ekki heldur. Já, hann skrifaði sko mjög góða bók æsku sína sem þar sem hann eiginlega svona hálfgett villibatt sko. Hann villibatt. Og fyrir vikið þá greind hans önnur heldur en greind venjulegs fólks. Já, borgar sig ekki að fara í skóla sko. Annars verður það bara eins og hinir. Já, ég held að þetta geti verið fólk. Ég vona að segja enginn að hlusta en ég eiginlega mæli með því að fólk sleppi því sko. Já, ég svolítið skotin í því líka. En hann kemur hingað, hann Bjarni, og hann ætlar að ræða hvers konar hlutskipti það að skrifa eitt stykki doktorsritgerð á kaffihúsi. Og hann mögulega bara fyrsti Íslendingurinn ef ekki bara fyrsti maðurinn í heiminum til að skrifa doktorsritgerð á kaffihúsi. Ég veit það ekki. En mér reyndu það kannski og svo duttuður voru droppátt eftir það. Hann þurfti að ferðast með rosalega mikið af heimildum á milli staða. En á hverju var hann að þessu? Ég held ég hafa hann bara gleymt að spyrja hann að því. Ekki næði heima. Sumir eru náttúrulega þannig að ég veit að sumir eru mjög viðkvæmir fyrir svona erli. Mér finnst það fínt að vera að skrifa sko innan eril. En það sem kemur fram að hann telur þetta umhverfi hafi sko markað efnistökin, stílinn og fleira. Og svo líka húmor í doktorsritgerðinu og jafnvel svo mikill að sumum yfirlesurum finnst nóg og kannski var það bara hið félagslegi í kringum hann. Þannig að það verður gaman að heyra hvað hann Bjarni hefur að segja, hann mjög áhugaverður náungi. Þar á undan ætlar hann Hallgrímur Oddsson, hagfræðingur í Brussel, að koma til ykkur og ræða glænýja skýrslu ESB og rekstrarumhverfi fyrirtækja. Það eru svona tollar, gjaldmiðlar og svona geopolítískar sviptingar sem hann rýnir í. Þetta skýrsla sem að félag atvinnurekenda bað hann að skrifa og hún verður eitthvað til kynningar í kvöld og morgun. En svona fyrir þá sem að eru enn að velta fyrir sér þessum ESB-málum, þá þetta enn eitt gagnið af sjálfst fleirum sem nú eru á leiðinni til þess að við vitum eitthvað. Þú ætlar svo að heyra í gömlum félaga samstöðarinnar heimsmálin, ekki satt? Já, það ringja Norður til Akureyrar og tala við Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor. Við förum svona reglulega yfir heimsmálin, það alltaf nóg að taka. Það þetta stríð í Miðausturlöndum og Trump í vandræðum heima fyrir en ég held að við munum kannski aðeins setja smá fókus á Evrópu. Svona í síðast þegar ég spjallaði við hann að fórum við eiginlega vítt heiminn en strönduðum áður við komum að Evrópu. Þannig að ég held að við reynum aðeins að horfa á Evrópu, bæði kannski svolítið Evrópusambandi svona í tilefni af því sem við Íslendingar að gera. Bretarnir eru reyndar að mælast það að þessu mun fleiri Bretar sem vilja ganga aftur inn
Ég veit ekki hvort það sé pólitískt mögulegt að búa til svoleiðis þjóðaratkvæðagreiðslu og hvað mun eiginlega gerast í Bretlandi á meðan á henni stendur, það yrði kostulegt. En svo náttúrulega hefur stríðið í Úkraínu náttúrulega mikil áhrif á Evrópu og hvað að gerast í Rússlandi en svo líka í Miðausturlöndum. Þannig að Hilmar Þór nú skeptiskur á aðild Íslendinga að ESB, er það ekki rétt skilið hjá mér? Jó, mér heyrist það. Hann ég held að myndi orða þannig að hann ekki sérstakur aðdáandi Evrópusambandsins. Nei, hann það ekki. Og það er ekki endilega þannig að þú meira sem þú kynnist í að því hrifnari verður. Það er ekki endilega þannig. Svo. Nei. Ég segi þetta vegna þess að hann náttúrulega sérfræðingur í Eystrasaltslandunum og Mið-Evrópu og þekkir þetta mjög vel. Ef það væri til leið þar sem við getum lækka verðbólgu hér og verðum með venjulega vexti en þyrftum ekki að gangi í Evrópusambandið þá held ég að það sé svo leið sem að kannski flestir Íslendingar myndu sætta sig. En þessi kosning í haust, hún það hvort það eigi að fara í viðræður. Jú, en við erum bara fullu einhvern veginn í næsta skrifi. Heldur að kosningarna muni snúast hvort við viljum við Evrópusambandið eða ekki? Ég veit ekki hvað Mér finnst það svona mísað þegar maður hitti fólk. Já, ég veit ekki. Hitti nú hvað heita þeir Hverju ég á að svara? Ég veit ekki hverju ég á að svara. Ég átta mikið á því af hverju umræðan þróaðist í þá átt sem hún gerði að þetta fór bara strax að verða eins og það væri þar næsti fasi hvort þetta eru hagsmunavarsla, trúabröð, tilfinningahiti, hvað það er Ég skil ekki umræðina sem hefur orðið síðan Kellurnar 3 þarna lögðu fram þessa þingsályktun tillögu Þannig að það er bara deila það hvað málið er. Sum mál verða þannig Það hefur verið deilt svona út frá hvaða sjónarhorni eigum við að horfa á málið. En heldur þetta sé ekki bara bellibröð hjá minnihlutaflokkunum á þingi? Heldur þetta sé heiðarleg andstæða sem að þau eru alltaf að segja ykkur að þetta snúist eitthvað allt annað en það sem að þessi kosning snýst í mínum huga. Hún er bara, ætlum við að henda þessu út í hafsögu eða ætlum við að skoða eitthvað? En minnihlutin segir alltaf að þetta snúist ekki það. Heldur bara að ganga inn í ESB eða ekki. Heldur að það sé heiðarlegt viðbragð hjá þeim eða heldur þetta séu bellibröð? Ég veit ekki. Nei. Ég var að fór í sjúkraþjálfun í morgun og svo labba niður klappastíðin og þá kallað á mig og Pétur Jóhann grínast já. Þá hann þar í bíl og blessaður eitthvað og við hliðina á honum sveppi og þeir eru með eitthvað hraðvarp sem heitir beint í bílinn og ætluðu ákváðu þarna á staðnum og upptakan var í gangi Þannig þeir ákváðu þetta væri fyndið eitthvað að fá mig þarna innan gluggan og sveppi vildi spyrja mig að því að ég þykist að vita öllu hvað ætti að kjósa ég sagði og fekk eiginlega Jóhann í lið með mér að þetta væri ekki sniðugt fyrir þá að ætla að gera skemmtiefni úr þessu mér finnst að vera svolítið þungi í þessu það er margir sem að maður heyrir og er að tjá sig rosalegur hiti og læti í fólki sláttur Þannig ég veit ekki alveg hvort þetta verður með léttspjall Evrópusambandið í ekki á þessum tímapunkti. Þess að þeir eru að keyra bæinn og ætla að reyna að komast að því hvernig þeir eiga að kjósa. Akkurat. Þetta ákvæmst ég betur við við rauðaborðið að ræðum Evrópusambandið. Já, kannski. Við ráðum betur við það. En þá ekki annað eftir en að kynna fyrir ykkur hlustendum og áhorfendum viðtal sem að ég held að eigi eftir að vekja athygli. Það við hana Margréti Friðriks sem leyfði sér að kalla einn af dómurum Íslands mellu og hún fékk nú að einhverju leyti bágt fyrir það. Hún dæmd fyrir það, ekki? Jú, en að öðru leyti þá var nú má segja það að það hafi verið svolítið varlegur dómur yfir henni og hún vil meina það
að dómskerfið og svona ákveðin elíta embættismanna hér á Íslandi, það sé mikil spilling og samtrygging. Við heyrum oft samtryggingu embættismanna. Hvað meinar þessi veiku dómur? Hún bara dæmd fyrir meiðyrði og Ummælin voru ekki dæmd dauð og ómerk, eins og oft Heldur. Þau eru bara ekki dæmd dauð og ómerk. Og fyrir hvað hann dæmd þá? Við vorum bara að lesa dóminn eða hlusta á viðtalið við Margréti. En Margrét sem sagt búin að Ég er bara að skjóta inn að því að meiðyrðadómar eru yfirleitt veikir, þetta er kannski 200 króna sekt. Jú. En Margrét hefur semst verið í hópi þeirra Íslendinga sem hefur verið slaufað ansi hressilega og einhverjir munu bregðast hart við og verða reiðir yfir því að samstöðin ræði við Margréti. Við Ásdís Olsen ræðum við hana Margréti saman í þetta skiptið. Og mín persónulega skoðun er svo að fjölmiðlar eiga yfirleitt ekki að hafa þá reglu að kansilera viðmælendum, heldur reyna að átta sig á því af hverju segir manneskjan það sem hún segir, af hverju gerir hún það sem hún gerir. Mitt hlutverk er ekki sem blaðamaður að vera dómari, heldur að reyna að draga upp einhverja mynd af fólki þannig að almenningur, hlustendur og áhorfendur skilji eitthvað betur. Og við ætlum að hefja þáttinn á þessu samtali við Margréti Friðriks núna eftir. Og Gunnar Smári, þú ætlar að enda þetta hjá okkur með því að fara með með ræðuna þína góðu. Þetta er nú eiginlega engin ræða, þetta er nú bara ábending að samstöðin er til vegna stuðnings áskrifenda fyrst og fremst sem að leggja okkur lið. Grunnsáskriftin er 2750 og langflestir borga það í mánuði til þess að halda samstöðinni gangandi og gefinni færi á að vaksa. Sumir borga meira og þú getur slegist innan hóp. Ég veit að það eru margir þarna úti sem eru kannski fyrir löngu búin að ákveða að það sé rétt að ganga í hóp áskrifanda samstöðunar til þess að tryggja framtíðinnar en hafi ekki látið verið að því. Þannig erum við oft, það er flest svona líkamsræktarstaða að flest er þannig að þeir eru svona á leiðin í ræktina. Það eru margir sem reykja sem eru alveg að fara að hætta að reykja. Það eru margir áskrifundur sem eru ekki ennþá orðnir áskrifundur. Ef að þú ert í þeim hópi, þá hvet ég til þess að kýla á það eins og sagt er og fara inn á samstöðum.is, það er knappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið á að vera mjög einfalt. Ef það er eitthvað vandi þá leysum við það. En við ætlum að skjóta inn auglýsingum og svo kemur viðtal með undirtóni. Það er til skammar að segja það að helmingur 15 ára drengja kunna ekki að lesa. Þeir kunna að lesa. PISA-prófið mælir getu í því að lesa milli línanna erfiða fræðilega texta. Það er beinlínis skrumskæling þeirra mælinga að halda því fram og með því sé hægt að segja að helmingur drengjan okkar kunna ekki að lesa. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Eldri borgarar og konuhópar. Bjarkalundur tekur á móti hópum alla daga í hádegis og kvöldmat á sanngjörnu verði. Velkomin í Hótel Bjarkalund. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is
Það eru 6 dagar síðan ég las fyrirsögn á internetinu. Hún var mátti ekki kalla dómaran lausláta mellu. Og þetta nú mál sem að þið þekkið nú kannski, fjallar það að Margrét Friðriksdóttir, hún var þennan dag fyrir nokkrum dögum dæmd til að greiða 200.000 króna sekt í ríkissjóð vegna ummæla hennar Barböru Björnsdóttur héraðsdómara. Þetta gerist nú ekki á hverjum degi að ummæli sem þessi falli, hvað þá að þetta rati fyrir dómstóla. En í niðurstöðu dómsins segir að þessi ekki krafist að ummælin séu dæmd dauð og ómerk. Þau standa því, en eigi að síður þá þurfti Margrét að greiða sem sagt sekt. Og í kjölfarið á þessu þá las ég skrif hennar á internetinu að fjölmiðlar væru svolítið í því að þakka Margréti og hefði ekki samband við hann, og ég hugsaði með mér langar að kynnast þessari konu sem að ég hef lesið og séð til í mörg ár en aldrei hitt. Og við Ásdís Olsen við ætlum að prófa í fyrsta skipti að kynnast viðmælanda saman. Já. Er það ekki? Jú, og það er svolítið góð hugmynd. Ég held hann tristi mér ekki alveg að spyrja, ég er ekki með sama fréttanef. Jú, það er fullkomið traust. Bara stundu getur verið gaman að vera bara gaman að prófa þetta Já, og við komum kannski úr sikkur áttinni. Já, kannski. En Margrét Friðriksdóttir, vertu velkomin að Rauða Takk fyrir gaman að fá þig. Takk fyrir, kærlega, og takk fyrir að bjóða mér. Já, takk fyrir að koma. Bara fyrst allra miðla. Já, er það? Það er bara heiðurinn á því. Ertu þögguð? Ég vísu, þeir fjölluðu reyndar þetta að gefa þeim líka strákunum kredit þannig á nútímanum. Þeir fjölluðu þetta og en svona, mér hefði nú fundist að vera svona hlutverk RÚV og annara miðla sem hafa nú mætt í dómsal að ræða við mína hlið. Já, fá viðtala við í kjölfar. Það er náttúrulega í fjölmiðlalögum og líka með þessar lögum RÚV að það ber að gefa öllum kost á að tjási sérstaklega aðilumáls og gæta hlutlægnis, þannig að ég get ekki sé að þetta sé beint merkjum hlutlægni þegar að það er bara að tala um mig en ekki við mig. En sko áður en fyrir lengra, líturðu á dómsniðurstöðuna sem hreint tap eða felst líka einhver viðurkenning í því þar sem að ummælin þeim í rauninni þau ekki dæmd dauð og ómerk? Sko það sem að náttúrulega skiptir mestu máli og kemur ekki fram í þessari frétt að þetta er ekki bara 200.000. Sektin er 200.000 sem að er mjög lág. Það er einmitt gert að ég til að koma í veg fyrir að ég geti áfrýjað til Landsréttar af því að lágmarks viðmið við það er sektardómur þá er það að mér skilst 1 til 1,5 milljón. Þannig að við þurfum að sækja undanþágu og það mun kosta með pening til að sækja það. Síðan gleymist aðalatriði að ég var skilin eftir með rúma 3 milljónir í málskostnað. Það voru 3,8 milljónir í málskostnað og það hlýst af vegna klúðurs ákæruvaldsins og dómarans. Dómarinn ítrekað frestaði uppkvæningu sem er brot á mannréttindasáttmála Evrópu, 7. grein, og ef að það gerist að dómari ítrekar frestar uppkvæningu þá fellur það á ríkið að greiða slíkt klúður. En hins vegar þá er ég látin bera allan þungan af þeirra eigin klúðri. Jókst kostnaðurinn þess vegna? Já, þannig að þetta er margfaldur málskostnaður út af klúðri hjá ákæruvaldinu og dómaranum. Það er miklu meiri málskostnaður hjá sækjanda heldur en þér, eða hvað? Þetta er oftast málskostnaður í svona málum kannski 1 til 1,5 milljón. Þetta er alveg 3-faldur kostnaður og það kemur skýrt og eins og ég benti líka á vegnum mínum að hvernig mannréttindadómstóllinn tekur á svona lögu. Það kemur skýrt fram að þetta sé mannréttindabrot og ég er rétt á skaðabótum frá ríkinu vegna þessara tafa. Þannig þú ert að fara áfram með þetta mál? Já, sjálfsög. Mannréttindadómstóllsins? Já, þannig að þetta við erum að áfrýja núna. Ég þarf að leggja út nokkur 100.000 til að greiða lögfræðingnum til þess að sækja undanþágu til þess að geta sótt, til þess að geta áfrýjað til Landsréttar.
Það þarf að fara fyrst til landsréttar áður nú fer til Já, það þarf að loka öllum leiðum hér, þannig ef það verður neitun hjá landsrétti, að þá fer það beint til Mannréttindadómstólsins. En bursið frá þessari kostnaðarlegu hlið, þegar þú heyrðir af dómsniðurstöðin og lastana, upplifir þetta sem algjört tap eða er þetta svona blendin? Nei, ég upplifi þetta bara sem spillingu. Það er bara, það er vegna þess að það kemur náttúrulega skýrt fram sko, að þú veist meiri segja sko, það er algjör vanreifin með þess að á þessu sko, þú veist að hún er ekki eins og spurð þessi kona, þetta snýrað ástarsambandi þeirra í skiluru hjúskapabroti og svoleiðis. Hvað þeirra? Á vinnutíma innan veggja dómstólana. Þetta ástarsambandi 2 dómara innan veggja dómstóls á vinnutíma. Og það er Barbara og Símon. Já. Og þetta snýra því. Þetta er náttúrulega saga sem er búin að ganga fjöldunum herra allt Ísland. Er þetta hinn svo kallaði Símon Grimmi? Já. Og þau eru spurð út í þetta ástarsamband. Hún neitaði því fyrir dóminum. Og hans baðst undan því að svara vegna þess að hann vísaði í grein nummer 118 hegningarlaga. Eða ef maður myndi svara þessari spurningu þá gæti það skadað hans mannorð eða hans skiluru þú veist hvað ég var að segja tekju þú veist innkomu eða svoleiðis og það er leyfi í hegningarlögunum fyrir opinbera starfsmenn, þetta er líka í Bandaríkjunum þessi 5. grein að þá mega menn neita því að svara eða skadar þá persónulega og á þeim forsundum þá ákvað hann ekki að svara hún ákvað að neita þessu þannig að þeim bar ekki einu svona saman, þá kom mikill vafi í málið. Og svo fekk lögfræðingurinn minn þær upplýsingar og hann er búinn að skrifa það í grein á Vísir að hún reyndi að hafa áhrif á vitnið, að reyndi að fá hún til að ljúga fyrir dómi líka. Og það er mjög alvarlegt að fremja meinsæri í dómsal, tala nú ekki ef þú ert dómari, að reyna að fá saklausa mannesku dæmda ránglega að grundvelli falsupplýsinga. Hvernig vildi hún fá til þess að ljúga? Hún reyndi að fá Símon til þess að ljúga til þetta samband þeirra. Hann viðurkenndi það? Já, það er komið fram. Við þinn lögmann? Já. Það er merkilegt. Já. Hver er þinn lögmaður? Hann heitir Hilmar Garðars Þorsteinsson og hann fekk þessar upplýsingar og hann er búinn að greina frá því bæði í málsvörninni og líka í písli og Vísir, þá greinir hann frá þessu. Akkur heldur að Símon hafi ekki viljað? Já, það hefur náttúrulega ennþá verra fyrir hann að ef hann er dómari og hann lýgur eða svarin fyrir dómi, að það er náttúrulega mjög alvarlegt mál. Og það má ekki gleyma því líka að þetta varðar alltaf 16 ára fangelsi að fremja meinsæri í dómsal gagnvart saklausu fólki, Þetta er bara mjög alvarlegt hegningarlaga brot þegar að opinberi starfsmenn misnota sér stöðu sína. Það flokkast undir svona valdníðslu. En ég er að spá í þetta, nú er þetta svona svolítið einkamál. Er þetta eitthvað sem við eigum að vera fjallum yfir höfuð opinberlega? Hver er að svo í á hverjum? Já, sko, það er nefnilega athyglisvert að þú segir þetta sé einkamál. Og Mannréttindadómstóllinn er ekki sammála því. Það er ekki einkamál. Þegar að dómarar fremja brot á sínu starfskyldum á vinnutíma í okkar við gerum kröfu það við almenningur að dómarar séu með gott siðferði og dómgreind í lagi. Þannig að það er ekki einkamál, ekki samkvæmt Mannréttindadómstólnum þegar að brotið á þennan hátt. Það hefði kannski verið einkamál eða það hefði bara verið að hittast eitthvað stöður upp í sumarbústað og ég hefði kannski leið hérna glugganum með eitthvað skilur, það hefur verið alltaf mál. En þetta er svona rúmor og þetta er vitað og þetta er staðfest vegna þess að það var dómari sem gekk inn á þau þegar að þau voru þarna í þessum athöfnum. Fékkst þú upplýsingar um það? Ég er með það staðfest og það er náttúrulega var kallað það líka kom fram í dómskjöl í málflutningnum að það var kallið út sálfræði teymi skilur frá sálfræði stofunni Líf og Sál og út af þessu atviki á vinnustani, já. Út af þessum þeirra nána sambandi. Það var fjöldi dómara sem að kvartaði yfir þessu vegna þess að þetta brýtur lög dómstóla, þú veist það stendur í 29. grein að ef að dómari fremur eitthvað svona athæfi, svona verið aðiland nexismáli sem er til þess fallið að rýra traust og trúnað til dómstóla embættisins
að þá uppfyllir hann ekki lengur hæfniskröfur. Og það sem gerðist í framhaldi þessi sálfræðiskísla, hún var gefin út og þetta var kvartað, það var sent til dómstóla sýslunnar. En það sem gerðist þar, að þar var sá sem yfir dómstóla sýslunni þar, ég tíu hvort ég á nafngreinan, sjálfstæðismæður, Benedikt Bóasson, hann stakk því svona í skúfu og eins og ekkert væri og síðan í framhaldi fekk hún stöðuhækkun í rauninni. Hún er framhaldi að þetta kemur upp þá er hún gerð að vara dómstjóra og hann er dómstjóri ástmaðurinnar. Þannig að þannig komið mjög mikil þannig komið mjög mikil hagsmunaárustur og þetta er líka það sem Mannréttindadómstóllinn algjörlega segir að þetta sé ekki við hæfi í neinum dómstól í lýðræðislegu réttaríki. En láð þér þungur hugur til Barböru þegar þú lést þessi ummæli fallaði hún framdi á mér annað meinsari þarna náttúrulega með ranglega dóm. Hún dæmdi mig saklausa þennan dag sem að ég læt þessi orð falla og ég var mjög langt niðri eðlilega. Það er ekki auðvelt að vera saklaus dæmdur í fangelsi, dæmdur fyrir eitthvað sem ég gerði ekki og finnst þér eins og hún hefur verið ósanngjörn sem dómari þar? Já, hún var meiri það vegna þess að hún fór ekki eftir vitnum. Rifjaði aðeins upp það meintabrót og þann dóm örstu. Já, það var bara náttúrulega annað meinsari. Það var bara, skilur þarna kona sem kemur með ljúvitni með sér og þeim ber engum saman. Ef það er minnsti vafi í einhverju máli, þá verður að sýkna. Það var algjör vafi. En efnisatriðin voru aftur hver? Hún sakaði mig þetta er kona sem veittist að mér. Ég var bara á púlstofu rétt á heimilinu mínu, gekk þarna með frönskum fyrirverandi kærastunum mínum og hann var að fara til Frakklands daginn eftir og hann elskaði að spila púl. Þannig að við ákveðum að rölda þarna bara á næstu púlstofu í göngufæri frá heimilinu mínu. Og það vill svo til að þessi kona, Sema Erla, þetta er í eigu fjölskyldu hennar þessi staður og við erum bara að hafa gaman og vorum með þess að þeim kom bara ágætlega saman Vincent og barþjóninin sem vann þarna þeir voru bara að orka að kjafta og allt í góðu læg með það og svo komið menn hérna á næsta borð og ég tek eftir að þeir eru svona bara já, mér fannst þér svo var að gefa mér eitthvað illt auga og ég var samt ekki að spá í því og síðan allt inni kemur þessi maður sem er að vinna hjá sem og fjölskyldu og segir bara Margrét, you have to go þú verður að fara út, Sema er á leiðinni hún ætlar að henda þér út ég bara, okkur ætlar að henda mér út og það bara sit don't like you og eitthvað og þannig að ég genga þessu manni sem gaf mér illt auga á næsta borði og ég spyr, ert þú vinurinn á Semi? Þú hringi hana og hann svaraði því játandi og ég sagði ok, gott að vita og síðan bara ákveðu við að sem ég segi bara Vincent, við skulum bara drífa okkur og mér var náttúrulega rosalega misboðið að syns vera hent út bara út af mér út af mínum hann sagði she don't like your opinion eins og það væri illa við mína skoðanir þessari konu Veistu eitthvað einhver tengsl, eitthvað á milli eða er eitthvað annað eða ég þessi Sema við erum bara ekki sammála málumlega séð og þekktur hana fyrir Nei, þetta er ekki mikið nema bara ég bara eins og setið með henni í viðtali hjá Frost og Lóa sinni og við vorum svona andstæðum sjónarmiðum hún átti henni stað og hún vildi eða pappinnar átti henni stað og hún fær fregnir af mér og heimtar það að mér sé vísa út af því að hún kann ekki við mína skoðanir og eins og Vincent sagði hann er frá Frakklandi og hann skrifaði þetta hann vitnaði líka þetta semst í dóminum hann sagði í Frakklandi að þá er svona fasismi það verið hringt á lögregluna að lögreglan komi og loka staðinum af því að það má ekki henda fólki út af þeirra skoðunum það flokkast undir fasisma og þá hafði staðurum verið brotlegur og honum hefði verið lokað Ég er samt ekki alveg ennþá búin að ná brotinu sem var framið þarna og hvað gat leitt til þess að það fyrir dómur svo gerist það að hún kemur koma á 2 bílum og Vincent verður bara
hann verður bara skelkaður og við lendum í eitthvað svona orðaskaki, skilur, mér mjög heitt í hamsi, skilur, og bara, þú veist, mér finnst þetta bara rosalega fasist af henni að vera að veitast af fólki vegna þeirra skoðana og bara þetta varði eitthvað svona orðaskaki svona kannski halva mínútu til mínútu eða eitthvað. Og það verði engin handalögmál eða neitt slíkt. Og síðan bara, semst bara tekur Vincent utan bara komum og við loppum svo bara heim. Og ég síðan tjáði mig eitthvað þetta á Facebook og mér fannst alveg undarlegt hvað fólk eitthvað var ekki að skilja þessu afstöðu mína að þetta var í fasist að henda veitast af fólki út af skoðunni þeirra, skilju. Ég var ekkert að gera neitt að mér. Og svo bara allt í hennu, bara líðu ykkur dagar og hún segist, sko, og þetta kemst í umræðinu, og hún segist alltaf kæra mig og líður því að ég hafi veist af henni vegna þess að ég sé útlendingahatari. Sem ég fyndi vegna þess að ég var stödd inni með eina útlendingnum á staðnum, sko. Það voru allt Íslendingar þarna fyrir utan barþjóðnin. Þannig ég fannst það mjög fyndið að vera sökuð að vera útlendingahatari og ég búin að búa út allan heim og á vini út allan heim, sko. Að þú veist, í öllum leitum stærðum og gerðum. Og Má ég forrættast hvað þið voru að takast á hjá Frosta Logasyni sem að þessar skoðanaágreiningunum, í hverju liggur hann? Já, sem sagt, ég var að benda á að sem sagt svona Íslam og öfgamúslimar og svoleið sem að hafa verið svona með svolítið læti í Evrópu og viðar, að þetta passaði illa inn í kristin samfélag, skilur. Ok, þannig að þú varst alveg að taka djúpt í árina. Ég hef alltaf talað fyrir því ef við tökum út flóttafólki, það er best fyrir okkur að fá kristi flóttafólk vegna þess að aðlagast best inn í okkar samfélag. Og ég er ennþá á þinni skoðun, skilur. Þannig að henni er mjög mikil ógn af þessari skoðun þinni þarna. Já, þetta er náttúrulega bara mín skoðun sem margir hafa, skiluru, og skiluru, og það er bara svoleiðis að þetta er alveg svo að það er ekki mikið að kristnum flóttamönnum sem fara í íslamlönd, skiluru, sem að vegna þess að við pössum ítlaðan inn, skiluru, þetta er bara svoleiðis. Og ég fagna öllum sem koma og vilja aðlagast okkar samfélagi og vera partur okkar samfélagi og vinna og svoleiðis. En allt þetta sem að ég varaði við, svona menningarlegir árekstrar, þeir hafa því miður ræst. En sem sagt að verða þessar skærur á milli ykkar tveggja, sprettu dómsmál upp úr því, Barbara dæmir og hún dæmir þig seka. Þú verður kolvitlaus annan dag. Þannig séð, þér misbýður. Já, mér misbýður náttúrulega sérstaklega líka vegna þess að þegar sko, ég var nefnilega eins og sein í réttasal. Og Arnar Þór Jónsson, hann var þá lögmaðurinn minn, hann hefur aldrei séð svona aður, hann er fyrrverandi dómari. Þegar hún dæmið mig þarna ránglega og bara alveg, þú veist, óháð vitnum og svoleiðis, að þá fallast þær í faðma sem Erla og saksóknari lögreglunar og höfuðborgarsvæðinu. Þetta er líka algjört brot af því að saksóknarum ber að vera hlutlausir og þegar ég er að koma upp stigann í héraðsdómi. Hvaða saksóknari? Hún heitir Lína Ágústsdóttir og þegar ég er að koma upp stigann að þá eru þær að hlæja mér og flissa. Greinilega mjög mikla vinkonur. Þannig að þetta var annað merki brot innan ákæruvaldsins. Upplifirðu svona einheldis tilfinningu? Algjört. Og þér svellur móður og þú kalla Barbaru lausláta mellu, það er enda búið að gera mikið grína því að mella og lauslæti þetta séu tvö orð sem er ekki rosalega vel saman. En þetta er náttúrulega ekki fyndið. Nei, þetta er bara eins og maður segir bara, helvítis skilur tussan eða tíkin eða whatever, sko. Þetta er nú bara svona slang í íslenskri orðanökun og eins og ég sagði í dónu, ég hefði getað nota miklu verra orð, skilur, af því að með það sem var búin að gera mér. En þarna veistu að þú telur þessi snöggur blettur á Barbaru? Þarna veit ég að þarna var bara ber syndu kona að dæma mig saklausa í fangelsi og til hárrar sakakostnaðar og þarna finnst mér verið að mismuna borgurunum að við heyrum greinilega ekki öll undir sömu lögin. Og það sem að ég er svo forvitin að vita, það er að sko, af því að ummælin standa í raun, þeim er ekki hnekkt, þau eru ekki sko
dæmd dauð og ómerk. Finnst þér þá að dómurinn sé að viðurkenna að þú hafir að einhverju leyti rétt fyrir þér þótt þú sért dæmd til 200 króna fjársektar og svona mikill málskostnaðar fallega? Já, hann er náttúrulega kvittað undir, þá var hann að reyna að segja að þetta er rétt sem að Margrét er að segja en við ætlum samt að dæma hana fyrir það. Eru þeir að segja að það er rétt en maður má ekki segja svona? Er það sem hefur verið? Já, sem er náttúrulega mjög merkilegt vegna þess að sami dómstóll hefur verið að sýkna menn eins og til dæmis Sindra sem að sakaði Ingó Þórensson, Ingó Veðugvöð mjög ljóta hluti í 5 ákæruliðum. Berðu það saman? Hvernig voru þau orð? Þau voru til dæmis maður sem elskar að ríða börnum, barnanýðingur, maður sem er frægur fyrir að ríða börnum og hann var sýknaður á grundvelli tjáningafrelsis. Já, þetta er alveg sambarilegt. Fyrir skemmstu að þá... kannski verra? Nei, ég myndi segja þetta sé miklu verra vegna þess að það er ekki til í þessum orðum hans. Skilur, þetta er bara grósöður en þetta er ekki úr lausu lofti gripi hjá mér. Ég vissi þetta væri harðort. En hann var sýknaður og þurfti ekki að borga... Ég vissi þetta myndi samt vekja athygli. Ég er náttúrulega líka að vinna við fjölmiðla sjálf og ég veit alveg hvað er svona clickbait og hvað er ekki, sko. Þannig að þetta var ekkit, sko, kom alls ekki úr lausu lofti gripi hjá mér, en þetta var líka svona réttmætt reiði, skilurðu. Mér fannst ég að rétta því að ausa úr skálum reiðinar fyrir þetta óréttlæti. Af því að, sko, að gera svona það sem hún gerði mér, það varðar alltaf 16 ára fangilsi. Þess að fólk átti sig ekki á alvarleika þess að vera dæmdur ranglega saklaus, skilurðu, í fangilsi. Það er eitt grófasta mannréttindabrot sem er að gera fólki. Þú er eins og klári í, þú veist, þessu hefur verið að læra lögfræði eitthvað svoleiðis, út af því að nú talar þú alveg eins og vitir svo mikið 16 ári fangilsi fyrir... Já, ég var að vísu í 2 ár í Elafræði Háskóla Íslands. Já, frá 2012 til 2014. Já. Þannig ég er alveg ágætlega að mér í því og satt alla þessu tíma á hjá bestu lögfræðingum landsins eins og Sigurði Líndal og Og þegar þú ert að tala svona 16 ár, þá er það að vera ranglega dæmdur. Þannig að þú ert... Já, en finnst fólkið sem fer í mál ekki alltaf eins og það sé ranglega dæmt? Nei, sko þetta er annars eðlis. Þegar að opinberi starfsmenn misnota vald sig til að fá saklausa mannesku dæmda og hafa áfrá velferð þeirra. Þetta er bara ekki dósipa á maður sakaður að vera barnanýðingur. Og hann svo koma vitni fyrir dóm og sanna það að hann er engin barnaníðingur, hann var ekki einu sinni, hann var hinum inn á landinu með þess að þegar hann átti að hafa misnota barnið. En dómarinn dæmir hann samt sem barnaníðing og hann verður fyrir opinberil niðurlægingu í öllum samfélaginu, hann missir allt undan sér, þú veist. Ert þú að lenda í þessu? Ert þú búinn út í nú fór ég að reikna, þú veist, bara gerfugreindina að setja saman. Hvað er hún eiginlega búin að borga í öllum þessum málum sem hún hefur lent í? Já, 6 til 7 milljónir sem hafa bara farið í málskostnað og skaðabætur. Sko þarna kemur stóra misskilningun. Það halda rosalega margir að ég sé ykkur málum, að ég sé ykkur einkamálum. Þetta eru ítrekkuð sakamál sem að lögreglan og ákæruvaldi fer gegn mér og kærir mig fyrir upplognar ásakanir. Þetta er 3. sinn, sko. Já, þannig að ég er ekki í neinum málum. Og það er þetta þannig, já. Já, einkamál er annað, sko. Ærumeiðingamálin eru þannig gerð, eins og til dæmis máli síðan nefndi áðan með Ingó og svo var annar mál gegn eiginlegina sinni og það eru fullt af málum, ærumeiðingamálum, skilur daginn var sýknaði til dæmis þessi dómstóll einhvern mann fyrir að kalla konu hóru og tussu að því að vísa til tjáningafrelsis. En þetta er allt einkamál. Þetta er fyrsta mál sína sögunar að lögreglan fyrir áfram með ærumeiðingamál sem er bara eins og ég segja og þannig er ég að vísa til... Þú ert að segja að það er sérstakt og er bara vegna þess að þetta er dómari sem að... Já. Og er það ekki kannski eðlilegt að það sé verið að viljið til þess að fjalla það að við erum með góða dómara? Þetta er ekki góða dómari mínum mati og það er ekki eðlilegt vegna þess að 65. grein stjórnarskránar, þar segir að allir séu jafnir fyrir lögunum. Allir, sem sagt, hvort sem séu dómari eða sem sagt leigubílstjóri, þá eru við öll
eigum að vera öll jöfn fyrir lögunum samkvæmt stjórnarskránni sem eru æðstu lög landsins og toppa öll önnur lög. Þín tilgátt semst að vegna skoðana þinna þá sertu vonda fólkið. Já, það endalaust verið að reyna að klína á mig að ég sé eitthvað skona gríla sem ég sé vondmanniska og ég bara allt rasisti og ég bara allt vond skilið. En fréttamennskan líka á fréttin.is hefur stundum verið svona kannski ekki alveg uppfyllt allar hefðbundna reglur. Getur það ekki líka verið að hvernig þú hefur tjáði? Nei, þetta er nefnilega einfaldlega rangt og þetta myndi ég vilja taka debit á þegar við hefum verið að söka það en það er enginn geta vilja ræða við okkur í debet varðandi það hvað er ekki samkvæmt, skilur við höfum aldrei fengið kvartanir frá fjölmiðlanefnd, við erum bara að birta alheimsfréttir og einmitt fréttir sem að svona meginströms þöggunarmiðlar hafa viljað þagga niður og einmitt verið að breyta svona ég sé miklu meira ámælisvert við vinnubröð RÚV og Vísir og þú veist og annara miðla sem eru líka by the way á styrkjum fá styrki líka erlendis frá. En þessi síðasta fyrirsögn þig, Margrét nýtir góðgerðarsamtök í eigin þágu. Já, þetta er alveg nýtir góðgerðarsamtök í eigin þágu, mjög athyglisvert vegna þess að ég stofnaði, þetta er nú búið að vera samtök sem eru búin að liggja bara niður í bara, þú veist 7 ári eða eitthvað og ekkert verið notið og ég stofnaði þau til að hjálpa þeim sem minnst mega sín og gerði það og það var nú þegar að fólk bjó niður í tjaldsvæðum í Laugardal, að bjó í tjöldum og kalt og þá var ég og vinur minn sem við stofnum þetta, hann er nú látin blessaður í dag og þá voru við að keyra þarna mikið út allan bæ og hjálpa fólki í gegnum þessi samtök. Við fengum nú aðalega samt eitthvað svona bara, þú veist, föt og sængur og mat og eitthvað svoleið sem vorum að keyra með til þessa fólks. Hann var ekki mikið svona peningur sem kom inn á þetta. En þarna sá ég að nú var ég komin í þessa stöðu að þarna verið að sparki liggjandi konu og þá fannst mér það bara mjög eðlilegt að náingin hjálparsamtök að styrtar upp að færa þangað inn og það verður allt nýtt í þessi dómsmál sem að ég er að verja mig fyrir grófu... Ég held að við höfum ekki náða að útskýra það fyrir hlustendum áhorfendum að sem sagt samkvæmt fréttum á heimildinni og mannlífi þá ertu að nýta þér þessi gömlu hjálparsamtök, góðgerðarsamtök í eigin þá til þess að fá pening frá almenningi til þess að... Ég hefði alveg geta sagt bara minn bankareikning, skilur. Það skiptir einhver máli, ég geta nýta minn eitt í eigin þáu. Já, þú ert að óska eftir aðstoð að standa straum. Þannig að ég hefði alveg geta sett minn reikning líka. En þar ég að setja mína kennitölu svona og það er miklu persónulegra. Þannig að mér fannst bara eðlilegt að þessi samtök sé bara lagt þangað inn og svo verður bara allt greitt úr þeim sjóði til að standa kosta, því þetta kostar mikið. Það er ekkert grín að vera berjast við stærstu valda elítu landsins sem gerir allt til þess að berja á bara liggjandi konu eins og ég sagt er. Upplifir þetta sem valda elítu? Já, ég gerir það. Viltu aðeins tala það? Hverjir eru í þessari elítu? Já, til dæmis bara við byrjum bara frá lögreglunni. Það er orðið bara svakaleg spillingana og til dæmis í skýrslutökunni að þá er hún einu sinni spurð út í þetta ástarsamband. Hún er spurð leiðandi spurninga. Þetta er bara meira svona eins og eitthvað kaffital. Já, er þetta ekki bara eitthvað bull? Já, einmitt og svo er það að tala niður til mín líka persónulega og hún er að tala mig eins og bara mjög ljóta hluti bara við lögreglukonuna og það eru bara svona kinkandi kolli og hún er ekki spurninga sem skipta máli. Þannig að þetta mál einkennist allt af einhverju svona hlutrækni og það er að mínu mati spilling. Þannig að þú upplifir svolítið eins og þessi bara vinátta og fólk sé að klappa hvort öðru. Og eins og ég nefndi þarna saksóknari fellst í faðma við ákæranda, skilurðu, þetta er merki spillingu. Já. Það er náttúrulega lítið land stutt á milli. Já, en það er samt sem áður, þá heyrum við undir lög og það má ekki sjást svona. Þú veist, ef að sjást að það er, þú veist, að lögreglu fulltrúi sem á að vera, það má ekki velja fulltrúa, það er bannað samkvæmt lögum sem er tengdur ákærandum, skilur. Þá er það hagsmunarústir. En það er ekki virt, En dómarinn í þessu máli, hann er samstarfsmaður Barböru?
Dómarinn í þessu máli, þar sem að hérna... Já, þetta var sko... Ég meina það hlýtur að vera, þetta allt samstarfsfólk. Já, hann náttúrulega, sko, þetta var náttúrulega flutt frá Héraðsdómi Reykjavíkur í Héraðsdóm Reykjanes vegna þess að það voru allir dómarar vanhæfir. Já. En þetta alveg rétt hjá þér. Hann gerði sem sjálfur athugasemd við þetta og sagði að hann væri vanhæfur, sko. Landsréttur sem kvittaði ekki undir það. Ég held að sko þegar þetta fer í mannréttindadómstólinn þá mun mannréttindadómstólinn gera eitthvað, setja eitthvað út á þetta, sko. Ég held að þetta yrði aldrei samþykkt þar. Að því að þau eru náttúrulega saman í dómarafélaginu og þetta er fámennur hópur. Þetta eru kannski 50-60 manns á Íslandi og allir þekkjast. Eitt sem að ég heyrði hann bara sagt sem brandar fyrir nokkrum árum og ég veit ekki eins og hvort ég viðeigandi fyrir mig að segja það hérna en þá var fólk að furða sig á því að Barbara skildi gera mál úr þessu og neyða sig og Símon til þess að þurfa að koma fram fyrir dómstólum að svara fyrir þessu. Já, það var nefnilega málið vegna þess að hún hefur greinilega misregnað sig að því að þetta fólk er greinilega svona telur sig svona annað fólk hafið hérna í samfélaginu og heyr undir ykkur önnulöga. Hún hélt hreinlega, hún þyrfti ekki að koma á bera neinn vitni af því að þau neituðu því. Ákæruvaldið til dæmis neitaði öllum vitnum. Þau fóru fram á þetta í lokað þinghald. Þau fóru fram á að sálfræðiskýrslan að það mætti ekki birta hana og þau gerðu allt sem hægt er að gera til að koma í veg fyrir réttláta málsmeðferð. Þannig að það er nú annað mannréttindabrot sem að mannréttindadómstóllinn myndi aldrei líða, sko. Og þú svarar bara svo með passíusálmið þarna. Í lokin? Já, mér fannst hann eiga bara mjög vel við. Hvernig hljómar hann? Ertu með fyrir fram? Veið þeim dómara veit og sér, víst hvað málið réttast vinnur það þó fyrir vinskap manns að víkja af götu sannleikans. Þú verðist allavega að vera bráskýr og hérna en þú ert með... Sko, það efast enginn að Margrét bráðskýr. Þeir eru ansi margir sem telja það alveg kolvittlausa. Það er náttúrulega eins og ég segi, það er eins og ég kalla það eru svona rifirnir þarna úti sem að óttast mig, sem að óttast kannski hvað ég skýr og hrein og bein og þeir hafa aldrei viljað taka svona eins og ég segi viðtal við mig og taka mig, fara í debate við mig. Það er betra að útmála mig sem einhvern brjálæðing, sko. Það hentar þeim betur vegna þess að ef þið myndu fara í debate við mig þá hugsa ég myndu tapa því vegna þess að þetta er allt gert á svo óheiðilegum forsendum hjá þeim. Ég er bara með allt upp á borðum og þegar maður hérna, sem segir sannleikan að þarf maður ekki að vera að muna síðustu lygi, sko. En sko þú hlýtur eins og við öll oft að rata í þær kringumstæður að maður getur sagt sem svo að maður hefur val að stíga til hliðar og hugsa ég ætla ekki að taka þennan slag eða berjast og sko mann grunar að þú sért hérna svo mikil bardagakind að alltaf þegar þú hefur val að taka slaginn eða bara segja ok, ég ætla ekki að taka þessu orðastu að þá takiru slaginn. Er eitthvað til í því? Ertu svona átaka sækin? Eða? Það er ekki rétt hjá það nefnilega. Það er kannski margir sem halda það en það er ýmsar orðastu sem ég ákveða að taka ekki. Já. Við heyrum aldrei að þeim. Nei, þið heyri ekkert á þeim. En sumar orðastur verður maður að taka og eins og ég nefndi við því hérna áðan að þetta er eins og dýrin þegar það er verið að reyna að berja þau til dauða þá reyna þau að slá frá sér eða bara láta drepa sig, skilur. Sama með okkur mennina þú veist, það er stöðugt verið að berja á þér og berja þig niður og margir saman, jafnvel. Þá er það þitt val að þú getur reynt að slá frá þér eða þá bara að þú lætur drepa þig eða þú veist að þú ert í ykkur sjálfseyðinga hvöt að þá gerur ekki neitt og ég ákvað að ég er ekki að láta berja mig niður með óréttlæti og ránglæti og þú veist, ég stend bara á mínu, ég stend á sannleikunum, ég er óhrædd við að segja sannleikan og ég mun berjast alla mína ævi fyrir sannleikunum og ég mun aldrei, eins og ég segi, víkja undan því. Þetta er það sem Jesú Kristur, minn frelsari, hefur kennt mér að standa á sannleikunum og hvergi víkja frá. Það skiptir þig miklu máli í þinni baráttu og þínum vörnum að hafa Jesú Krist með þér í liði. Já, amen. Já, þannig að þú svona
Þú ert mjög trúð manneskja. Já. Ég hef talað það ópenbarlega. Jesú Kristur, hann bjargaði mín lífi og ég á allt honum að þakka. Viltu segja hans frá því? Það er náttúrulega bara eiginlega löngsa að segja frá en bara ég Láttu hann að koma. Við erum nógan tíma. Já, ok, þú veist, hvað er maður að byrja? Jú, ég ólst upp við svona tiltölulega erfiðar aðstæður og ég til dæmis, mamma mín veiktist mjög snemma og ég tekin af hennar heimil allir hafi ekki verið 13-14 ára og ég flutti til fósturfjölskyldu og Hvað var erfitt við fjölskylduaðstæður? Var mamma en veik? Var hún sjúklingur? Já, hún varð fyrir bara þú veist, ég veit ekki, sko, ég stundum hugsa að ég verði bara að skrifa sögum þetta er svo langt, en hún varð fyrir ofsóknum frá kjörísfjölskyldunni, hún átti, fjölskyldan minn átti ísbúðina niðri Laugaleik og rjómaísgerðina. Kjörísfjölskyldan ákvað, þetta var vinsælasta ísbúð á landinu og fyrsta ísgerð á landinu, rjómaísgerðin sem afi minn stofnaði árið 1944, hann á stríðsárunum, sko. Fyrsti mjólkufræðingur landsins og svo erfir pabbi þetta og kynnist mömmu og veist, þau ráku þessa ísbúð bara mjög vel og rjómaískina og svo skilja þau og pabbi hélt semst rjómaískerðinni í Kópavogi og hann til dæmis að selja ísinn í dag, Vesturbæður ísbúð ennþá með þannan gamla ísinn eins og kallast. Já. Og mamma hélt ísbúðinni í Laugaleik og síðan bara svona og MS var búin að vera með einhverja einokuna stæla líka, skilur. Þetta hefur alltaf verið svona í Íslandi, þú veist, ef fólki gengur vel að þá, og þú veist, að það koma svona einokuna tilburðir og öfundsýki út í þá sem gengur vel. Og síðan ákveði bara Kjörís að opna ísbúð þarna í Álfheimunum og selja ísinn á svona stóran í brauðformi á 50 krónur sem var bara langt undir kostnaðarverði. Já, bara setja mömmuna hausinn. Já, þannig að þetta setti fyrirtækið hennar mömmu hausinn og þetta var rosalega erfitt fyrir hana og hún bara veiktist rosalega mikið í kjölfarið. Var hún að drekka það? Nei, hún var ekki, hún var með Asperger og var svona svolítið félagslega heft líka. Svona erfitt oft með að koma frá sér hlutunum og hún var líka sjálf fyrir miklu svona óréttlæti frá kerfinu og hún eins og hún er fyrsta manneskjan í Evrópu sem að kærði lögreglu ofbeldi gagnvart til mannréttindadómstól og vann það mál. Það var búið að vera í kerfinu frá 92 held ég og það var bara svona rosalegar ofsóknir sem hún var alltaf fyrir og hún reyndi að fá sér svo vinnu eftir að þú veist að hún missi fyrirtæki á þetta og alltaf var hún einhvern veginn bara lendir í svona undir og einhverju svona einelti og eitthvað svona dóti og þannig að þetta bara enda með því að hún orðin bara mjög veik og síðan ég flytt í fósturfjölskyldu þegar ég 14 ára og þá var búið að vera þekktir á þér eða? Nei, bara sem að ég bara var fundið sko ég hefði viljað flytja til pappa veist, við vorum svo náin og hann vildi fá mig en þú veist það bara barnaverndarlögin á þessum tíma voru bara þannig að veist, ef móðurinn sagði nei að þá bara, veist, var það bara mörg ári í kerfinu og veist, það bara var ekki þessi virði. Mamma vildi ekki að þú færi til pappa? Nei, því að hann kom með nýja konu og það var mjög styrt á milli þeirra og svo þegar ég verð 16 þá bara fer ég beint til pappa og við fórum semst til Flórida. Hvernig leiðir þarna á þessum árum hjá fósturfjölskyldu? Mér leið bara mjög vel þar sko. Ég hafði bara rosalega gott að ég var bara, þetta var orðið bara erfitt ástand á heimilinu. Mamma var orðið mjög, mjög veik og Þú eignaði þarna góða fósturforeldra? Já, ég semst til dæmis talaði ekkert í dönsku, mér fannst þetta svo leiðilegt og hann var kennari líka, maðurinn, hét Finnur. Já. Og hann kendi mig bara dönsku, ég fór bara frá 2 upp í 8 eða 9 í samlandi prófunum
og svona náði bara enda með mjög góðar einkunnir svona og veist, ég held að þetta bara verið mjög gott fyrir mig. Ertu í sambandi við þau í dag? Hann er nýdáinn, maðurinn og nei, það var ekki mikið samband en alltaf bara ég hitti út á götu og bara kærleikur og svo leiðis og það voru 3 krakkar sem byggum hjá og það var einn í sólimunum þannig ég er svona, ég er bara þakklátt fyrir það í dag sko, vegna þess að það var líka svona að byrja alls konar rugl og svona ég var í vinkonuhóp og hafa verið að fikta með ykkur efni og svona. Þannig að þetta bjargaði þetta bjargaði mér alveg frá því sko. En þannig er sagan að endurtaka sig, þú segir mamma þín er þarna svona líka að lenda upp á kant við kerfið. Já. Og svo ert þú að halda þeirri sögu svolítið áfram. Já, það er nefnilega svolítið merkilegt sko. Ég er nefnilega, hún skrifaði svo mikið þetta, þannig að ég á mikið að pappirum hennar baráttu heima sko. Og þetta var alveg skelfilegt hvernig var farið með hana. Og síðan var ekki nóg með það sko, við förum aðeins dýpra aftur af því að hún var svona öðruvísi barn, hún var með Asperger og það var ekki skilningur, veist, hún var bara einhverfur, kallast að vera einhverfur í dag. Já. Og þegar hún var á leikskóla og hún Greti, hún var að segja mig frá þessu, þetta var rosalega, þetta svona ristan að læfi að þá var hún tekin og sett niður í kallara og heldi hún að heitu vatni af starfsfólki í leikskólanum, sjóðandi heitu vatnin og í kallara ef hún var eitthvað óþekk eða eitthvað. Þetta var alveg virkilega bara var ofbeldi. Já, hvað ár var hún fædd? Hún fædd 49 þannig að þetta var bara margar ljóta sögur sem hún sagði mér og hún var að berjast alla sín ævi þannig að já, það er rétt hjá þér mér finnst ég svolítið vera að halda hennar baráttu áfram og pappa líka. Hvenær kemur Jesús til sögunar? Heyrðu, svo pappi minns, við fluttum fórum, ég held því áfram, við fórum því á 16 ára, við fórum til Flórida, af því að hann átti hús í Flórida og var alltaf með annan fótinn þar og þar áttu við bara rosalega góðan tíma og ég er alveg þar fram á vorið 94, já. 94 og og svo kem ég heim, hann er áfram í Flórida og ég kynnist á strák og við fórum að búa saman og er ég bara 16,5 og við vorum saman svo bara alltaf ekki saman í svona 1,5 ár og þá ákveði að flytja með pappa mínum loksins gátu við flytt saman og þá voru bara 2 saman að vinna í ísbúðinni hann ákveði að kaupa upp úr gjaldþrotaskipti eftir að mamma misti sko. Þetta var náttúrulega helst fjölskyldufyrirtækið hans og afa en þú veist það bara því miður að þú veist hann bara náði við náðum okkur aldrei upp úr sko þessu kjörís einokun og það endaði með því að hann var bara rosalega þunglindur og hann búinn að vera edrú þarna í ár og hann dettur í það og hann svipti sér bara lífi og þannig ég kom bara að honum því miður og það bara 17 ára það voru 2 dagar ég ætti 18 á afmælisdaginn þannig að það var mjög stutt dýrið 18 ára og þannig að þú veist þannig ég náttúrulega var lengi bara að kenna sjálfum mér eins og börn gera en á þessum tíma að þá var maður 16 ára ég var náttúrulega fullorðin 16 ára þarna. Já. Þannig að það var engin, mér var bara sagt að koma mér út þarna úr íbúðinni. Þetta var í rannsóknarvettvangur og svo bara var ekki skipt sér á mig meir nema ég man það að ég þurfti að fara að sækja föt heim og fekk að fara þarna á afmælisdaginn minn held ég 18 ára og það hafði brotið niður sko hurð og ég hef aldrei síðan eins að bara baðherbergið var eins og sláturhús og bara blóð út allar veggi og í loftunum öllu og ég varði eitthvað svo bara mér var svo misbáð að sjá þetta ég bara fór og tók fötu og sápu og byrjaði bara að skrúpa alla veggi bara með blóðni og hans pappa og ég gat ekki hætt fyrir þetta bara hreint. Útskýrðu aðeins, þú kemur að honum og þá er hann búin að fremja sjálfsmorð. Já, í baðinu, en hann læsti samt að sér sko, en ég kíkti svona í gegnum skrákat og sjá allt rautt, ég sá allt í blóði sko. Og, en það sem að lögreglan gerir er að þeir brjóta upp hurðina og skilja þetta svo bara eftir svona, vitandi það að ég er að fara að koma að þessu sko, þannig að þetta var svona annað áfall fyrir mig, má segja.
og þessi meðferð líka hjá kerfinu að nú er ég mjög ung og mér er aldrei búið áfallahjálp bara aldrei búið eitt eða neitt sko og þannig ég bara fór náttúrulega í alveg svakalegt þunglindi bara alveg í 7 ár. Og var einhver í lífinu sem gæti tekið utan þig? Nei. Og ég fekk eitthvað smá föðurarf og þá fór fólk úr föðurfjölskyldum að herja á mig, barnið, tekur nokkur 100.000 krónum, að ég ætti sko að borga fyrirverandi konunni hans pappa þennan pening og hann hafi skuldað henni þetta er bara eitthvað algjört rugl. Þannig ég fekk bara meiri hluta fjölskyldum minnur á móti mér líka, út af því að ég var ekki tilbúin að láta frá mér hennan smá föðurar sem pappi hafi skilið eftir fyrir mig. Og það var nú bara, sko, ég man þetta var svo lítið að ég náði að kaupa mér hjól, ég náttúrulega ekki að kaupa mér bíl, nota hjól, nota sjónvarp, nota kommóðu, skilur, þetta var ekki neitt. Og svo fór ég í skóla sem ég alltaf langaði í, ég eitti bara meiri hlutanum af þessum, ég fór í svona make-up skóla, sem var að byrja þá, en ég útskrifaði sem förðunarfræðingur, það var fyrsta námið mitt, sko. Já. 18 ára. Má ég spyrja þig, hverjir hafa reynst þig best í lífinu? Það er aðalega bara, sko, dætur mína náttúrulega fyrst og fremst. Jesú Kristur, hann náttúrulega reynst mig best. Já, við vorum ekki alveg komin að þeirri tengingu. Hvenær, þarna segir sko 5-7 ár, Já. Mjög erfið tími. Er það þá sem að þú hverfur á náðir Já, þarna 5 ára Guðstrúar? Já, 5 ára seinna, þá var ég alveg aðframkom, sko, ég meiri sér að reynda að svipta með lífi tvisar, ég bara sá ekki tilgang með lífinu, vildi bara fara til pappa, það bara og með einhvern veginn, ég bara sá svo eftir honum og svo bara eru vinkonum mínar að fara til Indlands og þær bjóða mér að koma með og að því að ég lendi í þessu hræðilega slísi þarna og að ég fengi einhverja smá skaðabætur átti pening til að fara með og ég skellti mér og þetta er bara besta sem gat komið fyrir mig Mjög alveg bílslið sem þú lendir í Já, alveg hræðilegt slið sem Þetta er alveg áfall Já, og það var sagt um mig bara læknandi, það var bara kraftaverk það held að það trúði enginn að vera eitthvað lifandi inn í þessu sko, það var bara þannig að þeir bara manna þeir komið blóm til minn sjúkraflutnamenninir bara á sjúkrarúmi eða það sem ég lá ok, það er nú fallegt Já, í Indlandi sko, það er svona tala svolítið að Indlandi er svona miðstöð trúarbragða og þarna var ég ekki orðin trúið en ég var mikið svona greinilega leitandi ég fann að það var eitthvað svona svo var ég aftur að lendi í svona hlutum eins og til dæmis bílslýsi, skilur bara kraftaverk að lifa það af og svona hlutir sem að ég hef lendi í nokkru sinnum á lífsleiðinni svona death experience eins og kallast maður færist nær trúnni ef maður er ítrekka nálægt döðanum Já, akkurat og þetta er eitthvað svona alltaf fyrsta death experience ég lendi í þarna er ég bara því ég er 2-3 ára gömul sko og svo aftur þegar ég 4 ára gömul Hvað gerist þú 2-3? Að þá kviknaði í mér bara öll hendin á mér brann til kaldra bara ég þryggjast í spruna og ég dónaðist því þá og mamma hafi sett mig í nælankjól og kveikt á kerti og já, svo bara gerist þetta til mér En það sér ekki á hendinu þinni? Nei, þetta er rosalega pappi, við náttúrulega byggum í Flórida, kannski sjá þetta betur. Já, maður sér aðeins. En þetta er rosalega fallegt 3. sprunasár, vegna þess að þetta var alveg von í bein og þú veist, þetta var náttúrulega, ég var mjög lítill líkami og það var öll hendin mín. Og pappi náttúrulega, ég fór beint, það var sendt beint í Flórida og hann vafði svona aloe vera umbúður á þetta hverju minnsta degi. Hann var líka skipstjóri og kunni svona lækningar, alls konar og þannig að það er bara pappa þakka hvað þetta lítið vel út, þetta ör Og síðan druknaði ég næstu í 4 ára. Þá var ég skilin eftir í djúpuleiðinni í Flórida.
og tók að mig kútana og ég gleymi aldrei sko því ég var að drukna sko köfnunartilfinningunni en það var einhver kona einhver engill sem var hérna á bakkanum og gleymi því aldrei því hún kemur onni þá bara lyftir mér upp og ég náði eftir að anda sko og þú segir svona ég var skilin eftir þú upplifir svolítið að það hafi verið ákveðin vanræksla. Já, ég var skilin eftir, ég ætla ekki að vera að nefna endanlega núna hver það var sem skildi mig eftir en ég var skilin eftir í djúpuleginu og bara og síðasta orðið sem manneskjan sagði við mig ekki taka þig kútana ég var bara 4 ára en já, eitthvað svo leys en þá ákvað pappa að kenna mér að synda já, ég kannski verið 3-4 ára já. En þá ég var allan orðin flugsynd ég var 4-5 ára og það er ástæðan fyrir því að ég ákvað að kenna mínum dætrum að synda þær voru orðna flugsyndar báðar bara 2 ára, 1-2 ég bara byrjaði með að kafa með þeim bara nokkra mánuða sko. Ok, aftur til Indlands aftur til Indlands sem sagt já, ég bara þegar ég fer sérstaklega upp í Himalajafjöllin ég bjóð þar sko, í nokkra mánuði þá var ég fyrir eitthvað svona spiritual awakening sko og ég var búin að vera að skoða alls konar trú sko. Ég til dæmis ég var ég byrjaði að skoða svona hindúgoð og svo fór ég í Dharamsala þú veist hitti Dalai Lama og munkana og í alvöru? Já og síðan kynnist ég Ísraelum ég átta mig mjög fljótlega á því að það er ekki mjög sniðugt að vera ein kona mikið á ferð sko allan á þessum svæðum þar sem ég var mér að missa rænt sko það er líka lent í mannráni en allan ég áttaði mig á því og kynnist strákum frá Ísrael og þeir eru alltaf að fara í einhverja sínagógu og buðu mig með sér í sínagógu og það má segja bara ég hafi verið að skoða bara allar trúr og nema kristintrúna skilur já, ég bara en ég var greinlega mjög leitandi já já og síðan bara lendi ég svona í atveki líka við erum að fara til Nepal og og við erum ykkur krakkar skilju og ég náttúrulega gerir mér ekkert grein fyrir einhverjum aðstæðum í Indlandi og það er eitthvað svona grindverk og ég þurfti eitthvað að fara að pissa og ég klifri yfir eitthvað grindverk og svo er ég alveg komin inn í miðjuna og er eitthvað að pissa og sé ég jarðveginn allir svona í svona hólum og ég alveg bara hvað þetta skrítin jarður fyrir eitthvað svona kropp í þetta og svona mjög harður líka og svo heyri ég bara vin minn bara kalla bara Maggie, get the fuck out of there he's a Cobra fan það hafði bara skilti risastór skilti að ég bara var komin inn í Cobra kirkjuslöngu garð sem var bara búið að girða af milljónir af Cobra slöngum já og ég bara að pissa skilur en það var alveg ótrúlegt að ég bara ok, einhvern veginn fékk ég svona eitthvað instinkt að ég ætti ekki að panika ég hef séð einhvern dýralífsþætti þannig ég bara svona ok ákvað að labba bara svona rólega tilbaka bara ég ætla ekki að panika og gerði það og náði svo að fara yfir grindverki og þá alveg tók ég spanið sko Ég trúi því Sást einhverja kirkjuslöngur? Nei, ég sá þar ekki mér finnst þetta að vera eitt svona kraftaverki já, eitt svona ótrúlegt svona hlutir sem ég lendi í En var ég svo þarna á Indlandi eða upplifðu uppkvöldaður Já, eftir á hyggja þá er ég alveg samfærið að ég var með einhverja vernd mér finnst þetta merki vernd vegna þess að sko, ef maður fær 1 bita kóbraslöngu þá er það 15 mínútur og þá er maður dáinn sko, ef maður frá mótefnin á 15 mínútna að því að blóðir hleypur allt í kekki þannig að já, þetta er svona eitt af þessum og ég svona, þetta auðvitað fær maður til að hugsa býtu, vá, er ég með einhverja vendaringla eða, svona alls konar svona hlutir sem að eiga nánast að vera ómögulegir þannig að ég svona, eins og segi ég svona átta mig kannski ekki beint á þetta Jesú þarna, en svo kem ég heim til Íslands eftir langt ferðalag þarna í 2001 og var svo merkilegt að ég fer að leigja herbyggi beint fyrir utan gluggan hjá mér þá er kross á kirkju hann í Garðabæ, hann í Hrísmó ég er ekkert spáð því og nema það að jú, og svo kynnist ég manni sem að fer að mikið að tala Jesú við mig og biblíuna
og ég var ekki vola móttakileg þá fyrir því, sko. Ég bara, þú veist, ég svo ekki til og þú veist, ég bara, þú veist, ég var alveg bara, ég var alveg svolítið harður trúleysingi, sko, skiljið, ég bara hafði enga trú á þessu. Og ég var líka svolítið þannig, skiljið, ég var svolítið reið út í Guð, ég sagði, ef Guð væri til þá hafði hann ekki tekið pappa minn. En svo áttaði ég mig á því að það var ekki Guð sem tók pappa minn, hann gerði það sjálfur. Þannig að ég, síðan var ég bara fyrir andlegri vakningu, semst ég bara að fara að sofa, ég hef greint þá og sáður, ég að fara að sofa og bara, ég finn ekki fyrir einhvern svona þrýsting og ég svona, ég var ekki sofnað en ég opna augun og ég bara finn, og það er eitthvað rosalega ljós fyrir ofan mig og ég bara lyftist upp í rúminu mínu, ég sé eins og þetta var hægt og ég set hendina hérna niður og ég bara finn loft og svo bara sé ég bara milljónir engla hérna megin við mig þessi gardinar og svo byrtist bara andlitið á Jesú Krist. Já. Lítur hann út eins og flesta myndirnar ég sá svona, það var mikið ljós og ég sá bara mann og bara í hvítum klæðum bara leiði ég sá hann það bara, ég sagði bara Jesú ég bara leiði ég sá hann, bara var það vissi þetta væri hann og það sem gerði svo ég veit ekki hvað ég var lengi í þessum transi og ég bara alóðulegt, ég veit ekki tíminn dettur bara út. Var þetta eins og langur tími? Ég veit það nefnilega ekki af því að sko, svo hringir síminn og þá bara slöknar á þessu og ég bara, og þetta var svona þetta var svona, skilur hvað heitir þetta springdina, þannig að ég dett niður og ég pompaði á dyninu, þannig að ég var í loftinu og ég held að einmitt að ég náði ekki einu svar í símann, ég var bara alveg í sjokki sko. Og ég held að þetta síminn hafi hringt svo að ég myndi átta með að þetta hafi ekki verið draumur eða eitthvað. Já. Þarna frá með þessari stundu náttúrulega breytist allt hjá þér. Já, þá hringi ég í þennan vinn minn og segi bara, heyrðu, ég held þessi til ég að koma með þér á samkomu. Og segja hann frá því hvað gerist fyrir mig. Er það hvítasunnursöfn? Nei, þetta var, við fórum í krossin sem var þá á þeim tíma. Já. Og ég sem sagt fór hérna samkomu með hann því að hann hafi verið skráð þar og svo bara mann ég að Gunnar segir þarna í lokin er ykkur hérna sem er ekki búin að taka móti Jesú lyfti upp hendina og ég gerði það svona og mann fannst það pínu erfitt og svo bara fer ég hérna fram og það eru þarna yndislegar 3 konur sem að standa umhverfis mig og biðja fyrir mér og biðja og ég fer með frelsisbænina og það bara gerðist eitthvað alveg yfirnáttúrulegt það var svona þessi þungu fargi, þetta var svona eins og tonn á mínum herðum og líka þetta sko þegar pabbi fer að það var eins og sko helminguna hjartanu mínu hafi verið rifið úr það var þessi tómleiki bara, alltaf þessi tómleiki innan með mér Já. og þarna bara fyllt, það kom bara, ég fann hjarta mitt fyllast aftur Já. Það var ótrúlegt ég vissi ekki þetta var hægt að væri til þannig ég bara vá og síðan býður Gunnar mér að koma í niðurdýfingaskírn og ég gerði það svona kannski 2-3 vikum setna þá fór ég að lét skýra mig upp á nýtt í nafni Jesú Krist. Hefur þessi tilfinning haldist? Já, það er nefnilega málið að hún hefur bara haldist og hún hefur bara elst og þetta er eins og segir sko ég er nýskupin í Kristi en ég var það hann 2002 en þetta er sko trúargangan með Jesú að hún er að eilífu hún það sem að þetta sem að kom þarna hefur bara vaxið og það er þess vegna sem að ég hef þetta innsæi sem að og ég svona við sem að höfum tekið á móti Jesú að við erum svona við sjáum allt hlutina, öðru ljósin aðrir og jafnvel á undan öðrum. Það er þetta innsæi sem að Jesú gefur okkur. Og síðan varandi biblíuna, að ég skildi biblíun aldrei. Mér fannst þetta vera eitthvað svo flóking texti. Mér fannst þetta bara, ég skil þetta ekki, eitthvað fornaldar mál. En svo þegar eftir ég tek niðurdýfingaskírnina á að ég frelsast, opna bókina og þá er þetta allt í einu bara eins og barnabók fyrir mér. Ég bara skildi allt. Þannig að það er svona lykillinn að eins og ég segi oft Jesú er lykillinn að himnaríki
en heila ritninga, hún hefur alveg ótrúlega, þetta svo mikil speki og þetta svona bók sem að sko, þess að kallað lifandi orð, að því að maður alltaf að læra eitthvað nýtt. Þó maður opna hana daglega, þá maður alltaf að læra eitthvað nýtt. Það alveg merkilegt. En hefur farið í störfum þínum eftir því að allir menn séu jafnir eins og Jesús predikaði, eða hefur gert mannamun því að maður hefur heyrt og lesið skrif annara þig að þú svona aðhyllist ákveðin málstað sem að setur þig þá gegn kannski málstað annara Palestínumenn, Ísraelar? Sko ég ekki móti neinu fólki, en ég bara skynsemismanneskja, skilur. Já, það finnst mér svolítið vanta inn í sko að vera skynsamur í dag. Við getum ekkit bara vaðið áfram án þess að vera með nokkuð markmið eða áætlun á neinu sem við gerum. Það aldrei skynsamlegt og það aldrei farsælt. Og ég hef nú til að mynda komið margoft til Ísrael. Það nú meira heldur en margir hérna sem að tjá sig þessu mál. Og ég dvaldi á svæðum Palestínumanna. Trúir ekki þjóðamálið sem nú sagt að sé í gangi, eða bara Sameinuðu þjóðanna og það í gangi, að vera að drepa börn, að skjóta börn og lunsa? Bara eins og mörgum stríðum það þannig, og það ekki að trúa okkar þjóðumorð, það spurning hvað skilgrunni sem þjóðumorð. Palestínu þjóðin búin að fjölga sér 10 milljónir á 1,5 milljón á 10 árum. Búin að missa í allt sitt land? Alltaf land sem Nei, hún ekkert búin að því. Jú, það búið að karpa rosalega. En allavega þá sko að fara að karpa þetta finnst mér svolítið sko einsleitt, skilur ég, vegna þess að ég bara velta þessu fyrir mér út og trúni sko að allir menn séu jafnir. Já, allir menn eru jafnir. Hvað áttu við með því? Já, bara mætti þá sem sagt öll Afrika flytja til Íslands eða fleiri milljónir? Eru þá allir það getur sá dagur unnið upp að öll Afrika flytjast til Íslands. Já, þannig að þú bara hlindu því að við séum ekki lengur þjóð og bara Afrika tekur við eða? En kannski það þetta að margir sem eru trúaðir og andlegir upplifa sig hluta af öllum og allir séu eiginlega eitt og við séum tengd og við séum jöfn og við viljum náunganum það sama sömu gæði og við sjálf. Þetta svona svipað eins og ég segi, væri þú til að, skilur, ég myndi sérst að kemur bara 20-30 bara hérna hælislendi núna inn á þitt heimili, myndir þú verið til að flytja út fyrir það? Út á þínu heimili? Eða þú kannski verið bara í tjaldi í garðinu með eitthvað? Væri það í uppskipti? Það nú yfirleitt ekki þannig að hælisleitendur fari beint inn á heimili. Nei, þess vegna ég tala þess skynsemi. Ég tala þess skynsemi, sko. Þá erum við að tala skynsamleg dæmi, skynsamlega sviðsmyndir, eitthvað sem gæti gerst. Já, það ekki skynsamlegt ef við höfum enga áætlun, sko. Við verðum að taka móti þeim sem við ráðum við. Já, en mannúð og kærleikur sem að Jesús Kristur boðaði nær til allra, hún nær til Afríku fólksins sem að gætur orðið pólitískir flóttamenn vegna hnattrænar hlýnunar og annarra breytinga. Og það mjög stór ákvörðun fyrir okkur að loka dyrunum fyrir fólki sem í vanda og neyð. Jesús sagði okkur að gera það ekki. Við eigum að hjálpa öðru fólki. Ég einmitt að hjálpa fólki bæði í Pakistan og Afríku og ég að senda peninga þangað, ég að borga fyrir kristna fjölskyldur sem í ánauð múslima í Pakistan í þrældómi, það var hreft í þrældóm. Það kærleikur í verki. Það múslimar sem að þú ert sem sagt einhvern veginn að hrætt við? Ég sko eins og segi, það eins og gleymist svolítið í umræðinni að kristnir eru ofsóttasti trúarhópurinn í heiminum í dag. Ég held að sé bara mjög margir ósamálaði í margir. Nei, það mjög margir ósamálaði þessari staðhæfingu. Ég ósamálin. Ok, þá skal ég bara senda þið sannanir. Kristið hvítt fólk en njóta mjög mikill af forréttinda í þessari veru. Já, nú ég að tala til dæmis í Nígeríu, það verið að útrýma kristnu fólki þar, í Afríku, ég að tala í Sómalíu, ég að tala í Pakistan. Þú ert að tala, ég ekki að tala bara innanlands. Ég að tala að við eigum kristna bræður og systur út allan heim. Það engin að hjálpa þeim. Það bara þú veist, núna bara í hverju viku verið að hálsökva kristið fólk í Afríku. En þetta snúast trúarbrögð. Nú talar þú svolítið svona eins og
Þú veist, ef að múslimar að drepa kristna út af trúarbröðum, finnst ykkur það? Eitt eru náttúrulega múslimar og annað eru múslimar, sko. Þegar við tökum svona alhæfingum heilan hóp, það mjög hættulegt. Mjög margir múslimar eru frábært fólk. Einhver hluta múslimum eru skaðlegt fólk. Sko, þegar fólk segir íslam eitur, það ekki nógu góð alhæfing, sko. Það eitthvað í einhverju... Hver að segja íslam sé eitur? Ég bara heyrt það. Já, ok, ég ekki að segja það. Nei. Og ég var að benda þér á það að ég hef verið í Ísrael og þá hef ég dvalið á palestínsku svæðunum. Já, á palestínskum hótelum. Ég hef verið í Jaffa. Það er vegna þess ég vildi fá En ertu á þeirri skoðun að sum trúarbrögð séu góð en önnur vond? Sko ég er kristintrúa, skiljið þið, og sko samkvæmt kristinni trú, það er bara einn Guð, skiljiði. Og þú veist, ég meina, ég er samt ekki að fordæma neitt fyrir að vera trúlaus eða annara trúar. Það ger ég ekki. Það er trúfrelsi en það hefur akkurat verið öfugt. Ég hef verið fordæmt fyrir að vera kristin, skiljiði. Heldurðu að sem sagt, átökin þín við kerfið, heldurðu að þetta markist að einhverju leyti af því hvaða skoðanir þú hefur hvað þetta var það? Já, ég held að þetta markist þetta fordómum. Þetta eru fordómar að þú dæmir mannesku fyrirfram og gefur henni upp skoðanir og vilt ekki ræða við hana í debate. Það eru fordómar. En á sama tíma ertu óvenju, kjaftfor. Ég er ekki kjaftfor, það er ekki algengt. Það er ekki algengt að einhver skrifi á internetið að einhver dómari sé mella. Það er mjög fáir. Já. En ef þú hlustar eins á mig, er ég búin að vera kjaftfor í þessu viðtali? Nei, akkurat. Þannig er ég 99,9% þann tímas, er ég bara eins og ég er núna. En er ekki sum okkar allt aðra manneskur þegar við setjumst einhvern veginn með internetið aftar við tölvurnar okkar? En ert þú þá að bera blaka því að dómari framdæmi meinsari eða? Alls ekki. Nei. Þannig að finnst þér réttlátt það sem ég var að segja þér hérna áðan, hvernig er búið að koma fram við mig í kerfinu? Ég legg ekki mat á það vegna þess að ég er blaðamaður. Ég er aðalega að spyrja þig spurninga til þess að fá fram upplýsingar og svo hlustendur og áhorfendur. En þú leggur ekki mat á lögbrot sem setti opinbera starfsmanna þá? Ég get ekki lagt mat á hvað er lögbrot í því sem þú ert að segja, en ég heyri hvað þú segir. En nú leggur þetta fyrir samkvæmt eins og ég segi bara málflutningi á í dóminum. Ég held að skipti mjög miklu máli að sjónarmiðin Margrét heyrist. Við höfðum samband við þig og báðum það að koma vegna þess að og ég er þakklátt fyrir það. Vegna þess að við trúum ekki á þöggun, við trúum ekki á það að henda fólki fyrir borð, útiloka það. Við viljum að jafnvel raddir sem sumum finnst óvinsælar fá að heyrast. En ég er ekki hér til þess að vera í liði með þér gagnvart því sem þú ert að segja. Sama hér. Ég kann heldur ekki við að vera gerð upp skoðanir eða gefin orði munn eða sögu fyrir að vera slæm, fyrir að tala fyrir skynsemshyggju eða að vera ekki sammála meginstraumnum, skilju. Það er ekki sanngjarnt að vera dregin þannig niður, sko. Og það vil enginn vera á þeim stað. Nei. Við eigum skoðanaskipti, þetta er hornsteinn lýðræðislega samfélagi. Það er enginn sem að segir að við þurfum öll að vera sammála. Algjörlega. Ef við ætlum öll að búa í einsleitu ykkur ríki skoðunar samfélag, ein skoðun, annars þetta tekinni, þá búum við ekki í lýðræðisríki, þá búum við í fasistaríki. Þannig að við höfum öll ástæð til þess að fagna þessari umræðu okkar þriggja. Nákvæmlega. En má ég spyrja, bara út af því ég er kannski að koma úr annari átt, út af því að ég held oft er trú svona tenging við svona sátt og kærleika. Og mér finnst þú koma að vera svona reið og ég skil það eftir að hafa heyrt söguna að það er fullt af sársauka. Ég er alls ekki reið, en mér er misboðið yfir því að vera sökuð að vera eitthvað sem ég er ekki. Á enginn skilja að vera sakaður eitthvað sem hann er ekki. Ég er kærleiksrík manneskja, ég hjálpa mörgum, ég geri það í hljóði, ég er ekki að flagga einhverjum fánum eða deyðaflöggum eða greina frá mínum góðverkum eitthvað ópenbarlega. En nú var Jesú mjög oft sem sagt að tala fyrirgefningu og hann vildi að við værum í sátt og samlyndi og að fólk eiginlega allir voru að gera sitt besta kannski með við hvað þau kunnu og gátu er þessi barátta
einhvers virði? Þegar þú segir sko geta allir verið í sáttunni, segjum svo ef við hleypum minkinn í hænsnabú, eigum þá bara ætlast til þess að þetta bara reddist og allir verði vinnir og hænurnar og minkurinn sittir bara upp í hænunum með morguninn skiljiði og allir góðir. Þetta er ekki alveg svona einfalt. En hver er minkurinn sem þú hefur í huga í þessari líkingu? Hver er minkurinn sem þú hefur í huga í þessari líkingu? Já, sko við verðum að fara varlega. Það var nú bara síðast í gær að maður reyndi að hann reyndi að skera haus af öðrum manni í Belfast, hælislendi frá ykkur Súdan og hann kroppaði úr honum augum, skiljiði, þannig að þú veist þetta er svona... Hælisleitandi heldur það hafa einhverja þýðingu í þessari sögu? Já, það er verið að hleypa allt og mikið af fólki inn sem að er bara að koma úr alltaf menningar aðstæðum. Heldur þú myndir ekki gera allt sem þú gæti til þess að bjarga lífið þínu ef já, sko þarna bara greinar okkur greinlega á. Sko eins og ég er sjálf búin að ferðast í múslimalöndum og þar ég áttaði mig á því í mörgum sem löndum það geti ekki verið eina ferli sem kona, skiljiði. Komdu aðeins með það, út af þú ert með einhverja reynslu þarna sem gerir þessar skoðanir, þú verður svona einhörð gegn múslimum. Hvað er það? Það er bara, skilur, þú veist, það er bara, sko, viðhorf til kvenna er allt öðruvísi í löndum Íslam þar sem sjaríalög eru. Það er bara, ég held að flestir vissu það bara. Og þetta er akkurat andstæðan við okkar gildi og menningu, skiljið. Það er þess vegna sem ég talaði að kristnir flóttamenn, þeir aðlagast okkar menningu og gildum betur. Skiljiði, miklu betur. Það er þess vegna. En kona mín ólst upp í Sameinuðu arabísku furstadæmunum. Hún er mjög mikill vestrætt feministi í dag. En hún ber samt alveg fulla virðingu fyrir þeirri menningu sem hún ólst upp í. Og telur að breytingarnar kannski þær gerist ekki með því að einn menningarheimur dæmir annan sem algjörlega fáránlegan. Það er heldur enginn af því. Heldur með samtalinu. En þannig er þú að tala Sameinuðu arabísku furstadæmin. Ég er búin að vera þar bara nýlega. Ég var í Dubai bara núna fyrir nokkur mánuð síðan á árið. Þú veist, ég ber ekki saman arabísku furstadæmin til dæmis við Jemen eða Afganistan eða Sádi-Arabía er aðeins að lagast, sko. Við farin að leyfa konum núna að keyra bíla og svoleiðis. Það hefur ekki verið hingað til. Þú veist, þannig að þetta er svona rosalega einföldun hjá þér, finnst mér. Er það aðalega þessi kúun kvenna sem að þér stendur ógn af? Já, það er náttúrulega, þú veist, og þetta fer náttúrulega ekki saman við okkar gildi og menningu. Við verðum náttúrulega kannski að gera okkur líka upp við hvað eru íslensk gildi og menning? Hvað er að vera Íslendingur? Skiljiði. En hvað óttast að gerist? Það sem að er nú þegar byrjað að gerast, svona ef þið hafið ekki orðið vör við það, sko, það hefur verið að gerast hérna ýmislegt. Á ég að telja þau upp eða, þú veist, það var til dæmis sveðjuárás hérna í Úlfarstarum bara í fyrra. þar sem að maður bara gekk með sveðju og stakk fólk Egill Skallagrimsson drap þá nú nokkra með sveðju? Já, einmitt, það fara aftur fyrir 2000 árum síðan og miða nútíman við það, ef fyrir 1000 ár, ef að gera það, finnst þér það vera raunhæft? Ég bara segja Viltu meina sér meira ofbeldisverk? Já, miklu meira ofbeldis. Ég var nú til dæmis með grein daginn á fréttinni, það eru strætóbílstjórar sem hefðu samband við mig, sem er að verða fyrir stöðugu ofbeldi frá Arabagenginu í Mjóttinni, og það eru margir bílstjórar búin að vitna um þetta, þeir eru hræddir. Lögreglan gerir ekkert í málunum, þú veist, þeir eru bara eins og ég segi, þú veist, þeir eru orðnum mjög hræddir og þetta eru erlendi bílstjórar sem hafði samband við mig. Er ekki hætt á því að þú ert alltaf að leita að einhver, að þú finnir eitthvað? Nei, ertu í ykkur svona minnlokun með þetta eða, skilji, þú varst að biðja mig um dæmi og ég er að gefa þér dæmi og ég man ekki betur en að við hafum búið með friðsölu samfélagi, skiljur það sem að allir voru öruggir, en í dag er það ekki þannig, fólk upplifir sig ekki öruggt og eins og til dæmis ég nú fjalla um 3 greinar, þá voru hælisleitendur að elta frá Arabalöndunum, elta litlar stelpur heim til sín, sem sagt þetta náðist á upptöku og þeir voru að kíkja í gegnum skráagatið og það er búið að vera stungu á þessu, það er mikið þjófnaði. Og þú skrifar þetta á múslima? Ekki alltaf múslima með þjófnaðina, en þetta eru erlend glæpagengi sem eru að koma hérna til lands. Mér finnst sitt hvað benda til að hræðilegustu voðaverk alheimsins í dag séu framinn af hálfu Ísraelsmanna.
í Palestínu. Já, þar sem börn eru skotin til dauða ég ekki sammála því. Mér finnst Boko Haram af því að hermaðurinn gat það, af því að hann bjóði við svo góðu vopni að hann gat drepi barnið. Það er alveg rosalega mikið af ljótum ofbeldisverkum allan heim og það er á ekkert einskorða við Ísrael. Það er líka að gerast í Afríku, þetta er að gerast bara, skilurðu, í Suður Ameríku. Mjög flókin, ég er sammála með það. Þetta er að gerast í Úkraínu. Þess vegna finnst mér ekki auðvelt að draga línu eða halda með einum umfram annan. Þess vegna held ég að vera bara að tala þetta. Mér finnst bara svo hræðilegt að trúarbröð skuli skapa þetta ástand í heiminn. Já, en því miður, þá er þetta bara misjöfn gildi, sko, það er málið. Þannig að þú veist. En ef þú hefði nú bara töfrasprota hvað myndirðu vilja að gerðist eins og í þínum málum núna? Hver er óskar staða? Hvað vantar mikinn fjárstuðning til þess að takast á við þetta spilta kerfi sem við byrjuðum á að ræða fyrir í þættinu? Sko þetta er örugglega nokkra milljónir sem að muni fara í þetta sko og líka með áfrýna, við þurfum náttúrulega að senda til Mannréttindadómstólsins. Það er alveg það þarf að setja þetta alltaf, skrifa þetta alltaf á ensku, borga þýðanda og svona skiljið. Þú skiptur lögmann, það var einhver sem gekk úr skaftinu hjá þér. Já. Af hverju var það? Hann bara vildi það sjálfur. Hvernig ertu með núna? Hvernig ertu með núna? Hann heitir Hilmar Garðar Þorsteins. Og hann heldur semst áfram. Og ég skal alveg segja ykkur það, þetta er rosalega gróft, að það er verið að hóta mínu lögmennu líka, sem sagt, að verja mig ekki, annars hljóti þeir verra af. Þannig að við erum að tala það er mjög ljótir hlutir að gerast í okkar samfélagi. Og það vill enginn og það má ekki glemma, sko, ég er ekki að berjast bara fyrir sjálfan mig og börnin mín og mína, þú veist, mitt fyrirtæki er að berjast fyrir almenning í landinu. Annarkvort allir við þurfum að fá það hreint hvort við búum í lýðræðislegu réttaríki eða einhverju fasísku einsleitu samfélagi þar sem að ríkisstarfsmenn eru rétthæri heldur en almenningur. Hver er að senda svona skilaboð til lögmannana þína? Þetta eru lögmenn, aðrir, þetta eru hæstaréttarlögmenn, þetta er háttsett fólk sem er að hafa samband við minn lögmann og hótunum. Hótunum? Já. Að hann, mun ekki fá verkefni? Fá ekki sakamál og ýmislegt, já. Bara honum verður gert lífi leitt. Þetta er alvarlegt. Já. Þetta er mjög alvarlegt. Þetta er bara í samræmi við allt sem þetta er búið að einkennast og það má ekki gleyma því að sko, ég er búin að sæta réttarstöðu sakbornings núna í verða áratug, saklaus manneskja. Já, fyrir ykkur upplognar ásakanir. Ég er þér mjög þakklátur, Margrét, að hafa þegið boð okkar að koma hingað og spjalla við okkur. Ég veit heilmargt þig, nú hef ég kynnst þér, næst þegar ég lesa eitthvað sem þú skrifar, þá er ég í betri stöðun að þess að leggja mat á það og við erum ekki sammála alla hluti, heyrist mér. Nei, sem er ágætt. En það þurfum ekki að vera það. Mér finnst skemmtilegast að ræða fólk sem er ekki sammála mér öllu. En við erum sammála það að þegar kemur til átaka og fyrirlitningar á skoðunum, þá er kannski bara best að leiða fólk að borðinu og heyra í því. Frekar en að henda því út. Ég segi bara amen við því. Vegna þess að það er ekki sanngjarnt við einhverja einsleita umræðu og mönnum sem gert upp einhverja skoðanir og gert upp að vera einhver gríla og vond manneskja en enginn vill ræða við mann sko og til að sýna fram á það eða ekki sko. Og svo svona liggur við beðist afsökunar á því að við erum 2 en þú ert 1. Þetta var semst okkar tilraun að stýra þætti saman 2 og gekk ekki bara ágætlega. Jú, gekk bara ágætlega, var þetta ekki alltaf lega fyrir þig? Jú, bara takkjálega fyrir og bara... Ég fæ þess að tilfinningu að þú þurfir bara virkilega á því að halda utan þig. Æ, takk, Ertu með eitthvað í líðinu sem núna? Halda utanum mig. Ég get alveg lofa því og ég finn fyrir mikil vernd. Guðlegri vernd og englavernd. En orðið bardaga kind, það lýsir þér? Já, ég er fighter og ég er líka keppnismanniska. Ég var rosalega góð í íþróttum þegar yngri og náði einhvern veginn, ég vildi alltaf vera best í öllu sko. Þannig að ég let allan aldrei, ég var allan mjög mikið keppnisskap og gat mér þess að vera pínu tapsástundum sko. Ég hafi ekki oft verið að tapa. Já. En kæra þakkir fyrir þetta samtal og margt í þínu máli sem mér finnst alveg vert að staldra við og skoða betur. Takk fyrir kjalla. Já, takk Margrét. Takk fyrir. Þá förum við bara yfir í nýjan sálm. Kæru hlustendur, ekki fara langt. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi.
Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Þá komið að því að fara smá hringi í kringum hnöttinn, skoða aðeins heimsmálin með Hilmari Þór Hilmarsinni sem staddur á Akureyri, þar sem hann prófessor. Hilmar, við verðum ekki að byrja í Íran. Kannt þú að segja mér hvort það sé vopnahlé eða ekki vopnahlé, hvort að það sé verið að fara að semja á morgun eða bara aldrei? Já, ég var að horfa á CNN bara nú rétt áðan og þá voru þeirra búin að telja það að Trump væri búin að segja 38 sinnum að minnstakosti að stríðinu væri alveg að ljúka á næstunni og það sé alveg að nást samningar en það ekki eins og víst að það óljóst hvort að séu alvöru viðræður í gangi en það bendir voðalega fátt til þess að það verði samið því að það bara stendur svo mikið út af og Trump hefur sagt að Persaflóin og Hormúzsund eigi að vera opið, þessi alþjóðlegt svæði, alþjóðleg siglingaleið eigi að vera opið en á meðan að Íranir eru búin að setja fót stofnun sem á að sjá að stjórna þessu sundi og þar með að taka gjöld og öðrum megin Íran og hinum megin Óman sem bandalagsríki Bandaríkjanna og þeir eru líka að vinna með Íran í að koma á stað einhvers konar tollkerfi, þannig að hvert skip sem fer að í gegn greiða ákveðin toll sem getur verið $1 á hverja tunnu og þá svaraði Trump á ríkisstjórnarfundi að þá myndi hann sprengja Óman í loftu og þetta bandalagsríki Bandaríkjanna. Þannig er þetta og það sem maður sér frá Pete Hegseth, hann er mjög herskár, talar mjög á herskáan hátt Íran og það semja við þá með því að sprengja og það sama gerir Trump. Þannig að maður sér ekki alveg fyrir sér að svona tal að það leiði til einhvers árangurs fyrir utan það að Íran er land sem að held ég að sé þeirri stöð að þeir telja að það þjóni þeirra hagsmunum að draga lappirnar í þessu. Þeir eru búin að vera undir viðskiptaþvingunum svo lengi, alveg síðan 1979 og þeir geta haldið þessu áfram. En sko, svo þá áttu við að þeir telji að Bandaríkin þoli ekki langt stríð. Þannig ef það sé hægt að tegja þetta áfram að þá verður staðan eiginlega alltaf verri fyrir Bandaríkin. Já, sko, það er náttúrulega fyrir Bandaríkin og allan heiminn. Trump er á viðkvæmu staða því að hann er með kosningar í nóvember. Hann er ekki að fara í forsetaframboð aftur, endalega, en hann þarf að hafa þingið á bakvið sig til að halda meiri völdum og það eru midterm elections í nóvember. Þannig að það er erfitt fyrir hann og mjög erfitt fyrir hann að laga það vegna þess að þó að þeir í samið á morgun sem er eiginlega enga líkur á, bara 0 nánast, að þá tæki töluverðan tíma að koma málum í lag og það marga mánuði, jafnvel einhver ára að koma öllu í fullkomið lag. En allavega Íranir eru að gera kröfu alls konar hluti, til dæmis sko þessa tolla og alls konar bætur fyrir stríðið og það sé losað eignir sem hafa verið fristar sem þeir eiga og ég veit ekki hvað og þetta er allt saman mjög erfiðar kröfur fyrir Trump, en það getur verið að Trump þurfi á einhverju tímapunkti að gera verulega tilstakanir ef hann vil fara að ljúka þessu eins og hann er að tala að gera og ég sé ekki alveg hvernig það á að líta út. Svo er náttúrulega Ísrael annar mál. Ég var að horfa á bara ræðu sem að Netanyahu hélt í ísraelska þinginu og þá sagði hann það að forsætisráðherra Ísrael þyrfti að hafa einn eiginleika sem allir forsætisráðherrar þyrfti að hafa og það væri það að segja nei
við forseta Bandaríkjanna. Ef að forseti Bandaríkjanna gerði einhverjar kröfur að geta sagt nei og hann endurtók það nei, sko, því að hann verður að geta beitt neitunarvaldi gagnvart forseta Bandaríkjanna. En það má búast við því að það verði meiri spenna núna held ég á milli Donald Trump og Netanyahu vegna þess að Donald Trump undir mikilli pressu að ljúka þessu vegna þess að taka 20% af öllum af öllu olíu og gasi út af markanum það langan tíma, það hefur miklar afleiðingar og svona vitum við það áburður og ál og alls konar aðra vörur sem fara þannig gegn. Þannig að Trump verður undir vaxandi þrýstingi að leysa þetta en á hina hliðina sér maður ekki og þess vegna er svona alvarlegt og svona haldið að reyna að semja þetta en á hina hliðina þessar tilslakanir sem maður verður að gera eru svo miklar að maður sér ekki alveg heldur hvernig hann á að gera það og svo mun náttúrulega Ísrael beita sér gegn því og þeir hafa náttúrulega gríðarlega völd eins og við vitum í Bandaríkjunum. Þannig að maður sér ekki alveg hvernig þetta á að enda. Þetta er náttúrulega algjör ósköp og Trump í pressu en hvað á hann að gera? Og svo líka allt þetta herska á að tala að sprengja allt í loft upp. Það náttúrulega ekki eitthvað sem er líklegt að leiða til árangurs í viðræðum við landi eins og Íran sem er í sterkri stöðu að það er að segja að þeir geta fyrir þá ég meina hvort að þeir eru með viðskiptabann einhverja mánuði viðbót eða árið eitthvað, skiptir þá ekki höfuð máli vegna þess að þeir eru búin að vera í viðskiptabanni hér í halva öld. En þú ert að ganga út frá því að Íran sé í sterkri stöðu en þegar maður hlustar á þessi svona brot sem eru af Trump að tjá sig, þá segir hann að Íran sé í rúst, við höfum búin að eyðileggja flugherinn og eyðileggja flotann og þeir hafa eiginlega enga möguleika og það sama segir Hegseth, þannig að hann stundum virðist ganga út frá því að Íran sé komið að fótum fram sem að þú ert eiginlega ganga út frá því ekki. Stundum segir hann að hann sé í samskiptum við menn sem að séu traustsverðir og eitthvað svoleiðis, ég veit ekki hvernig orðalagi hjá honum einhvern veginn í þá veruna. En síðan gerist náttúrulega ekki neitt. Daginn eftir getur hann komið fram og sagt að sko, það sem að þú varst að nefna sem eru kröfur Írana að þær var algjörlega fráleitar eins og það kemur bara ekki til greina að setjast í borðsins og ræða það út frá því. Þannig að þegar maður ræður þessu öllu saman að þá einhvern veginn eins og þetta gangi bara ekki upp og maður að velta fyrir sér Trump eða eitthvað á hans vegum í raun að tala við einhvern inn í Íran eða það bara kannski alls ekki eða eitthvað sem hann heldur fram bara til þess að lítið þannig út heima fyrir eða í gangi viðræður en Írani bara viljast ekki ganga við þeim vegna þess að það myndi veikja stöðu þeirra heima fyrir og þessar viðræður eru bara alveg að fara að bresta á. Hvernig á maður svona sem venjulegu maður á Vesturlöndum að meta það sem að okkur er rétt? Já sko, það eru örugglega eitthvað samskipti í gangi og það fari ekki fram í gegnum Pakistan miklu leyti. Pakistan er milliliður. Ég veit alveg það því ég hef verið í sambandi við Pakistan því ég hef verið rannsóknarleyfi. Þeir eru að miðla málum eitthvað en það er bak við lokaðir, við vitum ekki mikið hvað það er en þetta virðist ekki vera viðræður sem eru líklegar til að leiða til einhvers mikils árangus þarna og Trump með alls konar fullyrðingar sem að hreyfa á mörkuðum ótrúlega markaðirnir viljast trúa ótrúlega mikið því sem hann segir. Þó hann sé búin að segja 38 sinnum þetta sé alveg að fara að leysast og það gerist ekki. Það virðast markaðirnir sveiflast töluvert út frá því hvað hann segir í hver skipti. En sko, varðandi Trump að eyðileggja alla hernaðargetu Íran, af hverju eru þá Íran að gera allar þessar árásir? Þeir voru að skjóta niður þyrlu frá Bandaríkjunum. Þeir eru að gera árásir og þeir eru að gera árásir á Kúvait, þeir eru að gera alls konar árásir. Ég var að heyra frá sérfræðingi í Bandaríkjunum sem ég tek mark á, sem sagði það að hafi það til innþjóðstöð Bandaríkjanna 80% af getu Írana var þetta eldflaugar sé ennþá í lagi, skilum við, að það sé að þeir hafi mjög mikla getu ennþá og tjóni sem að þeir hafa orðið fyrir sé miklu minna. Þetta á víst að koma frá innþjóðstöðinni. Nú, ég hef ekki aðgang að þessum gögnum sjálfur, en það er voða fátt sem bendir til þess að Íranir séu, ef að Íranir væru algjörlega varnarlausir, þá býst ég við að þeir myndu vilja semja, en það virðist ekki vera neitt í það átt að þeir séu að flýta sér. Og við sjáum líka það að þegar Íranir hafi verið að gera árásir á Líbanon, Ísrael að gera árásir á Líbanon, að þá svara Íran með eldflauga árásum á Ísrael öflugum árásum og Trump bað Netanyahu að hætta
og því var hægt svo byrjar eitthvað aftur. Þetta eru svona takmarkar árásir sem verða en það talað vopnahlé, það vopnahlé þannig að þetta ekki allsherja stríð, en það koma öðru hverju eru árásir sem verða sem eru alvarlegar, en það alvarlegasta verði það að þetta yrði algjörlega stjórnlaust og það yrði að Íranir myndu bara ákveða að eyðileggja þessi Gulf States í kringu sig algjörlega, Kuwait, Saudi-Arabíu, Katar og þessi lönd, en ég held að þeir hafi ekki farið í það vegna þess að það myndi hafa bara svo miklar afleiðingar og þá myndi það líka því að allt þeir eru með allir gríðarlegur búnar, þeirra olíuhreinsunarstöðvar og allt saman sem þeir eru með er líka eyðilegt. Þannig að það er samt þá árangur að stríð heldur áfram og sundið er að mestu leyti lokað, en þó ekki þannig að það verið stríð sem myndi leiða til algjörur eyðileggingar í löndunum í kringum Persaflóann. En það er náttúrulega hættan að þetta fara úr böndunum og svo er Trump svo herskár í tali á blaðamannafundum að ég held að virki ekki vel í Teheran að heyra slíka hluti, tala að sprengja allt í loft upp og eyðileggja allt. Ég held að sé ekki, þú ert að tala að hann er að segja sig alveg að koma. Úkraínstríðið er bara standið yfir núna í meira en 4 ár og við erum að tala þá stöðu að það var að Vitkov fór ótalferðir aðalega til Moskvu að semja og það var alltaf verið að segja já, við erum konum með 95% eða 99% eða eitthvað, ég veit ekki hvað það var og mjög langt að vera alveg að semja en við vitum það að það var aldrei neitt nálægt til að semja. Þú getur sett 20 atriði á blað þar sem að kannski 15, 16, 17 þeirra eru eitthvað sem allir geta samið sem er mjög auðvelt að semja og hafa svo eitthvað 3 sem er engilega að finna lausn á. Þannig að við vitum alveg það var talað um það var alveg að koma lausn. Þetta var gert mjög langan tíma og það kom aldrei neitt og við erum engu nær í Úkraínu að það sé að koma einhver friðarsamningur þar. Þannig að það kannski segir vissa sögu, þetta er leiðilegt að segja þetta en ég get ekki séð það á því sem er að gerast í Íran og þarna er maður ekki bara að hlusta á, þarna er maður að hlusta á líka sem er kallað mainstream media, fjölmiðla eins og BBC og CNN og Deutsche Welle og stóra fjölmiðla og aðilar eru alltaf sammála um það að það sé ekkert í farvatninu líkur á samningum og þú sér það bara þegar CNN er farið að segja 38 sinnum búið að segja okkur eitthvað á 102 dögum sem stríðið er búið að standa yfir. Þannig að þeir eru bara að segja það að sé ekkert að marka sem verður að segja. Eða hvað, ég get ekki skilað öðruvísi. En staðan er þannig að Bandaríkin hafi ekki afl til þess að brjóta Íran að baka aftur eins og Hegseth og Trump virðast hafa haldið í upphafi. Þannig að þó að þeir séu með loftárásir og haldi þeim áfram að það mun ekki breyta stöðunni í neinum grundvallaratriðum. Það er verið að reyna að halda stríðinu niðri svo að afleiðingi verði ekki svo að Íranir svari með því að eyðileggja vatnsreinsstöðvar nágrannaríkjanna eða bandalagsríkja Bandaríkjanna þaðan sem Bandaríkjamenn gera árásirnar að einhverju leyti frá sem er kannski eðlileg viðbrögð Írana að ráðast á það og reyna að brjóta niður afl óvinarins. Það er eiginlega enga líkur á því að það sé verið að semja vegna þess að svo langt á milli samningsaðila að það er bara ekki að sjá að það verði ef að Trump á að ganga að kröfum Írana þá er hann eiginlega að mæta bandarísku þjóðurinn og segja hann hafi tapað stríðinu sem hann hóf sjálfur. Þannig að það er eiginlega ólíklegt að það verði. Þannig að langlíklegast er að það verði þarna átök áfram, sundi verði lokað, verð á olíu muni enn hækka og afleiðingarnar af því að það sé búið að klippa 20% af olíuframleiðslunni frá ennþá stærri hluta af áburðarframleiðslu að það mun verða svona hægt og bítandi mun að hafa mjög neikvæð áhrif á heimshagkerfið. Þetta er svona líklegast það sem er að fara að gerast næsta hálfa árið. Já, maður sér það ekki. Auðvitað getur eitthvað að vera að gerast á bak við tjöldin sem við vitum ekki og það er spurningin hvort að áhrif aðilar eins og Kína fara að beita sér verulega. Þeir eru með olíubirgðir í langan tíma en ef þeir sjá fram á það sé að ganga verulega á þeirra olíubirgðir, þeir náttúrulega hafa miklu meiri styrk gagnvart Íran heldur Bandaríkin hafa því að þeir eru helsta viðskiptaland Íran, þeir hafa töluverða slagkraft og sama hefur Rússland líka, hefur töluverða áhrif þeir beita þeim og það getur verið að ef að þessi lönd koma inn í þetta að þá veitum við ekki hvað getur gerst en það hefur ekki gerst og auðvitað geta Bandaríkin beitt kjarnorkuvopnum
en það myndi bara hafa svo alveg, Bandaríkin geta gengið frá Íran með því að beita kjarnorkuvopnum, en hvað myndi það leysa og hvað myndi koma út úr því? Það er stór hættuleg aðgerð. Varðandi landhernaði, hann er vonlaus í Íran vegna stærðar landsins og fjölmennis, og líka því að Bandaríkjamenn hafa enga hermenn að ráði á svæðinu. Ég held að þetta ekki til hugar, Trump þetta ekki til hugar að gera það. Loftárásir duga ekki, það er alveg ljóst. Það er ekki hægt að beita sjóherðarna, þess að skip sem að koma nálægt, þau eru bara skotin á kaf mjög fljótlega, þau koma nálægt ströndum Íran. Þannig það er engin hernaðarlausn á þessu, hún er ekki til. Nema kjarnorkuvopni, það er ekki lausn. Það væri bara að stefna öllum heiminum í voða. En þannig er staðan, en bara málið er bara það. En Hilmar, við erum að horfa á stríð í Úkraínu þar sem heldur bara áfram og það er engin hernaðarleg lausn á því, þótt að sé alltaf verið að halda því fram að einhverju fullnaðarsiður muni vinnast á vígvellinum og annað sé bara óbærilegt, að ekki hægt að ganga að öðru, að það stríð bara heldur áfram þó að kannski allir vitið að þetta verður bara endalausar mannfórnir, endalaus þjáning, engin lausn, samt heldur það bara áfram vegna þess að möguleikin á því að ná niðurstöðu er eiginlega engin. Já, þess vegna hef ég haldið fram að það verði frozen conflict, það verði ekki neini samningar, heldur tímapunkti muni, ef sko Pútín er búinn að segja hvaða markmið hann vill, hvað hann vill ná miklu landi, og það er hérna sko 4 óblast eða 4 héruð sem hann er búinn að tala með á, og hann er búinn að taka Krímskaga. Úkraínumenn hafa talað það að sko Zelenský var hérna í London nýlega, þar var forseti Frakklands og forsætisráðherra Bretlands og kanslari Þýskalands, og þá var að tala það að þetta voru svona 5 atriði sem sett á blað varðandi hvernig þetta ljúka stríðin, og þá var sett á blað að víglínan sko, sem núna, hún myndi frjósa. En svo komu kröfur hérna stríðsskaðabætur til Úkraínu og alls konar kröfur. Það koma spurningar hvernig og að það fari alþjóðleg hersveit inn í Úkraínu, skilur. Það er það sem að Rússar hafa aldrei viljað þess að hófstríðið, að þeir vilji ekki hafa erlendar hvorki NATO hermenn eða hermenn frá NATO-ríkjum inn í Úkraínu við landamæri sín. Þannig að þarna aftur eitthvað sem stríð hófst út af þessu, spurningum NATO, aðild Úkraínu, Evrópusambandsins, þarna ber ábáslega mikið á milli. Þannig ég held að það sé rétt, og þarna verður ekki friðarsamningur, það getur verið frozen conflict. Núna hafa Úkraínumenn verið að ná árangri með drónum, sko, valda miklu tjóni í Rússlandi, og það er tvíeggjað sverð vegna þess að við erum í stöðu að sko Bandaríkjamenn held ég að Vesturlönd hafi allavega Bandaríkin vilja helst ekki að Úkraínumenn sé að ráðast orkuinnviði Rússlands. Við vitum að það er erfitt að verja það, alveg eins og Bandaríkin gátu ekki að því virðist varið orkuinnviði í ríkjana við Persaflóa, þó Bandaríkin séu öflugasta herveldi í heiminum, ekki á því. Þeir gátu þó þau séu á margar herstöðar þarna, að þá var samt tjón á orkuinnviðum í Persaflóa. Rússar hafa ekki getað varið sitt alveg, og það hefur orðið töluvert tjón. Þetta þýðir að framboð olíu í heiminu verður minna, og það hefur áhrif á alla, líka okkur. Hér er alltaf verið að tala vextina í okkur, að því það er minna olíuverð á markanum, þá hækkar olíuverð, og olíuverð náttúrulega þýðir það að flutningskostnaðar hækkar og alls konar kostnaðar innátum allan heim hækkar, að þýðir að innflutningur hjá okkur verður dýrari, að þýðir að verður verðbólga hjá okkur meiri og allan heim, og það þýðir það að Seðlabanki Evrópu og Seðlabanki Íslands og Seðlabanki Bandaríkjanna fara að hækka vexti, sem náttúrulega er ekki gott fyrir þá sem eru skuldarar, og nú við talað mikið vextina á Íslandi út af Evrópusambandinu og evrinu og því alltaf saman. En þetta er mjög slæm staða, þannig að þeir eru að gera þetta, og Úkraínumenn eru fyrst og fremst að hugsa að veikja Rússland, en á meðan Bandaríkjamenn aflétta viðskiptaþvingunum, og það er komin alveg ofsalega mikið bil á milli sko Evrópusambandsins og Bandaríkjanna í afstöðunni til bara heimsmála, og þú sér það sko að í Úkraínustríði það stórskaðaði NATO vegna þess að það er harðar deilur milli Bandaríkjanna og og Evrópusambandsins og Evrópuríkið NATO, og svo Íransstríðið eiginlega gekk alveg frá NATO, eða miklu leyti NATO er í, eins og forsætisráðherra, fyrrum forsætisráðherra Danmerkur sagði nýlega,
sem var framkvæmdastjóri NATO, að NATO væri bara í upplausn og þá líka að því að Trump er margsins búin að lýsa því yfir að hann ætla ekki að standa við skuldbindingar þar. Þannig þessi 2 stríð hafa farið mjög illa með NATO og Evrópa er ennþá í þeirri með þá hugmynd að það sé hægt að beita viðskiptaþvingunum að þvinga Úkraínumenn Rússa í eitthvað sem við vitum að gengur ekki því þeir eru í viðskiptum við lönd sem samanlagt eru 85% af mannkyninu og þessi tími er liðinn að það sé hægt að beita viðskiptaþvingunum þannig. En það er rétt, sko, það virðist ekki vera heldur nein lausn því að ég held að sko, bili breikar með tímanum. Og það verið að biðja um þessu stríðskaðabætur og eftir þessi stríð heldur áfram það verið meira og meira tjón. Sko, Rússar hafi verið að gera harðar árásir á Kiev, valdi miklu tjóni þar og á mörgum borgum eyðilegt innviði og svo framvegis. Þannig að þessi 300 milljarðar sem eiga í gjaldeyrisvarafara sem frystur, það dugar hvergi nærri lengur þó að það verið allt tekið og það er mjög hæpið að sé lagalega hægt að taka það og nema hafi miklar afleiðingar líka fyrir Vesturlönd. Og þá eru bankar á Vesturlöndu búin að missa allt traust landa utan Vesturlanda sem myndi hafa afleiðingar. Þannig að sko ég sé ekki fyrir mér hvernig á að leysa það mál. Það er mjög breytt bil. Frozen conflict myndi því að það yrði ekkert friðarsamkomulag. Stríðið myndi deyja út af einhverju tímapunkti og það yrði ekki samið neitt. Það myndi stöðvast. En frozen conflict, það sem einhver svona frist staða eins og í Norður-Kóreu, hún gæti orðið brothætt. Þannig að þá geti stríðið haldið áfram bara seinna, það getur komið hlé og síðan brostið aftur. Þannig að það yrði heldur ekkert voðalega góð lausn. En ég sammála þessari greiningu hjá þér, bæði varðandi Úkraínu og varðandi Íran, að það ber svo mikið á milli að það er erfitt fyrir mann að sjá fyrir sér friðarsamning. Munurinn er sá að stríðið í Íran er bara svo alvarlegt fyrir alla heimsbyggðina að það verður meiri pressa og það eru meiri líkur á öflum svo Kína komi inn í þetta og fara að beita þrýstingi og það gæti haft áhrif og náttúrulega Kína er í ofboðslega sterku sambandi við Pakistan sem er milligönguaðili og það er reyndar Rússland líka en sambandið milli Pakistan og Kína er mjög náið, alveg svo sambandið milli Íran og Kína er mjög náið. Hvað er þetta að tala varðandi Kína í Mið-Austurlöndum? Að Kína komi inn eins og hinn fullorðni í herberginu og síði krakkana til svo þau hætti þessum átökum? Eða er þetta að tala að Kína komi og gangi í lið með Íran til þess að rekja Bandaríkin úr Mið-Austurlöndum? Þetta er ekki það er valkosturinn að Kína komi inn til þess að síða alla til tiltali. Það eru þeirra hagsmunir. Já, það eru þeirra hagsmunir en aðilarnir sem eru að stríða að maður sér ekki hvar þeir eiga að geta náð samkomulagi þannig að þó að Kína sé að ræskja sig og segja að þeir verði bara að ná einhverju samkomulagi, ég sé ekki hver hvatinn þetta verða. Ekki nema ekki alltaf Kína að beita Íran eða Bandaríkin einhverjum refsingum. Já, sko, Kína er aðal viðskiptaaðili Íran og Íran þeir eru að kaupa megni af því sem Íran er að framleiða er keypt af Kína. Þannig það er mikilvægt viðskiptaland og það er vitað að Kína þegar stríðið hófst átti mjög miklar olíubirgðir. Þannig að þú veist að Kínverjar hugsa ekki í 4 ára kjörtímabilum eins og við gerum á Vesturlöndum. Stjórnvöld gera það ekki, þau hugsa miklu lengri tímabilum. Og þess vegna eru algjörlega ákvarðan að taka allt önnur þegar þú hugsar í 4 ára kjörtímabili eða hvort þú hugsar í mjög löngum tímabilum eins og Kínverjarnir gera. Þeir voru með miklar olíubirgðir og þannig að þeir hafa tekið ákvarðan það en það kemur að þeirra ganga á þær. Þannig að þeir fara að hafa hagsmuni af því eða þeir fara að ganga verulega að þá fyrir olíuverði heimsmarkaðar að hækka ennþá meira og Austur-Asía verður enn verið úti heldur en núna er og þá skapast þrýstingur á Kína til að bjarga þeirra hagkerfi sem náttúrulega Kína er innveldir, þeir eru risa verksmiðja, þeir þurfa orku og ef að þeir get ekki fengið nóg frá Rússlandi þá fara þeir að líta á það að það þurfi að leysa þetta mál og þeir hafa vogarafl gagnvart eins og ég skilstöðun gagnvart Íran og svo líka annað því að Kína er byggt upp sem útflutningsríkt hagkerfi ef að það verður heimskreppa sem getur orðið út af þessu stríði að það heldur mikið lengur áfram
þá hefur það bein áhrif á Kína. Þeir eru að mest af því sem þeir framleiða að selja þeir á markaði og þeir selja mikið inn á vestræna markaði. Ef að Evrópusambandið er að lenda í miklum vandræðum og Bandaríkin líka til lengri tíma litið, en sérstaklega Austur-Asíulöndin sem þeir eru líka í mjög miklu, sem eru háðum í viðskiptum, ef að þau fara að lenda í miklum vandræðum að geta ekki keypt það sem þeir eru að framleiða, þá náttúrulega hefur það bein áhrif á hagvöxt í Kína. Og það er eitthvað sem mun að vera mjög erfitt fyrir þá. Þá er það að tala að Kína beiti Íran þrýstingi og að skipið þeim að gefast upp fyrir Bandaríkjunum? Ég held að Kína beiti þrýstingi mjög sparlega. Þeir beita þrýstingi mjög sjaldan, held ég, og þeir gera það sparlega. En ég held sko að Íran taki mikið mark á því sem að Kína segir og það er hugsanlegt að bara stórveldin verði sammála það að það verði að leysa þetta. En þá náttúrulega mun Ísrael vera algjörlega á móti því. Þeir vilja ekki semja, vegna þess að þeir líta á Íran sem bara það sem kallað existential threat. Það sé bara tilvistarógn af Íran. Ísrael það verði bara ganga frá Íran í skipti fyrir öll. En ef að þessi lönd verði alls sammála að leysa þetta og það hefur líka komið í ljós sko að Trump hefur farið fréttir því að Trump hafi talað til Netanyahu á þann hátt sem hefur ekki verið áður að hann, ég vil hóta honum að hann verði bara á eigin vegum sko, varðandi stríði við Ísrael og Bandaríkin myndi þá bara draga sig úr málum í Ísrael. Sko, Ísrael hefur mikil áhrif í Bandaríkjunum en þau áhrif geta minnkað ef að heimsagkerfið og er að fara í mjög alvarlega farveg að þá verði Bandaríkin heillega að þá breytist þetta samband þannig að Bandaríkin fara að gera eitthvað sem að Tel Aviv er á móti og negið sem að Netanyahu segist beita gagnvart Trump, að það verði bara ekki tekið gilt lengur. Þetta er spurning, en ég er ekkert að segja líklegt, en ég meina allavega sér maður ekki hvernig friðarsamningur á að nást núna, en ég held að Íranir muni vera tilbúnir að gera einhverjar málamiðlanir til lengdar ef að Kína og Rússland fara líka að beita þeim þrýstingi. En ég sé ekki alveg fyrir mér að það sé að fara að gerast á næstunni. Og ég er alveg sammálaður að það er ekkert mjög líklegt. En ég meina, ef að Kína fyrir að sjá fram á samdrátt á sína hagkerfi, þá er það mjög alvarlegt mál. Getur leitt í fjármálakrís og ég veit ekki hvað og hvað. Og þeir hafa hvata til þess að reyna að beita sér. En málið er bara mjög slæmt en samt sem áður er það þannig að þetta er ekki eins stórt og alvarlegt stríð eins og menn er að halda aftur af sér. Það eru erjur og það eru átök en menn að halda aftur af sér og þú sér það voru á tímabili sko þegar Netanyahu sagði sko ok, við getum verið ennþá verið í stríði við Líbanon þó að það verið vopnahlé við Íran. En núna er Íran farið að segja það, ef að þeir ráðast á Líbanon þá ráðast við á ykkur og þannig að sko, en Trump sem síðan skipaði þeim að hætta og það er eitthvað hlé á þessu og varðandi Íran þá er Trump segir að sé vopnahlé því að hann þarf að fá samþykki þingsins ef hann ætlar að halda áfram yfir 60 daga, en auðvitað sko, þetta er ekki algjört vopnahlé, en þetta er ekki heldur alls þeirra stríð, þannig að ég held að Íran gerir sér grein fyrir því, ég held líka í sjálfu sér að til lengri tíma hefur Íran líka hvata, til lengri tíma, kannski ekki, sko, ég held að tímataflan fyrir Íran er allt öðruvísi heldur en tímataflan fyrir Bandaríkin. Þeir geta beðið lengur, þeir geta líka gengið lengra, þeir geta lokað Rauðahafni líka, gennum Hútís. En til lengri tíma, þá þjónar að líka hagsmunum Íran að það sé hægt að þeir fái einhvað, þeir fái til dæmis taka toll eða fái af eignir sem þær hafa verið frystar, fái þær greiddar eða viðskiptaþvingunum verði létt að þeir fái einhvað og það sé eitthvað sem Íran geti haft áhuga á. Og svo líka varðandi kjarnorkumálin
að þá tekur langan tíma að gera nýjan samning varðandi kjarnorku, það tekur langan tíma, þú gerir það ekkert á einhverjum dögum, það tekur langan tíma. Og það er munurinn á þegar Bandaríkin að tala við Íran, þá vilja Bandaríkin byrja því að tala kjarnorkuvopnin og hvernig, þeir reyndar ekki tala hafa kjarnorku, tala kjarnorkuprógram Íran og auðgunum og úran og allt þetta, þeir vilja tala það. Að meina Íranir vilja tala fyrst hvort þeir geta tekið toll á Hormússundi og hvort það sé að þeir fái eignir sem búið að frysta erlendis greiddar, hvort þeir setja létta viðskiptaþvingunum. Þannig að þeir að tala svolítið á kross og þetta fyrir fram í gegnum Pakistan. En ég held að til lengri tíma litið þá vill Íran örugglega minnka, Íran vill örugglega gera einhverjar tilslakanir ef þeir fá eitthvað til lengri tíma. Þeir vil ekki hafa þetta endalaust og þeir hafa töluverðan slagkraft gagnvart Trump, en ég held að Trump þurfi að gera eitthvað töluvert fyrir þá. Ísraelar muni vera sennilega á móti því, en ef allt heimsækkerfi er að fara í mjög erfiða skorður, þá getur verið að Trump gera eitthvað sem Ísrael vill ekki, eða Ísrael bara hreinlega ákveði það að staðan sé þannig að þeir verði að sætta sig við tilslakanir við Íran sem áður voru óhugsandi. En það er engin hernaðarlaust, og þú varst að tala áður þessar svona styrjaldir. Ef við bara skoðum eins og þegar ráðist inn í svona lönd, stór lönd, svona þróunaríki eins og þeir eru, þá höfum við séð það, að það kemur ekkert á óvart að það gangi illa. Við sáum það í Víetnam, hvað Bandaríkin gekk illa þar, Kína gekk líka mjög illa þar, þeir stríðust 79, síðast stríð sem þeir tóku þátt í. Við sáum Afganistan, Sovétríki réðust þar í 79, gekk mjög illa. Bandaríkin 2001 voru þar í 20 ár og gekk mjög illa. Rússum gengur treglega, erfiðlega í Úkraínu. Þannig að við höfum séð þetta aftur og aftur á svona stór lönd og fjölmenn, þar sem að fólk er mjög ákveðið í að verja sitt land, að þá verður þetta allt mjög erfitt, jafnvel þó þú sért stórveldi eins og þó þú sért Sovétríkin, þó þú sért Bandaríkin eða þú ert Rússland. Þetta verður allt mjög erfitt og við sjáum með Úkraínu að þetta er mjög erfitt stríð og víglínan hefur lítið hreyfst í þessi hér meiri 4 ár að það stríð hefur staðið yfir. Það eru lengra heldur en Kóreustríðið, ekki lengra en Víetnam, það eru mörg ár í það. En ef ég má fara með því til Evrópu, að því að þú nefndir áðan með upplausn NATO að Anders Fogh Rasmussen var að segja að NATO væri svona ekki það sama þegar Bandaríkin myndu draga sig tilbaka, það verið óvíst hvort að það héldi, þannig það er mikil svona öryggisvandi einn og sér, en svo er stríð inn í Evrópu, þannig að ekki bætir það ástandið að NATO sé að leysast upp sem að mörg þessar landa treystu á sem svona burðar afl í sínum vörnum, en það er Úkraínustríð heldur áfram og svo er stríð líka í Miðausturlöndum sem að mun leiða til hækkunar og olíuverði sem að Úkraínustríðið var þegar búið að gera hafði mikil áhrif á orkumarkað Evrópu, þegar þeir mistu eiginlega viðskipti við að stóru leyti við Rússland. Það hefur verið talað um að Evrópa sé í svona hægagangi, það sé ekki mikill hagvöxtur þar, það er dabari hagvöxtur í Þýskalandi núna undanfarin ár heldur við nokkuð tíma séð frá því eftir stríð. Hvaða áhrif hefur þetta á Evrópu? Annars vegar þessi upplausn í öryggismálum sem að flest ríkin hafa tekið þá ákvörðun að magna þá mjög hernaðaruppbyggingu til þess að verjast ógn frá Rússum sem þeir meta að sé yfirvofandi. Daufur hagvöxtur sem að öllum líkindum mun draga saman og hugsanlega leiða til samdráttar með aukinni olíukreppu og samdrætti í alheims viðskiptahagkerfinu. Það horfir ekkert sérstaklega vel fyrir Evrópu, svona líka það í þessari stöðu, það sem er svona verið að grafa undan álfunni öryggislega, líka efnahagslega, að þá er ekki alveg svona ljóst hver er hinn pólitíska forysta sem á að leiða álfunna til einhvers annars tíma. Það er frekar svona að fókusin er allur á að reyna að hindra eða hægja á því sem að virðist vera óhjákvæmilega að gerast.
Já, sko, tökum evrusvæði, sko, þá ég þeirra skoðunar, sko, að þegar þú ert komið með fastgengistefnu og komið með mjög miklar takmarkanir á hvernig getur beitt ríkisfjármálum, þá það meðal á lítinn hagvöxt og meira atvinnuleysi, lítinn hagvöxt og svona dautt hagkerfi eins og Evrópusambandið og evrusvæðið þetta er svona ládeyða og búin að vera lengi og það eru Seðlabanki Evrópu hefur oft lýst því yfir að skuldastaðan þarna og ríkisfjármálin geti leitt til skuldakrísu að verði fólk tiltrúin á Evrópusambandið og Evrópusvæði minnki og þá getur og langtíma hagvöxtur mjög lítill og svo framvegis og pólitísk ósamstaða og það mun geta haft áhrif á hversu auðvelt fyrir Evrópusambandið og Evrópusvæðið að taka lán en það mikil ósamstaða og sko hluti þessu sko auðvitað treystu þessi lönd á þess að maður kallar transatlantic link alltaf á Bandaríkin myndi vera góð og vera svona einhver aðili sem myndi halda yfir þeim öryggisregli en það tvennt sem hefur gert náttúrulega það annars vegar að Trump náttúrulega hann eins og hann að hann að tala um America First Policy og hann horfir allt í samhengi viðskipta hvað hann fær og hvað hinir fá sem nýtt og svo líka hefur annað gert að heimurinn hefur breyst svo mikið að því leiti að við erum komið með 3 stórveldi í staðinn fyrir að vera með 1 og þau eru að berjast sín á milli þau eru að berjast áhrif og þá verður staða Bandaríkjanna miklu veikari Bandaríkin 15% af heimssamfélaginu mestalagi 20% eftir hvernig mælið það var áður helmingurinn þannig að Bandaríkin eru komin miklu harðari baráttu og maður reiknaði með því að þeir myndu færa úr Evrópu það var eiginlega fyrirsjáanlegt en ég reiknaði með því bara þegar ég verið ráðstöðulega í Bangkok þá hélt ég að Bandaríkin færu sko að færa sig til Austur-Asíu að Austur-Asíu eina heimsálfan þar sem land sem getur orðið keppið til Bandaríkjanna sko Rússland stendur ekki jafnfætis Bandaríkjunum En Hilmar, hvað eiga Bandaríkjamenn að gera í Suðaustur-Asíu? Hvað eiga að gera til þess að hefta vöxt Kína? Ég ekkert að segja þeir eigi að gera ég bara að segja það að Bandaríkin sem að meta þannig að það séu hagsmunir Bandaríkjana að halda aftur af vextri Kína en hvaða aðferðir hvaða tæki hefur Bandaríkin til þess? Bandaríkin vilja ekki að í einni heimsálfu sé eitthvað stórveldi sem nær sömu tökum á þeirri álfu eins og þeir hafa í Ameríku. Þá erum við ekki að tala bara Norður, Mið- og Suður-Ameríku. Bandaríkin algjörlega ráðandi á því svæði, eins og við vitum. Bandaríkin, þessi stórveldi, vill ekki að Kína verði ráðandi í allri Asíu eins og þeir eru í Ameríku. Hvernig ætlaði að koma í veg fyrir það? Það eitthvað sem góð spurning og það það sem ég held að sé mjög erfitt, þannig að Kína það var hægt að halda aftur, Sovétríkin voru líka þannig á þeim tíma, þá voru þau ógn við Bandaríkin, en þau voru aðalega þá í Evrópu og þess vegna var NATO stofnað, þá voru þau ógn og þá átti að halda aftur af Rússlandi, en eins og við höfum talað áður, þá gastu að halda aftur af Sovétríkjunum því þau voru ekki í utanríkisviðskiptum og þá gastu einangrað þau annars að skaða sjálfan þig. Það ekki hægt með Kína og við höfum talað það áður að þú getur þetta ekki. Þetta containment policy sem var notað af Sovétríkjunum, það gengur ekki upp í Kína og ég alveg sammálaður í því en þeir hugsa þannig og það eru margir sem tala núna að það þurfi contain China. Það byrjaði með Donald Trump, áður var talað að engagement with China Kína var hleypt inn í alþjóðaviðskiptastofnunina 2001 og Bandaríkin leyfðu það en síðan svona 2016 og þegar Trump tók við að þá var tekin upp einangrunarstefna að reyna að einangra Kína. Ég held að sjálfur rétt það ekki hægt en það mun verða þessi spenna og ég held að Bandaríkin myndu færa sig meira til Austur-Asíu og Kína veit alveg það að Bandaríkin vilja halda við þessu valdajafnvægi í Austur-Asíu. Þeir vita það alveg og þeir skilja það alveg. Þannig að það kemur held í stjórnvöldum í Kína ekkert óvart að Bandaríkin séu þessi stórveldi að vinna með Japan, Suður-Kóreu, Filippseyjum, Ástralíu til að halda valdajafnvægi í Austur-Asíu. Það komum ekkert óvart.
en ég held að hvorugt landið vilji fara í stríð. Ég held að Kínverjar hafa engan áhuga á stríði við Bandaríkin og Bandaríkin hafa engan áhuga á stríði við Kína. En það er verið að halda ákveðnu valdajafnvægi og að Kína verði ekki algjörlega ráðandi í álfunni. Já, en til þess, Hilmar, er það ekki rétt hjá mér, að til þess að halda aftur að Kína þá þyrfti Bandaríkin að vera með trygga bandamenn eiginlega þarna allt í kring, Japan og Kóru en líka Tæland og Indónesíu og guðum auðvitað hvað að tryggja það að Kína ná ekki yfir ráðum yfir Kínahafi og öðru slíku. En þessi lönd hljóta að horfa til Mið-Austurlanda þar sem að stuðningur Bandaríkjanna það er svolítið afhjúpast að það getur verið það versta sem þú lendir í að vera með bandarískar herstöðvar þegar að Bandaríkin eru að herja á andstæðinga sína, að þá verður þú skotmark og það mér finnst að hafa líka komið í ljós í tolla málum Trump þegar hann var að leggja tolla og semja viðskipti hér og þar að það fylgdi því eiginlega alltaf að þótt að hann hafi skrifað undir einhverja samninga við Kóru og eitthvað fleira, að þá stöttu síðar fréttist af því að Kórumenn væru raunverulega að auka viðskipti sín við Kína, vitandi það að það er ekki hægt að stóla á viðskipti við Bandaríkin sem að hegða sér svona með því að hækka tollana og eitthvað fleira. Þannig að við verðum einfallega til þess að tryggja okkar hagsmuni, að það eru meiri okkar hagsmunir að eiga vinsamleg samskipti við Kína heldur en að taka þátt í þessum vilja Bandaríkjanna sem er heimsveldi allt annars staðar í heiminum til þess að halda aftur að Kína. Þannig að það sem ég er að meina, ég sé ekki hvernig þeir ætla að gera þetta vegna þess að leið og þau beita sér að það vinnur eiginlega gegn þeim. Já, sko, það er mjög óvinnlegt við Trump hvað hann beitir miklu harðræði gagnvart bandamönnum og það auðvitað líka það sem hann gerði við því að hefja stríðið í Íran, þá fyrst var þyngsta höggið á Austur-Asíu og þar eru bandamenn Bandaríkjanna sem eru alveg berskjaldar og þetta var gert á nokkuð samráðs við þá. Og svo náttúrulega líka þetta, eins og séu við Persaflóna, þessar herstöðvar sem þarna eru, hafa orðið fyrir árásum og það er spurningin alla Bandaríkjanna að byggja þær alveg upp og vilja þessi lönd sem eru við Persaflóna byggja þessar herstöðvar upp. Þannig að þú eru líka skotmark, en ég meina, auðvitað samvinna milli Bandaríkjanna og þessara landa við í Austur-Asíu, en þessi bandalög er að veikjast. Trump leggur minni áherslu á bandalög, hann telur að Bandaríkin geti gert hluti einn og gagnvart Evrópu, það sem er svo skrítið með Evrópu er það, Evrópa svolítið haga sér eins og smáríki gagnvart Bandaríkjunum og gagnvart öðrum, en Evrópa er einhvern veginn að safna óvinnum, það er stríður Rússland vegna innrásarnar í Úkraínu sem er út af þessi skiljanlegt, það sem er ekki skiljanlegt, ákveður var Evrópa ekki tilbúin við talum að semja núna, ákveður voru ekki tilbúin að fara í samningaviðræður miklu fyrr. Svo er sambandið við Bandaríkin ofboðslega slæmt að því Bandaríkin vilja draga sig úr þarna og telja að Evrópa hafi verið sníkjutýr á sér lengi og vilja ljúka því og jafnvel fá endurgreitt og svo framvegis. Þannig að það er eitthvað sem er í gangi. En svo er Evrópa líka í mjög slæmum samskiptum í Kína. Þannig að það er verið að safna óvinnum út allan heim fyrir álfu sem er í þeirri stöðu að hún er háð Bandaríkjunum ennþá í varnarmálum og verður það töluvert lengi þó að segist að hernaruppbygging, að þá eru slæm samskipti við Bandaríkin og þeirra stefna gagnvart Úkraínu að það megi ekki semja, ég myndi að Trump hefur reynt að semja, hún hefur útúðað í Evrópu og sagt að hann sé bara verkfæri Pútín, þetta hefur pirrað Trump, því það Trump hefur ennþá minni vilja til þess að vinna með Evrópu og það er engin samhæfing á milli Evrópu núna í dag, skilst mér, í öryggismálum eins og var. Og þú varst nefndir að forsætisráðherra Danmerkur sem var líka NATO var að tala að stofna Evrópuher 5% af verkefni landsframleiðslu fyrir öll lönd aðildarríki sem væri í þessu varnarbandalagi, þeim sem ekki myndu vera í því, þeim myndu bara hent út og þetta er gert án Bandaríkjanna og þetta er allt voðalega sérstakt hvernig á að standa að þessu og maður velti fyrir sér með Íslanda sem að virðist bara hvað er að gerast hér, maður áttar sig ekkert á því hvað er verið að tala hérna og við erum að reyna að færa okkur nær Evrópu í einhverju von að við verum í skjóli landa sem ekki geta varið sig En Hilmar, er einhver valkostu fyrir Evrópu annað en að bara byggja upp her á eigin vegum vegna þess að þið geta ekki treyst á Bandaríkin á meðan að Evrópa skilgreinir að Rússland sé höfuð andstæðingur Evrópu. Ég sagði hérna nú upphafi þessa stríðs að það yrði aldrei neitt friður í Evrópu meðan það er ekki friður á milli Evrópu og Rússlands. Það er
Já, það bara, hugmyndin í Rússlandi svo að það eigi ekki að semja við nokkuð, það ekki hægt að semja við Rússa. Þú sér það sko, Putin vill fá Gerhard Schröder til þess að semja frið í Evrópu og hann var kanslari Þýskalands og hann hafði forystu að komast að gaslausinni frá Rússlandi til Þýskalands og þetta var gríðarleg lyftistöng fyrir þýska iðnveldið sko. Það væri hagvöxtur í Þýskalandi í dag ef þessi leiðsla hefði fengið að vera þarna og hann var bara talin svikari af því að hann var að gera viðskiptasamninga, gera fjárfestingarsamninga við Rússland. Angela Merkel, hún hefur haldið því fram að harðlínustefna Eystrasaltsríkjanna og Póllands hafi verið valdurinn af því að það var ekki hægt að eiga neina raunverulega viðræður við Rússland. Hún alveg hálfgerður svikari að mörgum lönd, allavega sérstaklega Eystrasaltsríkjunum og Póllandi og ekki að nota hana til að semja heldur. Hún vildi ekki að Úkraína fari inn í NATO, frekar en forseti Frakklands, þannig að hún tortryggð og núna Evrópusambandið þannig að þeir sem eru við völd þarna, Kaja Kallas sem fyrir með utanríkis- og öryggismál harðlínumanneskja gagnvart Rússlandi, hún vill brjóta Rússland upp í smáríki og beita Rússland mjög mikilli hörku og sem algjörlega óraunhæft og hún að mínum dómi algjörlega óhæf í þessari stöðu og ég held að Rússland myndi aldrei vilja tala við hana og svo fyrirverandi forsætisráðherra Litáen, hann yfir varnarmálum með Evrópusambandsins, líka algjör harðlínumaður og svo ertu með Dombrovski sem forsætisráðherra Lettland sem orðinn voðalega vinsæll fyrir íslenska ráðamenn að fara til Brussel og hitta hann rústaði nú lettneska hagkerfinu með því að skera allt niður við loka sjúkrahúsum og skólum og rústa hagkerfi Litáen sem leiddi til gríðarlegs fólksflótta og vandamála. Norðurlöndin hafa viljað stilla sér upp í öryggismálum með Eystrasaltslöndunum sem eru svona harðlínu. Norðurlöndin og Eystrasaltslöndin eiginlega harðlínan í Evrópusambandinu og Íslendingar hafa kosið að vera í þeim klúbbi. Þannig að við erum eiginlega harðlínan í Evrópu. Málið það sko, ég skil þetta ekki því að við vorum nú 700 ár undir Norðurlöndunum nýlenda og það gekk nú ekki vel og samt höldum við að þetta sé ykkur ælegi vinir okkar þetta skiptir þetta máli fyrir okkur menningarlega og mentalega því að við hafa góð samskipti við þessu lönd en í landhelgisstríðinu studduðu okkur ekki vegna þess að að því að þau þjónuðu Bretum því að breska hagkerfið er 170 sinnum stærri en það íslenska og þau bara fara eftir sínum hagsmunum, studdu okkur ekki. Eystrasaltsríkin töluðu ekki vel okkur í hruninu 2009 eins og forsætisráðherra Lettlands Valdis Dombrovski sem orðið mikil hetja í augum íslenska stjórnvalda og íslenski ráðherrar fara núna með stjörnur í augunum til Brussel til að hitta hann. Hann talaði mjög óvirðulega Ísland þegar Ísland letti í hruninu 2008-2009 að við verum Ísland hefði sprungið í loftu og þannig að þeir töluðu mjög óvirðulega okkur og þessi lönd náttúrulega eru öll í og þannig að þó að við höfum lýst yfir sjálfstæði, við fyrstir lýst yfir sjálfstæði þessari ríkja, þá getum við ekki treyst neitt á þau, fyrir utan það að þau hafa enga getu til að verja okkur. Ég meina, Eystrasaltsríkin hafa enga getu til að verja Ísland, jafnvel þó þau vildu það, en þau eru náttúrulega að hugsa fyrst sjálfa sig og þau eru á hættulegu svæði sem við erum ekki á. Og svo er náttúrulega Finnland sem á mjög hættulegu svæði og hluti Noregur. Þessi lönd eru með allt annan veruleik og allt eru svæði og íslensk stjórnvöld stilla sér upp á þessum aðilum algjör grundvallar misskilningur á stöðu Íslands. Staða Íslands allt annir. Við erum langt í burtu frá þessu svæði og við höfum átt að farsælt samstarf í Bandaríkin lengi og ég ekki auðvitað það samstarf hefur alltaf verið umdeilt en að vera að stilla sér upp á svona hópum sem við höfum að hafa góð samskipti við þessu lönd og við erum á sameiginlegu vinnumarkaði, við erum í miklum viðskiptum við þau, það eru margir Íslendingar sem búa í þessu löndum og mennta sig þar og allavega þannig við erum að halda öllu slíku opnu en að alltaf treysta á þessu lönd í öryggismálum sérstaklega þegar þau eru með svona harðlínustefnu, það er mjög slæmt. Auðvitað væri fyrir þessi lönd, núna stefna þeirra að fara í auka útgjöld til varnarmála. Ég held að Litáen sé komið upp í 5% eða vel yfir og Pólland komið mjög langt og hinn löndin eru öll að fara í mjög mikið og þau hafa ekki efnað þessu alls ekki og svo fylgja Norðurlöndin líka. Þetta er þeirra stefna, þeirra huga algjör fjarstæða, þú segir það. Ef að Evrópa, eða tvennt sem Evrópa getur gert,
til þess að minnka spennuna. Annars vegar það að byggja upp hernað og kaupa vopn frá Bandaríkjunum, svona 70% af allir vopnum í Evrópu koma frá Bandaríkjunum og kaupa vopn frá Bandaríkjunum, eða finna langtímasamning við Rússland, einhvers konar fyrirkomulag, en þau telja það ekki koma til greina, aldrei, frekar að eyða 5% af vergri landsframleiðslu í hernað, heldur en að reyna að koma á einhvers konar friðarsamkomulagi. Og Angela Merkel, sem kanslari Þýskalands, sem ég held að hún vildi semja áður en Úkraínustríðið hófst, eða reyna að koma á einhvers konar samningum, og hún var bara álitið vera svikari. Þetta hugsunin. Á meðan að staðan gagnvart Rússlandi svona slæm, þá verður Evrópa alltaf í þessari klemmu að þurfa að taka mikið af fjármunum í hernað og varnarmál sem dregur peninga úr framleiðinni Evrópu og dregur úr hagvexti, eykur atvinnuleysi og þýðir það að Evrópa dregst meira og meira aftur úr í verkri landsframleiðslu mann, þjóðartekjum af mann. Hún dregst aftur úr, það verður hagkerfið ördeyða, það verður lítillega engin hagvöxtur og ekki góð nýting á vinnuafli. Það verður flótti af fyrirtækjum annað og ekki síst í Austur-Asíu og það má ekki semja við Rússland. Svo til viðbótar á að vera í einhvers konar stríði viðskiptastríði við Kína líka, sem að ég skil ekki alveg að það á líka að vera. Og allt þetta mun valda erfiðleikum fyrir Evrópu og við sjáum líka sem Bandaríkin sem Evrópa er líka treysta á þessi mikli pirringur sem núna og ég held að hann muni halda áfram. Ég vil þó að Trump hætti, hann mun breytast en hagsmunir Bandaríkjanna og hagsmunir Evrópu eru allt aðrir og það algjörlega ljóst að Bandaríkin í dag og ég held að það muni halda áfram vilja ná betri samskiptum við Rússland vegna Kína. Það þjónar svo augljóslega hagsmunir Bandaríkjanna. Þannig að Bandaríkin að stíga skref í þá átt að reyna að ná einhverju samkomulagi og samkomulagi við Rússland út frá sínum eigin hagsmunum. Þeir eru ekkert að hugsa hagsmunir Rússland í því samhengi endilega. Þeir eru hugsa sína eigin hagsmuni, sína stöðu í heiminum að reyna að koma á einhvers konar samkomulagi og einhverju regla á þetta en Evrópa lítur á það allt sem tóm svik. Og hún heldur, og Evrópa verðist halda það að hún geti beitt viðskiptaþvingunum sem við vitum að alveg augljóst að ekki hægt og það sem ég hef áhyggjur það með Evrópusambandi er ekki endilega að það sé mikið atvinnuleysi eða allt of mikið atvinnuleysi og léleg nýtinga á mannauði við þessu verið, að það sé lítill hagvöxtur, að það sé lönd sem er með skuldakreppu, stærstu löndin eins og Frakkland og Ítalía eru búin að missa tökin á sinni ríkisfjármálum og eru búin að vísa öllum vandamálum á framtíða kynslóður eða á lönd í myntbandalaginu eða verður krísa þá verður að hjálpa þessum löndum. Þetta eru ekki lítil lönd eins og Grikkland, þetta eru stærstu löndin. Þýskaland er ekki aflögufært lengur en einn hátt. Þetta er vandi, en þetta er ekki aðalvandinn. Aðalvandinn er forystan. Aðalvandinn að vera með eins og Kaja Kallas. Þú getur ekki náð neinum árangri með algjörri harðlínustefnu. Það þarf að finna einhvern aðila sem að getur mætt, ef þú ætlar að semja við einhvern aðila, þá getur ekki verið með ítrustu kröfur í öllu. Þú verður einhvers staðar að slá af. Og það þýðir ekkert að hefja viðræður með hatri. Það verður að vera einhvers konar annar grundvöllur. Þess vegna miðað við þessa stöðu, og ég veit, ég var að hlusta á viðtal við forseta Eistlands og hann var að segja það að áður en Úkraínustríðið hófst það var ekki tekið neitt mark á þeim í Evrópusambandinu en núna væru þeir komnir með miklu meiri völd heldur en var og ég var að nefna þessi 3 embætti við Evrópusambandinu sem þessi lönd eru komin í og ég sjálfur, mér er mjög annt þessu lönd, ég hef búið í Lettlandi og var að vinna í málefnum þessara landa áður en það fór inn í Evrópusambandið og mér er mjög annt að þeim gangi vel. En ég meina, ég held að svona harðlínustefna, hún þýðir það að það verður ekkert samið við Rússland, það verður spenna og hugsanlega átök, það verður ekkert friðarsamkomulag í Úkraínu, það geta brotist út átök aftur og aftur, á meðan er Evrópa hálflömuð og dregst ennþá meira aftur úr og aðilar sem ráða þarna, sem eru með það í huga að eyða Rússlandi eða brjóta það upp í mörg smáríki. Sko, það er ekki líklegt til árangurs, en það er líklegt til átaka og það er það sem ég held að við vildum losna við. En það virðist ekki vera því að þetta sama fólk hefur alltaf sagt varðandi Rússland að það megi ekki semja nokkuð skapaðan hlut og það megi ekki tala við neitt.
Mér útsötu við komu, Hilmar, alltaf gott að tala við þig hérna, en við skulum reyna að halda þessu svona í klukkutímanum. En það verður nóg að taka, kannski byrjum við næst í Evrópu og færum okkur þar með þaðan heiminn. En takk fyrir í beili. Já, þetta var ferga þunglítið samtalend. Það verður bara að hafa það, þakka það fyrir. Kæra þakkir. En við ætlum að halda áfram að tala Evrópu hérna því að kemur til hans Björns Þorláks, kemur Hallgrímur Oddsson sem hagfræðingur og þeir ætla að ræða Evrópusambandið. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég held að sé á milli 70-80 dagar þangað til íslenska þjóðin gengur til þjóðaratkvæðis það hvort við ætlum að þreifa frekar fyrir okkur með aðild að ESB eða ekki og miklar tilfinningar. Núna í vikunni hef ég lesið marga statusa hjá mörgu fólki á Facebook sem lætur eins og að fyrsti sjónvarpsþátturinn sem hafi verið eitthvert vit í hafi verið silfrið síðastliðið mánudagskvöld. En þeir eru örugglega jafnmargir sem að saka Ríkisútvarpið brot á hlutleysislögum vegna þess þáttar. Þetta svona segir sitt ástandið sem hjá okkar ágætu þjóð og allar nýjar upplýsingar sem koma fram. Við hljótum að fagna þeim og hérna rýna þær. Og í dag vill þannig til að það komin út glæný skýrsla sem heitir ESB og rekstrar umhverfi fyrirtækja. Og hér segir að þetta sé skýrsla fyrirtæki sem heitir Evrópustraumar möguleg áhrif ESB aðildar á rekstrar umhverfi íslenskra fyrirtækja með tilliti til utanríkisverslunar og samkeppnishæfni. Þannig að hér eru mjög stórt hagsmunamál að ræða og hann komin til mín hagfræðingurinn Hallgrímur Oddsson sem höfundur þessara skýrslu. Vertu velkominn. Takk fyrir. Þú ert ekki bara höfundur þessara skýrslu, þú ert líka maðurinn á bak við þetta fyrirtæki Evrópustrauma. Já, ég stofnandi. Já, og þú býr í Brussel. Býr í Brussel og stofnaði Evrópustrauma í fyrra sem hugveita, kannski í rauninni ég kannski bara svona að sækja innblástur hvernig ég vil nálgast þessi mál en Evrópustraumar fjalla Evrópumál og alþjóðamálin út frá til að skoða og greina stöðu Íslands og sérstaklega núna með tilliti til þessa hvort að við ætlum að halda áfram viðræðum við ESB ekki og skoða þá kosti og galla. Ég hef líka sagt kannski okkur svolítið tamt að tala kosti og galla svona einn snúningur á þá spurningu einfallega að spyrja hvað myndi þetta þýða, hvað gæti þetta þýtt og leið okkur þannig áfram niður í greiningarnar. Já, en við viljum vera í einhverju liði. Það svona svolítið, umræðan hefur verið þannig, við viljum vera í annarkur þessu liði og hinu. Þannig að þitt hlutskipti pínu snúið, ekki satt? Jú, ég þykist líka, þetta ég ekki blindur á hvernig við tölum þessi mál og höfum lengi gert, en ég þykist kannski líka svolítið vera ólæs á það og vinna bara þá mína vinnu og vera ekki með að nálgast þetta sem greiningu og þegar hún hefst þá svarið liggur það ekkert endilega fyrir. Það krefst þess þá bara að við köfum að svona í málin og spyrjum hvað þýðir þetta og kannski þá samt eins og í þessari skýrslu þá þurfum við þetta fyrst að njörfa það eitthvað niður. Hvað þýðir þetta fyrir hvern? Og leiða það þá út og skoða þetta út frá öllum hliðum. Hagsmunirnir eru ólíkir og skoðanirnar auðvitað bara eftir því og eins og við sjáum í allir umræðum málið. Aðeins hvað var það svona bakgrunnsbreytur og trúveruleika áður en förum í helstu niðurstöður. Þú sem sagt gerðir þessa skýrslu fyrir samtök atvinnurekenda. Félag atvinnurekenda og Íslensk-evrópska verslunarráðið. Þau sem kaupa þessa skýrslu. Eru þessi tvö félög með afstöðu gagnvart ESB? Nei, þau eru ekki með afstöðu og það kom nú mjög skýrt fram á fundi með þeim þar sem ég kynnti þetta var opinn fundur fyrir alla. Já, fyrir í dag. Og þar kemur skýrt fram hjá Friðrik Inga, formanni félags atvinnurekenda að afstaða félagsins er engin
og skoðanaskipti meðal félagsmanna eru bara mjög misjöfn. Það er nú heldur líka verið fjallað um það í fjölmiðlum, en einhvers síður eru þau reiðubúin til að kosta svona vinnu til þess að leggja á borðið hvað þetta geti mögulega þýtt. Og í þessari skýrslu það er engin afstaða tekin. Þetta er meira staðreyndir og greiningar. Þetta er ekki keyptur áróður? Nei. Ég hef líka sagt við fólk að ég veit hvað þetta er viðkvæmt, að ég birti mínar greiningar, þær eru allar á europaströmmar.is, hér er eftir skýrsla, ég held út í hlaðvarpi, það eru auðvitað síðan bara lesanda að dæmum það, en það er mín nálgun að þarna er ekki afstæða tengið til málsins. Já. Er ekki rétt skilið hjá mér að þú greinir þetta í þrennt, í fyrsta lagi tollabandalag ESB og stöðu Íslands, öðru lagi gjaldmiðlamál og í þriðja lagi pólitíska strauma og EES-samningin? Jú, akkurat. Ég var að byrja á tollunum. Endilega. Ég fer strax að hugsa um bændur. Já. Og hvað getur þú sagt um bændur að lokinni þessari rýniðinni? Já. Tollamálin eru auðvitað mjög veigamikil þáttur hvað var aðild okkar, mögulega aðild okkar ESB og þau myndu breytast. Kannski svo ég byrja á hinum hefðbundnu tollum og ég bendi á í þessari skýrslu, fyrir flest allar vörur á Íslandi eru þeir 0%. Eftir ákvörðun sem er að vera 10 ára gömul, þá var þetta stjórnvalda að fella niður alla tolla. Það á ekki við búvörur. Hvað eru þeir háir? Tollarnir á búvörur? Þeir eru auðvitað misjafnir, en almennt eru þeir miklu hærri, verndartollar okkar framleiðslugreina, miklu hærri heldur en í samanburði við Evrópusambandstollana. OECD tekur saman það sem við kallar svona stuðningshlutfall sem mælir þá hversu mikið af tekjum bænda annarkvort kemur frá tollunum eða beingreiðslum og þetta hlutfall er 47% á Íslandi í samanburði við 16% í ESB. Okkar verndartollar eru hærri og þá einmitt líka við Noreg og Sviss. Þannig að okkar kerfi er þar, hvað það varar, ger ólíkt hinu evrópska. Og þú spyrir hvað með bænduna, ég held til dæmis að svörin við því eru ekki alveg skýr í þessari skýrslu, en þetta meira út frá svona hvað var að rekstrarumhverfi fyrirtæki á Íslandi sem hún fjallar en þessi vinna er eftir, mínum huga er það ekki alveg ljóst og eitthvað sem þarf að greina, en hvað var það svona markasáhrifin og þá fyrir neytendur, þá auðvitað er það kannski ekki nýmæli heldur að hér er matarverð hærra enn í Evrópu. Ég lít á samanburð, því ég veit að líka svona samanburður út hingað og þangað getur verið svolítið viðkvæmur stundum og löndin ólík, hér er kaupmáttur mikill, rekstrakostnaður mikill og svo framvegis. En ef við lítum til dæmis 6 dýrustu landa Evrópusambandsins og berum þau saman við Ísland, þá er matarverð hér 36% hærra en þau ríki. Þegar við lítum síðan á ákveðna matarflokka eins og kjötafurðir þá er munurinn 56%. Eggin, ostarnir ennþá hærra, fiskurinn ekki eins mikill munur þar, 5%, og niðurstaðan svo að neyslu karfa heimilana er næstu því 30% dýrar á Íslandi heldur en í þessum 6 dýrustu löndum ESB. Skildi þið rétt, er fiskur á pari við það sem gerist í ESB-löndunum? Með þessi 6 ríki er hann 5% hærri á Íslandi. Og munurinn á milli þessar mataflokka skýrist af verndartollum þar sem þeir eru miklu hærri stórum hluta. En eins og ég kannski líka sagt, Ísland er áfram eyja í Norður-Atlantshafi. Við þurfum að líta til þess, við þurfum að líta til kaupmáttarins og launaþróunar og rekstrakostnaðar og það alls konar. En munurinn á þessum verði kjötafurða verður ekki útskýrður öðruvísi en með verndaraðgerðum og þetta er auðvitað bara stefnan okkar og hefur verið í áratugi. En get ég ályktað að ef bændur ef við látum þá bara róa, hagsmuni bænda róa, sem er nú brjálæðisleg sviðsmynd sko og verður auðvitað aldrei, en sem sagt ef við horfum bara á hagsmuni neytenda ískalt, eru þá líkur á að vöruverð myndi lækka hér töluvert mikið hvað var það búvörur með aðild ESB?
Já, það þannig. Ég held samt svona, ef ég ætla að svara því bara svona spontant og gæta sanngirni og svona kannski viðurkenna það að veröldin einhvern veginn svona flóknari, að við getum auðvitað líka flutt inn meira og minna allt sem við þurfum frá Kína og það væri miklu ódýrara fyrir neytendur. Ekki bara búvörur heldur, allt dótið. En það kannski ekki svona kannski mjög svona raunsæ sviðsmynd og hvað bændurna varðar þá auðvitað snýr þetta síðan að kerfunum. Hér þetta beingreiðslurnar og verndartollarnir. Í Evrópu eru verndartollarnir lægri, þeir eru endi staðar en lægri og hlutfall beingreiðsluna meira. En að greiða bónda eða framleiðendum hefur ekki mikil áhrif á markaðinn heldur eins og verndartollar gera. En hlutfall af beingreiðslunni aldrei ólíkt á milli landa sem eru í ESB? Alltaf sama hlutfall? Landbúnaðarkerfið sameiginlegt og er tollabandalagi síðan varðar það líka. Já. En hvað segirðu við þá sem að segja að það skipti engu máli hvernig, hvað við séum að flytja inn og svo framvegis vegna þess að það séu bara stórmarkaðirnar, það séu búðirnar hérna sem séu að okra á neytendum. Eitthvað hæft í því? Já, ég sá þess að umfjöldum. Ég skoða þessi mál ekki út frá þessum sjónarhóli minni skýrslu. Varðandi samkeppni almennt, þá held ég að inngangi í Evrópusambandið geti breytt henni á Íslandi, en hvort að samkeppni á Íslandi sé lítil og þar að leiðandi hafi það áhrif til hækkunar og vöruverði. Ég bara viðurkenna, ég hef ekki alveg skoðað þetta í þessu samhengi og var ekki viss um það. Nei, en skoðaðu það eitthvað hvort íslenski bændur gætu fengið svona dreifbýlisstyrki vegna þess að við erum eiginlega bara með bara með er ekki allur landbúnaður meira og minna í einhverju dreifbýli? Jú, eins og við bent á líka þá eru öll norðar þessara norðurskauts landbúnaðar 60.000 breiddargráðu sem ávið í Finnlandi og Svíþjóð. Er það tækifæri? Fyrir mér þetta vinna sem á eftir að ráðast í, að því við tölum þetta. Við tölum þessa styrki en við greinum ekki alveg tölurnar hvernig þetta virkar í greiðslum talið. Að því þessi að vera þarna svona norðarlega veitir ríkjunum, Finnland og Svíþjóð, auki tækifæri til að styðja við sína bændur. Að öðru leyti eru þetta styrktarkerfi bænda innan landbúnaðarstefnunar, sameiginlegu landbúnaðarstefnunar. Þetta eru bara fyrir bændur mjög stórar og mikilvægar spurningar og ég held að krefist algjörlega greiningar. Ég held að það sé líka mikilvægt í landbúnaðarvörunum, í landbúnaðarumfjölluninni sem nú ekki kannski umfjöllunarefni þessar skýrslu en það að áhrif, við tölum oft bændur sem svona eina púlju en áhrif á sauðfjárrækt til dæmis gætu verið gerólík því sem eru áhrif á svínaframleiðendur eða kjúklingaframleiðendur. Já, einmitt. En það eru margir sem segja við þurfum náttúrulega að skiptingumáli kortunum með einhver kjúklingabúi eða ekki. Það sé svo lítið. Okkur þykir vænt sauðkindina. Og það alls konar menningarök fyrir því að mörgum Íslendingum finnst það ekki góðu hugmynd að við steipum allir mjólkurframleiðslu bara í einhver 5 risabú eða eitthvað sluðis. Þannig að í allir þessari umræðu og öllum þessum pælingum þurfum við alltaf að vega og meta annars vegar hið efnahagslega og hins vegar hið menningarlega. Ekki satt? Jú, það held ég algjörlega ein hlið á því. Já. Og fæðuöryggi, umræðum fæðuöryggi og framleiðslu hér og svo framvegis, það eru alls konar hliðar. Já. En eins og þú segir, þú ert ekki hér til þess að segja... Nei, mér finnst það auðvitað bara þrælmerkilegt umfjöllunarefni og ég hef alveg skoðað að einhverju ráði en ekki kannski kafa á henni eins og í þessari skýrslu. Ok. Er einhver ástæða fyrir íslensku stórútgerðina að kvíða aðild að ESB? Ég held að fyrir stór útgerðina hvað eigendur varðar þá held ég að þeir þurfu ekki að kvíða því. Ég held að fyrir Íslands hönd þá séu þetta staðan svo að það eru helst deilistofnarnir sem þarf að semja
og þar þarf að setjast við samningsborð sem við höfum raunar ekki gert, ekki við ESB, út frá einhvers konar út frá svona pælingum að við stundum sjálfbara veiðar, þá það nú kannski eitthvað sem við ættum að gera burtséð frá því hvort við ætlum að ganga í ESB eða ekki. En auðvitað það hagsmunamál að hlutur okkar í þessum deilistofnum sem eru undir og hlutfallslegu stöðleikareglunni, okkar hlutvall þar skiptir auðvitað máli. En þú sér ekki að hagsmunum stóru útgerðarinnar sé endilega ógnað með eingangu í ESB? Nei, en þetta nú kannski mín nálgun í þessu öllu saman að reyna að greina áhrifin. Getur það falið í sig einhverjar breytingar? Já, við getum litið til jákvæðra breytinga. Við erum til dæmis með aðgangur okkar að Evrópumarkaði í dag er mikill, en leið og þær afurðir eru frekar unnar, þá hverfur hann, af því að tollarnir sem leggjast á okkur eru háir. Það er alveg áhugavert að pæla hvort að í því felast eitthvað tækifæri fyrir íslenska sjávarútveg. Hvað varðar, eins og hefur komið fram, 70-80% af tekjunum sem við höfum að sjávarútvegi eru af staðbundnum stofnum. Þeir ættu að vera áframinni okkur. Fyrir mér að líta sjávarútvegsmálin er svolítið líka að það er ekki ennþá, við stundum þurfum, það er ekkert að semjum, það er víst hægt að semja, það er alveg orðið þannig, það þarf margt að útskýra. Okkar 200 mílur koma ekki við svæði Evrópusambandsins og það þarf að útskýra, það þarf að skýra þetta og setja henni á blað hvernig þetta á að virka. Já, þannig að við bara vitum að þá allt og lítið. Já, og en fyrir fyrirtækin þá er auðvitað nauðsynlegt held ég að greina það út frá sem flestum hliðum, hvað þetta getur þýtt. Þessi stórútgerðina, ég getum auðvitað bara fyrir sjávarútveginn á Íslandi og þau fyrirtæki, áhrifin getur við. Hvað var það stórútgerð sem er í eigu eða skráða markað, þá getur það auðvitað bara verið jákvætt. Ef lítið til markaðsvirði þessara fyrirtækja sem í dag útlendingar mega ekki eignast nema hluta í. Ef það er hömlur hverfa, þá myndi ég halda fyrir núverandi eigendur væri það jákvætt. Það myndi gilda fyrir aðrar atvinnugreinar líka ef sömu reglur væri við. Áhugavert. En hvað segir við þá sem að segja að jafnvel þótt við fengjum engar undanþágur í sjávarútveginum, þá geti samt verið rétt fyrir Íslandi gangi í ESB? Já, ég held ég kannski tek undir það sem við ekki segja þá slíkur samningur er ekki samþyktur af þjóðinni. Og spurningin kannski einhverju liti gölluð af því það þarf alltaf að semja og ég veit ekki hvernig það endar, verður þetta kallaðar undanþágur, verður þetta einhvers konar bara sérstakt veiðisvæði til dæmis, hvað flokkast það sem, eru það sérreglur? Við þurfum að skýra þetta með samtali við Evrópusambandið til að við vitum nánar hvernig það lítur út. Einmitt. Þetta eru mjög spennandi spurningar. Heyrðu, þá skulum við fara í íslensku krónuna. Hún er náttúrulega það sem af öllum þeim þáttum sem ég hef gert hérna við Rauðaborðið í kjölfar þess að ríkisstjórnin ákveður að fara í þessi þjóðaratkvæðisgreiðslu í ágúst, þá held ég að krónan sé svona mesta bitbeinið og það hefur verst verið talað um krónuna af bara öllum fyrirbærum í hagkerfinu og er ekkert vit í þessum gjaldmiðli okkar? Að mínum að þetta er ein helsta ástæðan af hverju við ræðum þessi mál. Ég held munum bara gera það áfram. Ég veit ekki hvernig þessi þjóðaratkvæðagreiðsla fyrir sumar, en saman hvernig hún fer og ef við getum litið til Noregs, svona hugmyndir fólk sem að gangi í Evrópusambandið hér á Íslandi eru held ég mjög tengdar því hvað gjaldmiðil við erum með. Já. Og svo staðreind að hér hefur verðbólga verið viðvarandi. Okkur hefur bara ekki tekist að temja hana. Nei. Og ef okkur hefur tekist það, þá hefur það verið til skamms tíma. Og við erum með skaðlega lág verðbólgu með viðmið hjá Seðlabankanum, má maður ekki segja. Kannski óraunhæf. Allavega svona með við svona sögulega og svo er bent á þetta og ég fjalla svolítið þetta í skýrslunni, svona þetta makró og ég er aðeins að skoða fjármálahrunið og evrukrísuna í þessu samhengi.
hér hefur verðbólga verið viðvarandi en vinnumarkaður hefur tekið minna högg á sig. Þetta þessi sveigjanleiki sem hefur vísað til síðan og auðvitað fjallað í skýrslu erlendu sérfræðingana sem skiluðu í síðustu viku og þeirra vinna nú held í rúma 200 blaðsíður af mörgum hagfræðingum. Ég svona fer yfir þetta á nokkrum blaðsíðum á íslensku en svona þetta tiltölulega einfaldur samanburður en bara á vel við og þarna eru kannski því miður fyrir alla sem að velta fyrir sér hvort þessi gott eða slæmt, það eru auðvitað bara kostur og gallar. Það eru þá einhverju kostur við það að hafa eigin mynd. Sveiflujöfnun. En því hefur líka fylgt sársauki. Við vorum fyrr til að jafna okkur eftir hrun en aðrar þjóðir í Evrópu. En sársaukin var mikill. Heldur það hafi verið út af genginu? Gengið fjallin 50%, við samkeppnishæfni okkar jógst og virði útflutningsgreinanna jógst verulega, hingað komu ferðamenn. Ég hef heyrt líka Gylfa Zoëga benda á að Portúgalir sáu svipaða aukningu í ferðamennsku og þau njóta ekki við sama gengis sveiflna. En sko, hagfræðingar eru það orkar allt tvímælis en ég held að það megi alveg draga upp þessar tvær myndir af evru og krónu og ef við ætlum að snúum okkur síðan að evrunni og við fórnum þessu að geta nýtt krónuna og ef maður skjóta inn í, það kemur hérna fram í skýrslunni sem að ég vissi ekki að það tekur frá hvar var þetta, 3 árum og upp í, ég finn þetta ekki 19. Já, frá 3 árum upp í 19. Það er rosalega span. Þetta er mikið span og ég skoða þarna í skýrslunni Maastricht-skilyrðin hvernig krónan uppfyllir þau. Það er auðvitað bara svona hagfræðilega æfing og líka hvað það hefur tekið þjóðirna langan tíma. Evru þjóðirnar í dag eru 21 talsins. Búlgaría tók upp evru núna síðast áramótin og það hefur, fyrir ný ríki, það voru náttúrulega 12 ríki sem tók hann upp 99 og voru í Evrópusambandinu. Fyrir hin ríki sem hafa síðan gengið inn og tekið upp evru, þá hafa þetta verið 3 til 19 ár frá eingöngu til upptöku evru. Þannig að það er langur tími. Veistu hvað skýrir það, hvað líður mismunandi langur tími? Að sumuleyti að þau þurfa að uppfylla Maastricht-skilyrðin eftir að þau gangi inn í gjaldmiðla gengisamstarfið. Já, við hefum sagt að ríkin eru misfrumstæð bara hreinlega þegar þau ganga inn í... Já, og það þarf bara að taka til og ég held að það eigi líka við okkur. Ég held að verðbólga og vaxtaumhverfi það er á okkur og sérstaklega því að eins og þarna þú sér 3 til 19 ár eftir þú gengur inn við erum nú bara á þeim stað núna að kjósum hvort við ættum að halda viðræðunum áfram sko. Við þurfum að, ég held að svona almennt þá þurfum við að hafa augun á boltanum og horfa á þetta en Ísland uppfyllir í dag í lok árs 2025 3 af þessum 5 skilyrðum en þau sem eftir standa eru vextir og verðbólga. Já. Sko, hérna ég heyrði fyrir nokkrum dögum vitnað til gagna sem segja að þær þjóðirinnar ESB sem eru með evru, þær séu ánægðari með aðildina ESB en hinnar. Er það satt eða logið? Ég er bara ekki alveg viss en sko það er náttúrulega, það er áhvert hérna, það heitir Eurobarometer sem mælir viðhorf fólks í Evrópu reglulega, þetta sé kannski 2 ára ári og það eru ánægði með Evrópusambandið er meiri en hefur oft verið almennt. Þú getur samt líka alveg fundið þjóður þar sem þetta er minna. Ég held til dæmis að Grikkir séu svolítið pirrar út í Evrópusambandið svona almennt og horfir á þetta hlutvall en það er yfir 50% allstaðar og svo held ég að það útskýrir svolítið af geopolítisku stöðu. Það er náttúrulega bara ríki sem hafa fundið sér skjól með bæði NATO og Evrópusambandsaðild á síðustu árum. En það segir sér náttúrulega sjálft að Ísland myndi aldrei ganga í Evrópusambandið og halda íslenska krónu. Við getum bara staðhaft það. Er það exakt? Mér finnst það áhugaverð spurning. Mér spurningi núna viljum við skoða hvað evra þýðir ef við þurfum að skoða evrun og við þurfum að skoða krónuna. Það eru þó millileikir. Pólverjar eru með sína mynt í dag. Tékkar líka, Danir og Svíar. Það eru alls konar
alls konar millileikir sem kannski eins og gengis að festa gengi við annan gjaldmiðil þá við evruna þá kannski auðveldari þegar þú ert innan Evrópusambandsins í allavega síðast þetta var athugað sem í skýrslu Seðlabankans 2012 þá var þetta metið óraunhæft fyrir Ísland í dag í sjálfu sér eru bara 2 valmöguleikar allavega árið 2012 og ég held að það hafi ekki mikið breyst síðan sem við stöndum frammi fyrir sem þá krónan eða evran. Já, einmitt. Sko, margir halda því fram að ríkisstjórnin hafi veðjað á alþjóðlegar hræringar þegar tímasetningin á þjóðaratkvæðisgreiðslunni var samþykkt núna í ágúst og að á þeim tíma sem að það kemur fram þessi þingsályktunartillaga þá hafi ríkisstjórnin oddamenn valkyrjurnar 3 eða 2, Inga náttúrulega bara þarna með en Kristrún og Þorgerður Katrín hafi sem sagt gefið sér að í alþjóða tilliti út frá alls konar skærum, út af Trump, út af Pútín, út af Úkraínu, út af Grænlandsmálum að vegna þeirra óvissu sem að við höfum náttúrulega orðið hressilega vöru við hér í alþjóðapólitík undanfarið að þá væri svona sérstök auka ástæða til þess að hugleiða aðild að ESB. Kemstu að því í þinni skýrslu að svo sé? Hvað viðhorfin varar þá það nú ekki mín nálgun að skoða. Það samt eitt sem mér finnst þetta mjög áhugavert að því það rétt, það umrót í heiminum það óumdeilt og það meira sem bara í byrjun árs var það bara í næsta nágrenni við okkur á Grænlandi að því ég bý nú í Brussel og þar fólk forvitið þetta og ég spurður og við sjáum það líka í erlendu fjölmiðlum sem fjallum þetta, þá þetta sett í þetta geopolítiska samhengi, það að við séum að íhuga Evrópusambandsmálin sett í þetta geopolítiska. Það þannig. Já, bara eins og skoða Politico eða Guardian nýlega, þá þetta svolítið svona í þessu samhengi. Að tímasetningi sé engin tilviljun heldur afleiðing og breytingum í heiminum. Já, og við séum og ég einhver vafum að í hugum margra þá það þannig. Ég útskýri það samt þannig fyrir fólki að á Íslandi núna að við ræðum, rökræðum og rífumst Evrópusambandið og við erum ekkert sérstaklega að fjalla þessi mál. Nei. Við erum að fjalla þessi mál sem varða okkar, þetta eru innanlandsmál sem svona út fyrir landstinn þýðast ekki ofboðslega vel. Nei. Þetta eru vexti og verðbólgu og fullveldið og listin heldur áfram. Já. Og alþjóðamálin eru þar bara neðarlega. Í mínum huga skiptaði máli ekki bara fyrir þessu umræðu heldur líka bara fyrir stöðu EES-samningsins og hvar við staðsendum okkur og hvernig við höfum okkur í heiminum að því þetta getur verið veigamiklar breytingar. Ég ekki að dramatísera neitt eða að segja að þetta sé ástæða en auðvitað þetta eitthvað sem við ættum að vera vakandi fyrir. En svo finnst mann líka bara stór hluti umræðinar á tilfinninganótum og jafnvel ekki sanngjörnunótum. Það mjög mikið rangar staðhæfingar, það mjög mikið ekki bara áróður, heldur bara lygar. Ég vil bara segja það, alveg svo og þessar lygar ná töluvert mikið inn á alþingi og inn í einmitt þessa umræðu þætti þar sem að stjórnmálamenn kallaði til. Þess vegna fögnuðu menn margir því að það var eitt sjónvarpsþáttur sem Ríkisútvarpið bjóð til þar sem að þeir sem að Torkið. Nei, það var silfrið á mánudagskvöldinu að það var bara eins og það væri fyrsta skipti í margar vikur sem að það sem ekki væri þáttur gerður á Ríkisútvarpinu sem ekki fullur af einhverjum svona stórum ég veit ekki hvernig orða það stórum orðum sem skoðun sýnir að falla oft á nokkurar innistæðu og tilgangurinn hjá sem sagt þeim í félagi atvinnurekenda og Evrópska verslunarráðinu. Já, að við það að panta þessa skýrslu hjá þér sennilega hefur sennilega þessi skýrsla það falast eftir henni sem einhvers konar mótvægi við hinu, eða hvað?
Ég hefði allavega upplýsingagjöf og upplýsingum að það sé ekki afstaða í öllu sem sagt, heldur bara hér eru upplýsingar og fólk má síðan nota þær eða ekki til þess að hugsa málin og pæli þeim. Ég held við séum náttúrulega þetta búin að sjóða niður 100 mismunandi hluti niður í eina spurningu. Og úr því verður þessi umræða sem fer út allt og er út allt og það kannski bara óumflýjanlegt og slíki pólitíkin en það önnur nálgun og það held ég líka bara hellingspláss og hvað segir maður svona það matarlist fyrir því að hlusta á greiningar og svona staðrindadrifið spjall frekar en heldur bara skoðanir það eru þetta líka það eru þarna 2 hópar eða það eru 2 valmöguleikar og fólk að afla þeim fylgis maður það nú bara verið að það En hvað verður fasteignina mína ég á eina fasteign hækkar hún eða lækkar með inngöngu í ESB? Ég fjalla nú stuttlega áhrif á eignaverð á Íslandi og ég hef heyrt Ásgeir Jónsson seðlabankastjóra bæði núna í Hörpu síðustu viku svona vísa í mögulega áhrif og hann þá að gera það eins og ég segi þessari skýrslu að það líklegt að eignaverð hækki mín greining sko við getum litið til annarra landa og hvað við gerst þar ég held í öllum samanburði við önnur lönd þurfum við líka að passa okkur Ísland ríkt land og tiltölulega dýrt Króatíu sem á sér margt jákvætt við aðild þar hækkaði eignaverð líka mikið en stað Íslands og Króatíu eru ekki svo saman. Þannig að það spáir auðvitað enginn fyrir hver þessi hækkun en til dæmis fyrir eignaverð. Þá þetta að horfa til COVID-tímabilsins, svona sem stúdíu, þá lækku stýrivexti hér fór undir 1% og hlutabréfaverð hækkaði 60% á 2 árum, fasteignamarkaðar hækkaði 40%. Þetta eru áhrif lægri vaxta og ef við trúum því að vaxtastig lækki með því að ganga inn í Evrópusambandið og lokum taka upp evru þá hefur það áhrif á eignaverð. Það má þó alveg segja að ef eignaverð myndi hækka samhliða vaxta lækkun burt frá ESB eða ekki, skilur. Það bara samband vaxta á eignaverðs og ég sleppti því að tala fasteignaverð sérstaklega í skýrslunni af þeirri einföldu ástæðu að fasteignaverð hefur einhvern veginn á Íslandi séð sér allt til hækkunar á löngu tímabili þar til kannski nýlega. Við höfum þetta tekið rosalega kippi og húsnæðisverð hefur hækkað hér miklu hærra en annars staðar. Skoðar eitthvað stöðu íslensku lífeyrissjóðanna? Nei, það ekki hluti af þessari skýrslu. En skoðar eitthvað hvort það tálsýn eða veruleiki að með aðild að ESB þá myndi stóra aukast samkeppni hér innanlands á fyrirtækjamarkaði? Það alveg hægt að líta til hluta, ég geri það hluti þessari skýrslu á og þar kannski stærst að það sem fráhrindandi fyrir erlenda aðila við fjárfestingu á Íslandi í dag sérstaklega gengisáhætta og hún getur verið töluverð. Myndi þetta breytast ef við færum í ESB og tækjum upp evru og vaxtastig? Ef þú eyðir þessari áhættu þá aðgangur að markaðanum miklu auðveldari fyrir erlenda aðila. Þannig að myndu bætast við erlendir keppinautar inn í Íslands atvinnulíf? Já, eða fjárfest í því. Og það myndi náttúrulega koma við kaunin hjá sumum en út frá sjónarhóli neytendans þá það í flestum tilvikum til góða. Já, samkeppni aukin samkeppni held ég allstaðar það af hinu góða fyrir neytendur. Það bara þau sem við trúum og það sem rétt. Stíðstundum haldið fram hér á Íslandi hér sé engin samkeppni, bara samráð. Já, ég einhvern veginn tek ekki til afstöðu til þessu. Ég skal reynda viðurkenna það. Ég bjó síðast á Íslandi árið 2013. Ég kem hingað mikið og hér mikið og ég byttu fyrir þér, ég tek eftir því að hér dýrt að vera. En svona samkeppnis aðstæðunar, þú veist, og í þessar umræði, ég held hún myndi aukast en afstöðu hvort að í dag hér sé fákeppni út allt leikjandi, ég einhvern veginn bara gerir mér ekki alveg grein fyrir því, sko. Við erum 400.000
og hér eru ýmis fyrirtæki, ætti að vera fleiri verslanir, tryggingafélög, bankar, bara áttum ekki á því, sko. Já, sko, það sem að venjulegu fólki svíður mest, eins og mér, það náttúrulega, að þú nefnir bankana. Það sko, hvernig maður í klóm þeirra og þjónust alltaf að minnka, hagræðingar alltaf að aukast, við fáum alltaf minna og minna, vextirnir eru það sem þeir bera við einhverjum reglum og svona, en það náttúrulega eftir gríðarlega miklu að slægjast að komast hér í annan bankaumhverfi og þú gætir alveg séð fyrir þeirra erlendi bankar kemur með samkeppni ef við værum hér komið með evru og stabíla vexti og verðbólgu og... Já, ég held það og það eru náttúrulega reglur, sérstaklega hvað neytendalán varðar, sem sagt þú sem kaupandi segjum í Danmörku ferð ekki og tekur fasteignalán í Búlgaríu af því það ódýrara. Það eru reglur en bankarnir eru með útibú víða og fara inn á markaði og það auðveldara og það eitt af markmiðum með Evrópusambandsins. Það á að vera auðveldara fyrir fyrirtæki, það á að vera einn innri markaður. Ég tala nú í skýrslunni hvernig það ekki alveg raunin en það markmið markaðarins auðvitað. Þannig að samkeppnisaðstæður eiga að vera auðveldari. Eitthvað að lokum, eitthvað sem við höfum svona ekki hlaupið yfir sem að þér fannst áhugavert í skýrslunni og þú vilt svona 10. í lokin. Nei, kannski bara svona hvatning til að halda áfram að skoða þessi mál og ég hvet allir til að lesa skýrsluna. Ég veit ekki hvort að... þetta að lesa hún á internetinu? Hún á netinu, já, hún inn á atvinnurekendur.is og ég kemur núna seinnipartinn inn á mína síðu sem heitir europastraum.is. Ég veit ekki, þessi umræða aldrei tæmandi. Ég held við fjöllum hér gjaldmiðlamálin og þú veist, í því samhengi það líka bara að skoða reksturins opinbera ákvarðanir atvinnurekenda og á vinnumarkaði. Þannig að þetta risastór mál og það kannski óþarfa einfaldað of þó að við séum öll fullfæri að ræða þetta af bara miklu viti. Já, einmitt. En bara fróðlegt að fá þig frá Brussel, Hallgrímur Oddsson, kærar þakkir. Takk fyrir. Og við höldum göngum áfram götuna, kæru hlustendur og áhörfundur, nýr kafli hér eftir andartak. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Ekki veit ég hvort þú hangir ofta á kaffihúsi en ég geri það stundum og fyrir nokkrum árum var ég nánast daglegur gestur á kaffihúsum. Ég hef skrifað hluta bókunum mínum á kaffihúsum en ég hef aldrei átt mjög auðvelt með að sjá fyrir mér að nokkrum dytti í huga að skrifa doktorsritgerð á kaffihúsi en mér skilst að svo sé reyndin að sé til þannig fólk og hann komin til mín hingað hann Bjarni Bjarnason, verstu velkomin. Takk fyrir. Það ekki staðreyndin með þig? Ertu ekki búin að skrifa doktorsritgerð á kaffihúsi? Jú, þetta alveg dagsatt. Þetta dagsatt. Þetta var aldrei planið. Ég hafði nokkuð hugsað með það. Ég er svo sem vanur að vinna með prósa mikið á kaffihúsum og háskólinn útvegaði mér nú vinnuaðstöðu. Ég mætti einu sinni á hana og var afskaplega fín og góð en bara passaði ekki inn í mína rútínu. Kaffihúsið svona nálægt heimilinu og ég þarf að vera tilkippilegur fyrir strákana mína. Þannig að það og svo ég líka með góða vinnustofu heima. En það var einhvern veginn þannig að mér var gott þegar ég var búin að gera morgumat og koma þeim að stað í skólanum svona að labba stað á kaffihúsið og vera svolítið skrýtni kallinn sem að
staplar upp heimildum. Það voru svona heimildastaplar í kringum mig. Já. Og vinnustofan var aðalega notið í að flokka bækurnar. Það eru 400 heimildir að baki þessar ritgerðar og ég þurfti að hafa svolítið skil á þessum bókum og ég kann ekki vera að bera þær allar á milli staða, þannig ég ljósritaði alltaf það sem ég þurfti úr þeim og hafði svona ljósritaða bunka. Ég var svona skrýtni maður með ljósritaðu bunkana sem satt þarna tímunum saman. Já. Og ég man eftir að á tímabili þá var einn sem bar hann fram kaffi, José frá Venezuela, hafði flúið heimaland sitt en var raskaflega lífsglaður og áhugasamur svona hlutina og tók alltaf vel á móti mér og öðrum. Og ég áttaði mig á því að tímabili hann var sannlega sá sem var komin svona best inn í hvað var að gera, því hann stoppaði svo mikið hjá mér svona. Og var áhugasamur þetta, þennan skrýtna mann sem var á kafi í einhverjum pappísbunkum eins og Viggo við þetta og spurði mikið þetta og ég útskýrði það fyrir honum og ég held að það hafi verið mjög svona skapandi miskilningur í samræðum okkar þetta efni. Já. Það hjálpaði mér áfram með ritgerðina. Já, ég held ég hafi gleymt að kynna þig áðan til söguna sem rithöfund. Já. Fyrir þessa doktorsritgerð þá ertu náttúrulega kunnur. Síðast fyrir Andlit, var það ekki síðasta? Jú, það er rétt, það er skaldafissa á síðasta ári. Þannig að þú hefur haft það að lifibrauði lengi að skrifa. Já, það er rétt, það er í nokkra áratugi og fyrir mig þá var það að skrifa þessa ritgerð í raun og veru önnur leið bara þess að skrifa bók. Já. Að því að ég gat fengið borga fyrir það og fekk alveg styrk í 3 ár og svo styrkt þess að breyta ný bók og svona, ég lánsamur með það og þá var þetta. Og hvað sviði er þetta? Þetta er þessa gráðu sem ég tók í háskólanum eru bókmenntafræði, menningafræði og guðfræði sem ég tekið og þá myndi þessi ritgerð teljast svona þverfagleg á milli þessar sviða en er undir hatti almenna bókmenntafræði, svona samanburða bókmenntir myndi það kallast. Jaha. Og er það rétt skilji hjá mér að þú hafi bara gamalsaldri farið að mennta þig, þar að segja það hafi orðið þeir sem að lesa Andlit, skaldafissuguna sjá að ég var nú alin upp svolítið svona eins og síkunni því að var tvítur þá hafði ég búið á 16 stöðum hjá ýmsu fólki og í 3 löndum og það fór lítið fyrir skólagöngu. Fór bara lítið fyrir grunnskólagöngu? Já. Og náttúrulega kláraði aldrei í menntaskóla, komst nú ekkert nálægt tím. Þá dettur mér í huga að þú sért nú eiginlega vitrari maður heldur en nokkur annar sem ég þekki. Nú? Já, þess vegna hafði ég sjálf sér ekki réttindi á að komast inn í háskólan á sín tíma. Nei. En ég hafði sitið mikið á Landsbókasafninu og var svona þessi típiski grúskari bara og það má alveg segja að doktorsritgerðin sé svolítið óður til bara alþýðufræðimanna að því að flestar heimildirnar eru frá slíkum oft sjálfmenntuðum mönnum upp til sveita sem að eru að safna aðalega sögnum og það eru grunnheimildirnar sem ég nota. Já. Og kannski er ég að nota það líka af því að ég finn svona til skyldleika við þá. Þessi stjættavingill þannig undir kannski. Já, að vera bara svona sjálfmenntaða grúskara því að lengi býra fyrstu gerð og þetta er maður í grunninn sjálfmenntaða grúskari þó að maður náða að sitja inn í hennar farveg. Já. Og hvernig var það þegar þú sem sagt byrjar nám fullorðin án þess að
hafa verið í rauninni námi áður, þú verður bara beint í háskólanám eða eitthvað? Sko, já, það var þannig, já, að ég fór beint í háskólanám. Ég hafði reynt nokkru sinnum og það bara fengið skýrsvör, sko, ég var ekki með það sem að þyrfti til. Svo áttaði ég mig á því á tímabilið þá var þannig í guðfræðinni í háskólanum að það vantaði eiginlega nemendur. Það var ekki margir að stunda námið og á sama tíma hafði guðfræðiprófessor sem að kennir hann skrifað 2 langar ritgerðir guðfræði bókunum mínum. Ég hafði skrifað bók til dæmis sem hét Endurkoma Maríu sem fjallaði Maríu mey sem unga konu í samtímanum og svona. Á Borgin bak við orðin, hún styðst mikið við gullgerðarlist. Það svona Kristinn Dulsbeki og hann hafði greint þetta mikið. Þannig ég sótti í guðfræði og fekk það svar sem að ég reiknaði með sem var neikvætt. En svo var bætt við, en við skulum sjá til. Ég svona stílaði upp á það og þá fórum menn að ræða þetta og mér var hleypt inn og ég smiklaði sálina hans Jónsmíns inn í guðfræðina. En þetta ótrúlega áhugaverð stað að þú fann, sko á þessum tíma ertu búin að skrifa efni sem fræðimenn við í guðfræðinni er að rýna í og vinna með og það er svolítið erfitt kannski að segja en við getum samt ekki tekið því inn. Já, einmitt, það kannski reyndi á það en þau voru svo elskulega að lefa mér hann inn og ég hafði gagn og gaman af náminu. Ég passaði mig á að vera með mjög jákvæmt svona hugarfar af því að það getur kannski verið hætt við því að svona sjálfmennta fólk sem eitthvað attitút gagnvart akademíunni en ég reyndi strax í raun og veru að tilengja mér aðferðir hennar, svona akademísk vinnubröð og svoleiðis og þau voru mjög opin svo mátti ég eftir 1 ár skipta braut, fór og klára þessu bókmennafræði en svo fannst mér bara guðfræðin svo skemmtileg og svo gott fólk hana en ég fór tilbaka og klára hana líka. Já, þetta er ótrúlegt ferðalag. Já, þetta var það var mjög bara mikið ævintýr og á mörgu leyti gott að fara í skólan á þessum aldri en ég tók eftir því að ég hafði óvart skráð mig í mag-teólnám. Ég gerði mikið grein fyrir því að það var í svona prestnám. Já. Og þá er þarf maður að taka hebresku. Hún síja, það var 70% fall þegar ég var í hebresku. Já. Og þar fann ég í raun og veru að mér skorti grunninn. Af því að ég hafði sjálf sér ekki lært málfræði og svona. Og þegar ég áttaði mig á þessu þá svona spottaði ég út þá nemendur sem að ég taldi bera hana af og reynda að vinna í hópum og svona. Og þeir svona ég með þeirra hjálp þá komst ég í gegnum hebreískuna. Vel gert. En sko það er eitt við hinn sjálfmenntaða að hann kannski sleppur aðeins betur með sína sköpun heldur en fræðimaðurinn hvað varðar svona hefðbundna notkun á heimildum. Já. Var það engin brekka fyrir þig, til dæmis doktorsritgerð, það verður þannig til að ég á konu sem hefur lokið doktorsprófi og ég sá það til dæmis fljótlega þegar hún var að vinna sinni doktorsgráðu að ég hefði sennilega ekki þolinmæði í þetta heimildahelvíti sem fylgir því þau komin þarna upp Var það engin brekka fyrir þig? Jú, það var áskorun. Ég hafði gefið út Greinarsand bók sem að koma út og er í sjálf sér eftir sjálfmenntaðan höfund þannig og fjallar bara samtíma bókmyndir sem þessi bók kom út eftir hrunið og er svona greining á bókmyndum og samfélagi sem er þessu leiti skilti sem ég er að gera núna í doktorsritgerðinni en þá vann ég mikið með heimildir og núna get ég því ég skoða þetta eftir að hafa skrifað doktorsritgerð þá sé ég að svona akademikar myndi líta svo á að höfundurinn hefði verið kærlaus
í frágangi á heimildum þó að ég vitni reyndar í þar, ég tekar fram en frágangurinn ekki réttur og jú, ég vissi að þetta var að erfiðasta fyrir mig og þess vegna reyndi ég að tilinka mér að strax að þetta svona getur verið svona fen sérstaklega undir lokin sem að tefur menn það mikið að þeir bara gefast upp en ég tókst að ná það eru mörg dæmi það þetta líka ræðs svo á þú veist, maður verður hálf einhverfur í þessu neti í þessu feni stundum en það ólíkt að vera sjálfmenntaður og svo hafa farið í háskóla mörgu leyti ég upplýði oft í gamla daga að ég var mikið að tala við háskóla fólk og þá hafði ég mjög oft lesið bækurnar sem að það las ekki síst bara svona sviði heimspeki og svona, ég hafði áhuga því og náttúrulega fræg bókmenntaverk, ég hafði lesið þetta allt saman en þegar maður lesið þetta svona sjálfur þá verður þetta maður þarf ekki að ræða þetta við neitt maður þarf ekki að standa fyrir máli sínu neins staðar þannig að þetta verður eiginlega of mikil upplifun til þess að geta svona haldið utan það og greint það þannig að ef að svona klassísk verkur svona nefnd þá fer maður svona einhverja andaktu og stemningu en með átt í háskólanum þá þarf það að brjóta þetta niður, setja í samingi kannski lest ekki allt orð fyrir orð, þú er aldrei tíma til þess en þú nærið að setja í hugmyndasögulegt samingi og svona þannig að það eru svona kostir og galla við hvort tveggja ég las bókmyndafræði á sínum tíma á þess að klára nokkur hlut ég var voða mikið í því fyrstu árin eftir stúdentspróf að bara prófa allan fjandann og kannski 5 eða 10, 15 einingar max í einhverju námi, kannski 2-3 kursar og svo bara eitthvað allt annað og það var í bókmyndafræðinni til forna upp úr 1985 þar var rígur á milli fræðimanna og skálda hann birti stundum í því að það kom skáld og krakki rétt upp hönd og spurði spurningar og skáldið reytist alveg ógurlega vegna þess að því fannst spurningin einmitt alltof tilgerðarleg, alltof fræðileg og það voru þessi átök á milli skáldana rithöfundana og þeirra sem voru að reyna að læra þetta og sem fræðigrein og kennararnir voru sumir svona stundum pínu vandræðilegir þegar við fengum raunverulega skáld í tíma verður þessi spenna ekki alltaf að einhverju leyti fyrir hendi eða er þetta búið er þessum átökum lokinn? Ég held að þau hafa kannski verið að ná einhverjum hápunkti mögulega þegar þú varst það þú veist postmodernismin að blómstra og það eru frægir höfundar Foucault og Roland Barthes og svona, þetta eru bara stjörnur skrifa alveg stórkostleg verk sem og þeir bara gera kröfur með raun og vera að vera miklu höfundar sjálfir og meira vit stundum á bókmenntum heldur en höfundarnir og það kannski bara í raun og veru tilfellið þannig að jú, það hafa örugglega verið meiri árekstrar þá heldur en núna og ég tek eftir ég lendi í þeirri sérstöku aðstöðu núna fyrir jól að kenna mín eigin bók í ritlistinni það var alveg upplifun að kenna andlit og upplifa það að nemendur sérstaklega allavega setja nemandi sem var bara ekkert sáttu við hvernig að aðalpersonan í andlitum hagaði sér alltaf eins og svona góðu dátins svæk og bara dunda á einhverjar hörmungar í lífinu og hann var alltaf svona hjárunlega brosandi og miskildi allt hann skildi aldrei konfrontera hlutina og taka á hlutunum og standa upp fyrir rétti sínum og svona og ég þurfti nú að
að fara í smá sjálfskoðun og átta mig að já, þetta í sjálf sér rétt. Þetta svona einkenni á barni eins og ég var, að þegar það svo mikið í gangi og svo mikið vitleysa aðstæðar, þá svona var sjálfsbarka viðleitni að bakka út því bara og vera svolítið afskiptur og fara sína eigin leiðir og trúa ekki á það sem það var í gangi og þetta kannski svona í leið átt að því að verða rithöfundur svona leið til að vera bara í eigin hugarheimi, hugsa sitt sko. En þetta var samt rétt hjá nemendanum að það samt eðlilegra og betra stundum að bara bregðast við harkalega því sem kannski gert á hlutum hans og svona. Þannig að það var fróðlegt að fá að vera bæði kennari og höfundur á sama tíma. Þetta í sjálf þessi bókarefni út af fyrir sig. Þetta verður rosalega einkennileg staða fyrir þig. Já, þetta voru voðalega sérstakar umræður. Það verður alveg að segjast eins og og mjög góður og skapandi og þetta svona trúnaðar vettvangur og trúnaðar samband sem myndast úr í ritlistinni með ritlistanema að þau eru að opna sér svo mikið með sín eigin verk og þá sagði ég þeim að verið mjög margar hluti líka þessa uppvaxtarsögu sem að ég myndi ekki einu sinni segja neinum viðtölum neinstaðar og bara ekki neinum þannig að það var mjög eftirminnileg reynsla en varandi það að fá höfunda í tíma ég var nú líka að kenna eitthvað í samtíma bókmyndum og fekk þá höfunda í tíma og það í raun og veru engin svona töfralausn eða galdur að fá höfund í tíma, þú veist hann kemur ekkert með svarið og þess vegna þarf maður að byggja upp þannig að nemendur séu afskaplega vel undirbúnir og krefja verkið frá ýmsum sjónarmiðum og svona þannig að þegar höfundurinn kemur þá eru spurningarnar ekki utan úr geimnum varandi einhver þú veist, höfundar hugmyndir höfundurinn dauður eða eitthvað svona, einhver bókmyndafræði sem of hátempru til þess að höfundar geti bara gagnast að ræða það, sko. Einn og svo geðvondur man ég að þegar ég spurði spurningar og orðið texti kom fyrir hjá mér í spurningunni hann þurfti ekki meira, hann snappaði við það og nú fannst að ég skildi nota orðið texti, þetta var ekki gott orð í því samhengi en sko last þú sem lærðuru ungur að lesa? Nei, sko ég þegar maður elstu upp svona kringustæður það má kalla mig svona sjálfsuppalinn sjálfmenntaðan og bara sjálfsútgáfu höfund líka á tímabili þá maður ekki með svona mikla pressu á að læra og svona ég hálfpartinn lærði þetta sjálfur mér af því að það var kjánalegt að geta ekki lesið í skólanum sko og svona og byrjaði seint að lesa mikið án pressu en svo bara strax sem unglingur því ég bjó hjá afa ömmu af því að afi hafði samkvæðað sér svo mikið bara heimsbókmyndum og ég tók eftir hann svona merkti við það sem hann hefði lesið og svona þá var þetta við höndun ég byrjaði bara að tegja mér þetta ég leiðindi mig ekkert annað að gera svona félagslega svolítið út úr að því að ég var alltaf að flytja hún í að stað Fátt betra en góð leiðindi Já, og þau hjálpaði mér þess að taka upp þessa bækur og og þá gæti ég lesa þessi verk án svona væntinga það var enginn búinn að vera að segja mér þú voru að lesa þetta eitt eða eitthvað Algjört frelsi til að túlka og rýna Já, frelsi til að túlka þau og svo líka tók ég eftir þegar ég var að gefa út bækur svona neðanjarðaskáld sem var aðalega bara fjölritar bækur 100 eindugum að skiptast á við önnur skáld og svona hinn kostur við að vera svona sjálfmenntaður og á eigin róli og að maður bjóst ekki við neinum stórum sigurum Nei Það voru margir höfundar sem ég tók eftir ungir og svona tóku sér svolítið alvarlega og byggust við að því þau voru með svona hugmynd höfundarhlutverkið og sigur höfundar eins og eitthvað svona á einhverjum markað ég var eiginlega
allt of mikið hinum einn, ég var bara að skrifa, bara gaman og bara gefa einhverja bækur þegar voru orðnað til, sko. Já. Og þannig að það eru líka til kosti við að alast upp svona svolítið á skjön. Já. Og margt hlutskipti þannig að maður hefur það einhverju leyti á sínu eigin færi að gera það besta úr því. Já. Og þá verður við líka ólík, sem svo mikilvægt. Einhverju sinni vinnum með að þú hefur deilt með mér á Facebook á þess að við þekktumst nokkuð. Við hefum aldrei hist heldur. Mér minnir, er þetta eitthvað feil eða varst það þú sem að deildir með mér fóbíunu við að tínast? Varst það ekki þú? Já, það getur vel verið. Í Stórborgum? Já. Er það ekki? Flugvalla? Einmitt. Fóbía einhver? Já, er það ekki? Jú. Já, einmitt. Jú. Það hefur sennilega verið að því að ég hafði ætlað að hitta vinn minn í Berlín. Já. Sem var með opnun í fínu gallerí og ég var að vera úr seinna og svona. Og svo bara rataði ég enga veginn og var snarviltur. Saga lífsmís. Og þá enda mig að hringja í konuna mína, Katrín Júlíusdóttir, og hún fór eitthvað í síman og sagði, farðu yfir götuna og ekki kaffihús þar? Jú. Og ég gekk blindandi eftir því sem hún sagði og leit náttúrulega ekkert niður því að var að tala við hann í síman, þannig að það var svona bílastæðarstólpi einhver sem var svona mjög óhefnilega hæð, þannig ég gekk beint á hann og var alveg bara, þegar ég loksins fann galleríið þá var ég alveg stynjandi á sársauka, sko. En hún hafði lóðsað mig í gegnum síman frá Reykjavík og það voru svona nokkur svona atvik. Já. Hefur þú semst haft þessi reynslu? Ég alltaf að lenda í þessu. Já. En sko í stað þess að bölva því því að maður lærir að vera maður sjálfur með þeim kostum og göllum sem því fylgja og í stað þess að bölva því í dag þá reyni ég að sjá að vegna þess að ég er svona og vegna þess að ég er alltaf að villast og það er eitthvað sem vantar í skynjun mína í einhverjunu, þá er líka einhver önnur geta á einhverjum öðrum stað til þess að einbeita mér með hyperfókus í hlutum sem að engin annar sér ástæði til að ná hyperfókus á. Þannig að þú veist, hvort sem við verum að tala með einhverja greiningar eða ekki, þá bara er það ekki eins með þig? Ég menn þú bara lærir að lifa með sjálf þér. Jú, ég næði að lifa með þessu og svolítið bara að sjá það spaugilega í því. Akkurat. Ég held að ég var að skrifa einhverja spaugilega sögu svona lífsreynslu sögu sem endaði ekki vel. Svo sem að mönnum finnst fyndnust, ég bara koma með hana ég held ég hafa nú sagt hana áður á höfðaborðið einhvern tíma. En þá er ég sem sagt að fljúga frá Madeira til Heathrow og frá Heathrow til Íslands og ég er einn að fljúga, kona mín er ekki með mér. Ég er rosalega duglegur strákur. Þetta er bara fyrir 2-3 árum, ég er svona 58-59 ára gamall og ég er ótrúlega stoltur af mér. Mér tókst að komast frá Madeira til Heathrow. Það var bara svona mikið léttir nema það að nú er næstilegur. Það er að komast upp í flugvél á Heathrow til Keflavíkur. Og ég, þú veist, maður lærir að af því að ég á svo erfitt með kennileiti og athyglisgáfu. Það er eins og ég sjá ekki skilti á flughöfnum með sama hætti og aðrir og svona. Ég þarf að fara einhverjar aðrar aðferðir og ég er alltaf, sko, ef ég finn mér einhvern stað sem ég finnst að vera öruggur, til dæmis einhvern stað stutt frá brottfararliði, þá er bara mjög gott að ég planti mér þar helst bara með 3 klukktíma fyrirvara og seti kyrr. Þannig að ef ég ætla að fara á klóstið eða eitthvað, þá er ekki víst að ég finni aftur þennan stað. Getur bara vilst á missa fluginu og þegar ég er búin að missa fluginu þá er ég búin að missa stöðu mína í heiminum og þá get ég ekki sjálfur bókað einhverstað gistingu og ég mun bara deyja kvalafullum dauða á 48 klukkstundum. Hugurinn segir mér þetta augljóslega. Nema það að þennan dag á Heathrow þá
verður mér það á að ég held að það sé í lagi að ég fara á klóstið og pissi áður en ég fer upp í flugvélina þegar ég að bíða þarna á einhverjum slóðum þar sem sennilega var hliðið mig og og ég fer niður einhvern rúllustiga stoltið hraðan rúllustiga með þá hugmynd í brjóstinu að þar á næstu hæðum fyrir neðan sé að finna klósett svo áttaði ég mig á því þegar ég komin alveg niður þarna eru engin klósett og allt í einu verði svo rosalega hræddur að með þessu fokkist upp flugið til Íslands og haldreipi mitt og öryggi að ég hleyp upp rúllustigan aftur en hann svo hraður að þetta alveg rosalega erfitt og ég bara hleyp það tók örugglega 80-90 sekúndur að komast upp hennan rúllustiga og ég orðin skemmtiatrið, sirkusatrið, það bara fólk fyrir ofan. Ef þetta hefði náðst sko á mynd. Bara what the fuck is that, segir einhver og annar svona breskur peculiar og þannig fór það að þegar ég hendi mér upp yfir efstu tröppuna þá ég búin að rasa, ég alblóðugur, ég sveittur, ég eins og hafa lent í mörgum bílslysum en ég komst upp, ég sleppti því að pissa og ég komst upp í flugvélina og ég náði Keflavík. Ég held ég hafi verið að skrifa þessa reynslu þegar þú á Facebook fórst að segja mér að þú berjast fyrir lífinu. En þetta nú sko þitt spjallin ekki meitt en ég vonu fyrirgefa mér að koma með þessu. Þetta hafi alveg verið svona kunnir menn að ég mann rétt að vera Sál Kripke, einhver breskur heimspekingur sem átt að halda erindi í Berlín sem við eitthvað stær í Þýskalandi og bara mikill heiður og búist þið miklu á honum en bara skömmu áður en að fyrirlesturinn átt að vera þá voru menn undrandi að sjá hann í bara labbandi í garðinum í Oxford eða einhvers staðar og fóru röldu við hann hver sætti og þá sagði hann, jú, það bara þú veist, þetta allt tilbúið erindu og allt svona en bara, hvernig að komast þangað? Það fremsti heimsbyggingur sko á 20. öld og sem hélt sko fyrirlestar bara blaðlaust sem menn skrifuð upp að hann algjör snill sko en það var það sem að vóða upp á móti sko hjá honum hún mörg meinsemdin í okkar lífi við finnum einhverja tækni til þess að en svo hef ég líka velst í tíma það ég til dæmis og var mjög stoltur af sjálfum mér þegar ég mætti sem fulltrúi rithöfundasambandsins á þing rithöfunda í Oslo á okkur 5-stjörnu hóteli og hafði haft mikið fyrir að komast þarna á réttan stað nema hvað það kannaðist engin við þessa ráðstefnu því ég kom þannig að þegar ég fór að athuga þetta betur fyrst að engin tók neitt vilja að síns að þessa ráðstefnu þá kom ég ljós að hún var ekki fyrir eftir mánuð Hvað gerur þú þá? Ég leiði mér Airbnb íbúð og kefti mig viskipilla góð lausn og átti reynda gott frí svo fann ég kaffihús og horninu nálægt og var þar að vinna og rakst ótrúlega mikið af Íslendingum sem að löpuði hjá og spurði hvað ert þú að gera þetta? Svo þetta Sagður það? Svona hálfsannleika hálfsannleika erindum fyrir rithöfundasambandi En það ekkert margir sem sko þora viðurkenna þessa eiginleika eða bresti eða hvað maður kalla þetta Nei það svona Við erum alltaf að þykjast vera betri en við erum að því við lítum á okkur sem einhverja vörur og markað og við höldum að einhver hugsi eitthvað ef við þorum að vera við sjálf Alltaf eitthvað í brestina sko en það langbest að sætta sig við það sem fyrst að maður eins og maður og maður verður aldrei fullkominn og og hafa húmor fyrir hvað maður ófullkominn sko. Húmor í doktorsritgerðinni? Já sko
bara vegna þess að stundum býður efnið upp á það. Það var nú ein í dómsnefndinni sem sagði hérna, hún Margrét Eggertsdóttir, hún las þetta og sagði, já, þessi ritgerð er bara mjög skemmtileg. Það er ekki nógu gott. Og hún var náttúrulega að gera gamni sínu, sko. En ég held hún sé bara skrifið svona á mæltu máli og efnið er skemmtilegt og þá getur verið skemmtilegt að lesa umfjöllun það, sko. Og upp á andan, stílinn, stemninguna og hvernig þú hugsaðir þetta á vannst. Heldur raunverulega að hafa skipt máli á skrifaðar hana að miklu leyti á kaffihúsi? Já, ég hugsa að það getur bara vel verið. Af því að það getur verið svolítið hætt við því að mann taki svona verkefni alvarlega. Eða svona, alltaf að taka það alvarlega, en taki því hátíðlega. Þú veist, á kaffihúsi gerur það síður þegar þú ert að spjalla við hósi, sko, sem er alltaf að koma með kaffiball til þín og spyrja út í þetta. Þá er þetta svona alþýðlegra verkefni og sá andi kannski smitast aðeins inn í það. Ég vona að það hafi gerst og þetta sé doktorsritgerð með kaffibræði. Doktorsritgerð með kaffibræði, mér líst mjög vel á það. Viltu reyna að koma orðum yfir það bara svona rétt í blálókin í nokkrum málsgreinum? Hvað þú ert að fara með? Í þessari ritgerð? Já, í örfáum orðum þá er ég að fjalla hvaða hlutverki draumar og sérstaklega draumljóð gegna í bókmyndum. Hvers vegna er höfundarinn að nota þetta í frásögninni og ég byrjaði raun og verið bara á upphafi svona skráðra bókmynda, bara í Gilgamesh-kviðu og fjalla svolítið mikið um þetta í biblíunni. En aðal áherslan er á þjóðsögur og sagnir og þegar kemur að þjóðsögum og sagnum þá er ég aðalega að skoða sögur drukknaða sjómenn sem hefur verið sagt frá á kvöldvökum og þá er ég veltað fyrir mig af hverju er fólk að segja þessar sögur þessar drukknu sjómenn sem birtast í draumi og segja frá því að lokum þau skýra hvar báturinn fórst, hvernig ég hef það gott hjá Guði, líkið mitt er þarna að finna á ströndinni. Af hverju er fólk að segja þessar sögur? Og svona tesan í ritgerðinni er svolítið þetta er þeirra tíma svona áfallahjálp. Það er svona verið að finna leið til þess að koma orðum að því hvað varðum þetta fólk, ástkæra fólk sem bara hvarf, að reyna að skýra hvað fyrir það, að reyna að segja okkur að það hafa það gott og fyrir þá sem að syrgja hinn látna að þá er mikilvægt að finna beinin og ef bein finnast þá er ekkert víst að maður þekki af hverjum þau eru þannig ef að draumurinn er búin að segja beinin eru þarna þau eru af, þú veist, mér þá getur fólk fundið og jarða viðkomandi og hérna kvattan, þannig að ég er að fjalla draumar svolítið mikið sem leið til þess að fjalla viðkvæmmál og hérna ein leið að áfalla hjálp. Mjög áhugavert. Hefur þig dreymt eitthvað að viti? Sko, ég held að ég hafi verið gefin út eftir með eina draumadagbókin sem hefur verið gefin út það er náttúrulega til margar draumadagbækur bara á skjalasafni Landsbókasafnsins en mín var gefin út og heitir Naktivón beðlin og ég hef safnað ég hugsa, sko þegar ég tók þetta saman þá voru að verða 600 og síðan eru meðin 10 ár og ég valdi 60 drauma sem ég setti þarna og þarna eru til dæmis draumljóð og hvað sem mikið viti er í þeim, veit ég ekki, en augljóslega draumar sem hafa haft áhrif á mig. Og hérna, ég get svo sem alveg nefnt dæmi að því að við erum að
tala hérna draumljóð að þá bjó ég með konu í London og hérna bara ungur maður og það var allt gott að blessa með þannig að ég þurfti kannski að slíta sambandinu og þú veist ég bara ekki efna að búa í Covent Garden í London sko og hérna komur heim til þess að leigja risherbyggi og fara að gefa út eigin ljóðabækur það var svona mitt mission í lífinu en ég kom mér ekki að því að ræða við hana Ayako þetta og þá dreymir mig nóttina að ég heyri rödd svona úr fjarska sem að segir if you're with somebody that's far away you look into the snow and say if you're there let me stay Já nema hvað að þú getur látið þetta ríma við snow að þetta sko þannig að þú getur enda bæði á let me stay eða let me go og þegar ég brytti upp á þessu umræðefni við hana þá ég náttúrulega farin að ræða þetta erfiða mál sem ég gat ekki rætt og við farin að takast á það hvort þetta enda á let me stay og let me go og hérna svona hafa drauma náttúrulega beina áhrif bara á manns hversdagslega líf ef maður sinni að vera vakandi fyrir þeim Akkurat ef maður séu vakandi þar sé ef maður séu vakandi Já, það svolítið kunst að meðtaka vera vakandi jafnt í svefni sem vöku Já það svona þetta var nú kallað í Íslendingasögunum stundum drauma íþrótt og það svona hægt að þjálfa þetta upp Já og hérna ef þú byrjar að skrá draumana niður þá það fyrst svolítið eins og æstur krakki þú veist að þeir eru óreiðukendir kannski jafnvel martraðakendir og svona og þú ert ekkert að sinna svo byrjar að sinna þeim þá lækkar þessi tóna þetta var svona krakkirna ná athygli en þegar þú farin að skráða aftur þá ber þú að lítið á þessu og smám saman reyna þeir svolítið að finna samtalsgrundvöll það að segja þeir fara svona að reyna að nota endurtekin tákn sem að þú þekkir á þínu lífi og veist í raun og veru svolítið hvað merkja ef þú fer að velta þeim fyrir þér og þú er búin að sjá það í 30 draumum eða eitthvað þá sér þau, já, heyri, það tungumál hérna það þessi tákn sem merkja þetta alltaf að koma aftur þetta svona þetta persónulega táknmál og svo alveg hægt að tala að það sé líka til svona sammannlegt aðra táknmál sko, sem að Jung og svona ýmsir hafa fjallað og það kannski hægt að sjá það líka en mínu draumar hafa yfirleitt ekki verið mjög svona háflegir í þeim dúr þannig að ég hef ekki mikið þurft að grípa til Carl Gustav Jung en það samt svona tákn eins og skugginn sem að koma frá honum sem að maður sér augljóslega þegar maður byrjar að velta fyrir sér sko eigin draum Mínu draumar aðalega vera einhver svona klísjur sem að fólk talar þegar það hittist í partíum sko. Það ég á sviði, ég kann ekki hérna setningarna mínar ég í leikriti, ég að leika og ég veit ekki hvað ég á að segja líður mjög illa á sviðinu er það ekki mjög klassíst? Jú, það mikið svona kvíðadraumar og svo hérna öll vonbrigðin sem ég orðið fyrir þegar mér fundist að ég hafi fengið vitrun, eitthvað stórkostlegt laglína hafi komið til mín eða einhver flott skrif og maður rimpar þetta upp og hérna eða skrifa niður nótnasettur jafnvel eða eitthvað og hérna heldur þetta sé algjör snild og hlakka til að vakna daginn eftir þetta alltaf drasl það? Mér finnst þetta alltaf að vera drasl sko. En það var hérna það er leiðilegt, segja frá því það hafa nú mörg fræg tónskáld sko skrifað upp lögur úr draumum
Já, það var ástæði fyrir því að þau urðu fræg, sko. Ég ekki fræg tónskáld. Man veit ekki hvað, sko, hvað vökuvitundin gerði, sko, eftir að ég vöknuð. Þannig að þú veist aldrei hvað mikið að marka þetta. Það alveg rétt. En Tartini, hann náttúrulega frægur fyrir Djöflasonduna og hann sagði að hann hefði dreymt, sko, djöfulinn koma til sín. Hann hafði ekkert haft mikla mætur á honum en skorað á hann að leika fyrir sér fiðlu, bjóst ekkert endilega við að hann gæti það. En þá tók hann fiðlun og lék flóknasta og margræðasta verk sem hann hafði nokkuð tímann heyrst. Og hann lýsir því, sko, að þegar hann vaknaði þá reyndi hann hvað hann gat að ná því. En það sem hann náði var bara bergmál af því sem hann hafði heyrt og var samt langt frægasta verkið hans. Já. Og það er þetta sem ég er svolítið að spá í í doktorsritgerðinni, að einstakarsinnum getur maður séð að það sem að gerist hjá Tartini, hann er svona barokk tónskáld, frekar hefðbundin, en svo í þessu verki þá brýtur hann upp formið og er framsækin. Það er að segja eins og undirveitundin hafi sleppt aðeins tökunum á einhvernum svona hugsunataumum sem að vökuveitundin hefur verið með honum. Og maður sér þetta einstakarsinnum í svona draumljóðum, ekki alltaf, en ef maður getur átt að sjá að þau eru trúlega ekta, að þá sér maður í einstaka tilfellum að höfundurinn hefur verið svona svolítið óheftari af ríkjandi hugmyndum í samfélaginu. Mitt. Rífur sig aðeins lausar. Já. Þannig að þessi svona draumhugsun, hún getur alveg verið haft gildi, sko, stundum. Hvenær getur Katrín Júlíusdóttir konaðinn kallaði Dr. Bjarna? Ég veit ekki hvort hún muni nokkuð tíma að gera það. Ef ég næ svo langt, sko, ef þetta verður að veruleika, þá mun ég mikið nota á hana og segja, já, ekki hlusta á hana, hún er ekki doktor. Það er ekki búið tíma að setja vörnina? Nei. Þú hyggur að þetta verður þessu ári eða eitthvað? Já, það er svona talað í haust. Í haust? En ef þetta allt fokast upp, þá er þetta eins og við erum búin að tala maður þarf að hafa hóma fyrir sjálfum sér og þá er þetta bara keppnum milli þín og mín. Hver gerir meira grín þess? Já, hver hleypur hraðar upp rúlustig á leiðinu niður. Heyrðu, mjög gaman að kynnast þér, Bjarni. Takk sem leiðis. Og bara þakka þér fyrir skrifiðin og ég vona að þetta gangi allt saman vel hjá þér að verja þessa doktorsritgerð og ég efast ekki að það áttur að ganga vel og gaman að heyra að því hvar þú skrifaðar hann og bara gaman að heyra hvernig þú hugsar og vinnur. Já, takk. Takk fyrir mig. Og líka latur ég að fá kaffi á þér. Er ekki? Takk fyrir það. Já, einmitt. Og áframgöngu í göttuna, kæru hlustendur og áhorfendur, nýrkafli eftir andartak, ekki fara langt. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Jógadans eða gyðjudans, hreyfing og svona vinna með líkamann til þess að heila sig og næra sig og öðlast svona frelsi. Það er umræðuefnið og sú sem er hérna hjá mér í dag til þess að ræða þetta er Marta Eiríksdóttir sem er kannski svona helsti brautryðjandi fyrir jógadans á Íslandi, svona frjálsan flæðisdans og hún eiginlega bjargaði lífi sínu með því að nota þennan dans og við ætlum að fá að læra hennar sögu og það hvernig jógadansin getur virkað fyrir okkur. Velkomin, Marta. Takk fyrir. Viltu byrja að segja mér hvernig þú fannst upp á því að þetta væri heilandi og nærandi og styrkjandi fyrir þig að dansa? Sko, já, það er nú kannski það að ég er af diskókynslóðinni.
Ég fætt 1961, þannig að þegar ég að alast upp og sem unglingur og þegar við vorum krakkar, ég fætt og uppalinn í Keflavík, í Bíklabænum og það var ofboðslega mikið tónlist og við stelpurnar, við vorum alltaf að dansa, skilur. Svo kemur þetta dásamlega diskotímabil með diskoteki og við gátum farið þangað inn 16 ára gamlar. Hvert fórst þú? Varst þú ekki í Hollywood og Sigtúni og klubblum og svona? Við smygluðum okkur þangað þegar við vorum 14 og 15. Þá fórum við til Reykjavíkur og einhver eldri keyrði okkur, og þá var einmitt, ég man ekki hvernig við smygluðum okkur, hvort við vorum með fölsuskírteini eða hvað, en í Keflavík rak Árni Samúelsson og fjölskylda diskotek sem að hét Bergás og það var í kjallaranum á Nýjabíó og þar var opið fyrir ungmenni frá 16 ára aldri, þar var ekkert áfengi selt, heldur komu við krakkarnir og dönsum þarna. Var þetta ekki tengt skólanum? Nei, alls ekki. Nei, alls ekki. Þetta var bara almennur dansstaður. Hvað segir þau? Og Árni Sam, hann gerði þetta fyrir okkur, Kefvíkingana. Hann var aftur... Árni Sam eigandi Sam bíóana. Já. Og hann giftist kefvískri konu, Guðni Ásberg, og þau foreldrar hennar opnuðu fyrsta bíóið í Keflavík, Nýjabíó. Já, eru þau þaðan sem sagt? Já, hún þaðan, en ég veit ekki alveg hvaðan Árni kemur. En allavega, þarna dansinn, búið að kveikja svona í dansinum. Og svo hef ég hef alltaf dansað, skilur, maður var að fara á böllin og þetta var bara svo gaman. Og svo þegar ég orðið mamma, einstæð þarna í upphafi og langaði að fara að læra, var menntaður grunnskólakennari sem sagt og var að kenna það en langaði að læra meira í leiklist, dansi og söng og fór með stelpuna mína 4 ára gamla til Danmerkur og þar stúderaði ég dans, alls konar dans og leiklistakennslu, fræði og allt mögulegt og þegar ég kem heim 1997 þá kemur til mín, stundum kemur bara eitthvað til manns og að kenna dans í gegnum orkustöðvarnar. Þá var ekkert internet og ég var ekkert ég var bara búin að lesa í bók þessar orkustöðvar en það var eitthvað sem sagði mér að ég vissi síðan einhver tímann. Og svo Þegar þú segir svona, er það þá eins og eitthvað innsæið, hvísla einhverju að þér eða svona einri... Já, þetta innsæi. Þetta innsæi. Og þetta kemur bara svona eins og góla. En það merkilegt. Og það auðvitað þannig sem að allt gott gerist. Bara hugmyndir. Já, bara hugmyndir, já. Svo ég, þarna þá ger ég tilraun með 7 konum í 7 vikur af því að orkustöðvarnar eru 7 og ég tók eina orkustöð á viku og ég bjó til, þá var maður með kassettur og bjó til lagalista. Það var mikil vinna að taka upp á kassettur en ég gerði þetta og tók eina orkustöð í viku og þegar ég horfði á konurnar þær urðu fyrir svo miklum áhrifum fór að gráta og öskra og allt og ég fór með þær í gegnum alla 7 orkustöðvarnar, þá hugsaði ég með mér þetta svakalega kröftugt ég ætla að hætta þessu, af því ég vissi í rauninni ekkert hvað þetta var svo líða 8 ár árið 2005 þá ég búin að opna svona ævintýrahús í Sandgerði ásamt manninu mínum, þetta var svona mini kramhús, við keyptum gamla kaupfélagið og gerðum það upp og vorum þarna frá 2000, vorum í einhver 4 ár frá 2002-2003 og hét Púlsinn ævintýrahús en þar, þegar ég var búin að reka það í svona 2 ár þá fæ ég það að mig langa svo að fara að læra þetta þetta dansinn í gegnum orkustöðvarnar og ég hafði farið á helganámskeið hjá konu frá Jamaica sem að benti mér á Krippalú þar sem ég gæti lært þessi fræði. Krippalú og jókasenter stór jókamiðstöð algjörlega og ég fór þangað dásamlegum og ég fer þangað og sem sagt í 9 daga þjálfun tvisvar, ég byrjaði að fara í janúar ég einmitt að lýsa þessu í bókinni minni Orkuljósin 7 þetta ferðalag og og læri þetta
en það var svo fyndið þegar ég mæti þarna í fyrsta tíman, þetta er 2 sinnum 9 daga þjálfun, svo fór ég heim til Íslands og kem ég aftur í 9 daga þjálfun, en ég átti að æfa mig heima í millitíðinni á Íslandum í íslenskum konum. En fyrsta kvöldið þegar við erum þarna, allir þessi nemyndumættir og við erum að fara að læra að gera þetta, að þá grét ég vegna þess að ég hugsaði, vá, ég kann þetta. Já. Þá var ég svo þakklátt sko inn í mér, vá, og líka svo þakklátt sjálfri mér að hafa hugrekki til þess að fara einn til Bandaríkjanna, þú veist, og elta drauminn og svo kem ég heim og síðan þá hef ég verið að kenna dans í gegnum orkustöðvar og þetta er svo magnað. Þetta er bara svo magnað. Ég get alveg staðfest það. Já, ég fekk að prófa svona einstaksnámskeið eða svona hálfur dagur þar sem við vorum og bara örstuð hvað ég upplifði. Já. Því að líkist þessu sem þú ert að segja, þar sem að í byrjun var ég ekki til, ég nefndi þess ekki. Þá var orkustöðin eitthvað, ég nefndi ekki að láta fyrt í mér. Já, og það var bara, ég var all samanhert og lokuð einhvern veginn og ég fann það var eitthvað líkvann, var ekkert. Þetta var alveg svona átak fyrir mig að fara að stað, sko. Já. Og og ég, þú veist, upplifið bara eins og allsherjar umbreytingu. Þetta er svo merkilegt og þetta var svo skýrt hjá mér og dætur mína voru hérna með mér, þannig að við töluðum það allar að við upplifum þetta að það er svona eins og breyttist hugafarið, breyttist afstæðan, breyttist allt í einu, fann maður fyrir líkamannu sínu, hjartanu, orkunni, gleðinni, jákvæðninni, þetta var alveg magnað og það sem ég upplifði sko var auðvitað maður að setja eitthvað í gangi líkamannum en líka maður að hækka sig á einhverju tíðni því að ég hugsaði hvað var ég að hafa áhyggjur áðan hvað gat það verið sem að var að valda mér einhverjum áhyggjum og hugarangri það bara fór Þannig að hvað þetta var magna og takk fyrir mig. Þetta var alveg ofsa góð upplifun fyrir mig. Og þegar þú segir þetta, sko málið að það er krefjandi að vera til núna, en við ætluðum að vera hérna. Mér léttir alltaf því ég heyri sko, þú veist, þú sóttur að vera hérna og það voru bara ákveðni sem fengu aðgangin á jörðina á þessum miklu umbreytingatímum og Marta mín, ef að þú ert hérna inni, þá það því að almættið treystir þér fyrir þessu. Já, hvað þetta er góð afstæða. Já, og ég hugsaði með mér, að því að stundum ég alveg bara, ætlaði ég virkilega að vera hérna núna og finnst svona trublandi margt og mögulegt. Jæja, en allavega, þegar að nemendur koma. Má ég hans ná þetta út? Þetta algjör snill. Já. Við vorum kannski bara útvalin að fá að lifa á þessum flóknu tímum. Ertu að segja það? Já, mér var sagt það. Já. Og það kannski svona góð nálgun á það að hugsa þannig bara, ég fekk mér var treyst fyrir þessu, þú sagði það. Já. Hvað mér það skemmtilegt. Já, og svo líka annað og ég verð nú bara að segja, ég verð aðeins að plugga bækurna mína vegna þess að ég búin að skrifa 7 bækur og ég að tala allt mögulegt svona og bækurna komu til mín og ég varð að skrifa þær. Útskýrðu þetta? Já, býta aðeins. Ég ætla að segja nefnilega, ég verð að segja þér að því þú talar sko, þér fannst þetta merkilegt. 1987 þá gerist eitthvað á jörðinni og þá ég bara 26 ára og ég bara svona, þú veist, en að byrja að vera forvitin. Ég nýbyrju í Kennaraháskóla Íslands, leigi íbúð í Þingholtunum og bara á öllu námskeiðin sem ég kemst á. Þá kemur indjána kona til Íslands, alveg bara svona ekta indjána kona og hún kallar saman fólk og ég fæ að vera þarna vegna þess að ég var í friðarhugleyslu hóp með einhverju fólki í Reykjavík og það var líka sendiráðs starfsfólk hérna frá Frakklandi
og ég fekk að hugleiða með þessu fólki einu sinni í viku og við vorum að hugleiða á frið. Þannig að ég fekk að koma inn í þennan 100 manna hóp hjá Norræna heilunafélagi Íslands. Wow. Þarna sitjum við 100 manns, ég gleymi þessu aldrei og hún þarna bara indjáni og ég held að því að svo langt síðan hvort þetta var Starseed eða eitthvað, hún var með einhverja tónlist sem átti að tengja okkur, það var einhver stjarna og eitthvað og ég náttúrulega alveg blauta bak við eyrun þarna, ég bara svona forvitin gul sko, eða græn og svo segir hún við okkur 1987, þá segir hún við okkur það eru miklar breytingar að fara í gang á jörðinni. Þið, nú ég að segja ykkur þetta, þið eru hér og þegar að breytingarna byrja, þá vitið þið það að ykkur óhætt, þið eru ljósvitar og það að fleiri eftir að koma inn í innan hóp og þið eru róleg í gegnum það vegna þess að ég búin að gefa ykkur núna visku þessa tíma sem að fara að koma. Og þetta 1987 og þú getur googlað þetta og vilt vita hvað gerðist í plánetu afstöðunum af því að Google náttúrulega góð stundum. En ég var alltaf að bíða. Ég var alveg, er ég útvalin og eitthvað svona. En við vorum öll þarna, allt Íslendingar, þá var Ísland náttúrulega bara Íslendingar. Og hún kemur þarna og svo ég að hugsa 2000, það eru örugglega eitthvað núna og ég var alltaf að hugsa 2008 eitthvað núna 2012 eitthvað núna sko COVID 2000 og bara allt þetta sem við erum búin að vera að gangi í gegnum þetta var hún að þetta var fyrirboði hjá henni til þess að búa okkur undir og svo það ekki langt síðan að ég talaði ég man ekki hver það var, ég myndi heldur ekki gefa upp nafnið á henni en þá var ég alveg einhver sem var í hópnum? Nei, ég veit ekkert lengur hverju voru í hópnum en þetta voru 100 Íslendingar sem komu saman til þess að hugleiða þetta var kallað saman þetta fólk, þetta hét Norræna heilunafélagið og það magna ég veit ekkert hvort þetta félagið til lengur það var kallað inn þetta fólk og þetta voru svona hugleyslu hópar og eitthvað, ég veit ekkert hvernig en við vitum að 100 mann sem komu saman til að hugleiða það var magna það verður magnaður kraftur sem getur breytt svo miklu ég veit en bara lækka glæpatíðni bara verulega við það eitt að það einhver hópur að hugleiða í einhverju horni en máli var að það var eiginlega bara verið að segja okkur þannig við að hugleiða en það verið að tilkynna okkur að hvað að fara að gerast og hold your horses, þú veist bara vertu róleg í gegnum þetta en svo var það einhver tíman á þessu nýja ári 2026 að ég var svona að hugsa Guð minn almátti, í alvöru fáum við ekki bara frið og sólskinn og eitthvað svona og þá var þessi kona sem sagði við mig hún sagði, þú skalt átta á því góða þá voru margir sem sóttu að vera hér á jörðinni í gegnum þessa umbrota tíma og ef að þú ert hérna þá það vegna þess að þér var treyst til þess að hafa úthald í gegnum þessar breytingar. Þá einhvern veginn svona og ég hugsaði allt í lagi, ég ætla að standa mig. Þú veist, ég ætla að standa mig. Ég ætla að standa. Og þú hefur nú heldur betur verið að standa þig. Viltu segja bara svona rétt aðeins og þegar nú veit ég að þú átt áfallasögu úr æsku og sjúkdóms Viltu segja okkur aðeins hvað þú ert að glíma við sem að hefur svona verið drifkraftur fyrir þig? Já, sko, máli það að hérna ég ekki mikið þarna ég voða mikið þarna og ég alltaf að vinna því að setja fræ í framtíðina og ég ætla nú að fá að segja að ég vaknaði í morgun ég vaknaði að verða 5:30 og ég ætlaði að vakna klukktíma seinna en ég vaknaði við svo fallega draum að það var allt fullt af appelsínum
og það var allt fullt af appelsínum, svo kom einhver ungu maður og hann spurði hvort það mætti setja, hann var með einhver ávexti, hvort það mætti koma með þá og ég bara, já, komdu með það. Svo þegar ég horfði yfir allar appelsínurnar, þá fann ég sko appelsínur, þær boða birtu, gleði, ef þú notar sko ilmkjarnaoljur, ef þú vilt vera glöð, þá notar þú appelsínu. Svo ég ég vaknaði svona þakklátt og ég sagði, ég þarf ekki að sofa lengur, ég ætla bara að fara á fætur. Þú veist, það var svo góð orka. Mér langaði ekki að fara, sko, að ég vissi ég myndi missa þessum draumi. En áfallasaga, ég er að vísu í bókinni minni Þjáningin, sem kom út í fyrra. Þú þarft ekki að tala þetta, ef þú vilt ekki. Mér finnst það svolítið góð hugmynd. Nei, það er bara eins og þú vilt, en það tengist því út af því að það er tönt sem mér langar að ræða. Það þú talar svolítið fæðingarhríðir, að það sé í rauninni kannski þjáningin svolítið. Nei, þjáningin fæðingarhríð skilningsins. Já. Það í gegnum þjáninguna sem við lærum. Og ef þú ert að tala áfallasögu í bensku, þá sko í rauninni fannst mér lífið mitt rosalega gott. Fyrsta áfalli kannski 7 ára, en lífið mitt, ég var bara svona, ég var yngsta stelpan, þú veist, ég var algjört drippi og þú veist, syngjandi og svona mikið læti í mér, sem æðislegt, sko, af því ég átti foreldrar sem leyfðu mér það. Og þetta fyrsta áfall þegar að mamma, ég var svo spennt, mamma var ófrísk, sko, og hún var að fara eignast barn, 4. barnið. Og ég hafði smá áhyggjur af því vegna þess að við vinkonurnar vorum að tala sko að þú veist, 4 sinnum, þau eru búin að gera það 4 sinnum, mamma og pappi. Vá, hvað eru gröð. Þú veist, svona voru við að tala, skilur og þannig ég bara 7 ára, en þannig við fann að pæla í þessu. Og ég hugsaði, ég ætla ekki að segja hvað amma Marta eignaðist mörg börn, því að hún eignaðist 10. Svaka. En allavega þarna gerist það að við pappi, ég fekk að sofa í hjónarúminu að því að mamma fór á fæðingardeildina. Þá fór pappi ekki með, sko. Og svo hringi síminn og ég vakna við það og ég heyri að hann að segja, já, og hún dáin? Já. Og ég alveg bara þá fekk ég áfall að mamma væri farin. Og ég og svo þegar pappi búinn að tala í símann, að þá mamma dáin, að því ég var svo óðbúðslega tengd mömmu, sko. Mamma var málið, sko. Og þá sagði hann, nei, litla systir dáin. Guð, hvað þetta skrítið samt, hvernig þetta gert. En hann ekki eins og staðinu. 1968. Oh my God. Já, en svona var þetta. Og þetta svona var þetta. Og svo segi ég bara, já, það gott að mamma lifandi. Það var einhvern veginn, ég bara sætti mig við það bara á 0-1 að litla barni var farið, en mamma var á lífi og það fannst mér miklu dýrmætara þó að ég hafi hlakkað til að verða systir eða sískinni með einhvern yngri en ég, sko, því ég átti 2 eldri bræður og ég var alveg til í að vera, sko, með yngri sískinni. En svo gerist það 14 ára, þetta aldrei merkilegt, sko, eftir 7 ár, svo bara einhvern veginn, það var engin áfalla meðhöndlun, við bara lífi hélt áfram, mamma var rosalega veik og ég man að hjúkrunarfræðingur eða hjúkan var að koma heim og allt þetta og hjálpa mömmu og allt þetta, en hún rífur sig upp úr þessu, hún var svo rosalega nagli, sko, og Var hún veik bara þá heldur út af Já, hún fekk fæðingareitrun. Hún fekk fæðingareitrun. Já, fóstureitrun. Þannig að hún já, en ég man eftir henni sem lítið barn að þá ég að horfa þegar hjúkan að koma inn og að sprauta mömmu og svona, en svo bara ekkert meira. Og lífið heldur áfram og ég út að leika mér í götunni og við erum bara alltaf út að leika. Það bara það sem að maður gerði. 14 ára, þá ég nú farin að fikta ýmislegt með alls konar eins og allir unglingarnir að reykja og prófa að drekka áfengi og allt þetta. En þá elsti bróðir minn, hann lendir í bílslysi. Og þá eru mamma og pappi erlendis og hann lendir í bílslysi og hann
hann var að keyra og þeir voru á leiðinni, þeir voru að ljúka stúdentsprófum og voru á leiðinni á sveitaball og og svo lenda þeir í því að bíllinn fer á staur, sem sagt, bara keyrir, þetta var Volvo bladra eða hvað hann hét þessi bíll sko og staurinn, hann lendir akkurat á æskuvina sem satt fram í og aftur í, þeir sem voru hérna megin í bílnum, þeir bara verða undir stóra, þykka eikarstaurnum og deyja. Hinir tveir, bróðir minn og sá sem satt aftur í, hann slapp þokkalega, en bróðir minn hann fatlaðist, varð fatlaður, misti málið og allt þetta og þá kom dálítið svona dramatísk, þá var ég orðin stærri, þetta var svona bróðir minn sem að ég bar mikla virðingu fyrir og svona hann var elsti bróðirinn og allt þetta og hann var alltaf dálítið góður við mig og svona hann passaði dálítið vel upp á mig. Þannig ég var þar fyrir áfalli og þetta tók nokkur ár í rauninni. En hann vann vel úr þessu líka. Svo að því að tala um áfallasögu, svo bara líða einhver ár, ég náttúrulega eignast mína stelpu og þegar ég er 29 ára gömul og þá er hún nærri farin sko, en þá stendur mamma þarna á ljósmæðravaktinni sko, að því að þá voru hríðirna byrjar en grindin á mér opnaðist ekki, þannig að og mamma bara þið skulu opna hana, þá var mamma svo. Hún sagði mér seinna, ég var svo upptekin af því sem ég lenti í að barnið mitt var dáið þegar þeir opnuðu mig sko, að ég krafðist þess að þeir myndu opna því og hún bara bjargaði nöfnu sinni náttúrulega í rauninni. En eitt enn sem að ég, og svo held ég, svo bara loka ég á þessa umræðum áföll, en það var þetta blessa skordýrabitt. Já. Það var sem sagt skóamítill. Kannski má ég stoppa út af því að sko það sem að stoppaði mig. Já, nei, ég minnst þetta mjög áhugavert út í þetta er lífssagan er mótu af þessu. Já, þetta eru bara svona staksteinar af því þú spurður áföll, en ef þú myndir spyrja alla gleðistundirnar, þá breytist fókusinn, skilur. En núna er það ekki rétt skili hjá mér, að það sem að þú gerir með jógadansinum er að heila þessar byrðar og þetta sem sat eftir í líkamannum eftir þetta var ekki spurning, ekki spurning. En þú ræður hvað fyrir hratt í sögu, en ég veit að Lyme-sjúkdómnum út af því að það er líka þykir merkilegt að fólk geti læknað sig á honum. Já. Og hann byrjar að koma fram, ég fer í nám í viðburðarstjórnun á Hólum í Hjaltadal og var líka að kenna jóga. Og þetta er haustið 2008 og hrunið var á leiðinni og allt þetta, en ég ligg upp í sófa heima og ég er að lesa, þú veist, námsefni í viðburðarstjórnun, þetta var svona fjarnám og lótunám, og svo finn ég bara að það byrjar eitthvað titringur svona inn í líkamannum og ég bara svona býttu nú við, að því ég hafði alltaf verið frísk, alltaf, kröftug, frísk, þú veist, og ef einhver var veikur í kringum mig, harkaði því bara, hristið að þér, þú veist, ég fekk aldeilis að finna fyrir þessum orðum mínum, sko. Já, þú hafur ekki haft mikið skilning og samúð með einhverju væli. Nei, bara, að því ég læriði hjá mömmu minni og það var bara hristið að þér, bara rístu upp, þú veist, eins og þegar ég var að gangi í gegnum þunglindi og eitthvað svona, eins og ég gerði milli 20 og 30 ára, að þá var í mömmu, sko, hún var svo rosalega góð í því að svona tóa mann upp. En allavega, þarna byrjar þetta og ég ætla bara að segja að því að þetta er margra ára saga, þar sem að heilsan fer bara neðar og neðar og þetta birtist í styrðum liðum, síþreytu, þú veist, þunglindi líka, allt mögulegt svona andlega og
Já, og svo þessum títringi í taugakerfinu og svo eftir, sko, að því ég hef ákveðið að líta á þetta sem eldvíkslu. Já. Það var svo gott, ég las bók að verða sjaman í gegnum þau áfall sem að þú lendir í lífinu. Ég las mikið á þessum tíma, við byggum í Noregi frá 2011 til 2018 og þá var ég hvað veikust af þessari veiki og það var enga hjálp að fá vegna þess að ég kom ekki strax, ég veit ekkert hvenær ég varð fyrir þessu biti. Hef ekki hugmyndið það. Ég bjó í Danmörku við skó 1995-97, var alltaf verið að býta mig, en þá var engin umræða mítil og áhrif mítla eða læm eða eitthvað. En svo gerist það að þarna í Noregi, þá fer ég alveg á botnin. Gat ekki gengið, ef ég gekk þá voru svona eins og glerbrot undir iljónum mínum, þú veist, þetta er bara óðbúðslegu sásöki og ég alveg bara góðu við fyrirgjöðu því ég var alltaf að segja fólki að harka af sig, sko, þú veist, að því ég fekk svo að finna fyrir því að viltu bara, þú veist, bara passaði því góða. Já. Svo ég og ég vissi ég fengi enga hjálp hjá venjulegum læknum og Noregur á þessum tíma, það var ekkit endilega þannig að þú gast farið hér á Íslandi allt fullt af svona alls konar meðhöndlurum og þetta bara mekka, þetta paradís meðhöndlunar. En þannig ég, svo ég eiginlega gat ekki gengið og ég náttúrulega grét yfir þessu bara, Guð, hvað er þetta að gera við mig, ég sem í vinnu hjá þér og eitthvað svona, þú veist, áleit ég og eitthvað, og maður þá ekki að sleppa allt svona. En svo þegar ég er komin alveg á botnin í sásauka og öllu þessu, þá allt í einu kemur til mín, farð að fara með jákvæða staðhæfingar. Svo ég geri það. Fyrir að lesa Louise Hay og les fleiri taugasérfræðinga sem eru að vinna með hugsun og hvað áhrif hún hefur á heilastarfsemi. Nei, ég verði aftur að stoppa þig út af því þarna er þráðurinn sem ég var með áðan. Þú færð svona kvísl, getur aðeins listi hvað gerist. Og þú segir út í að þú ert í vinnu hjá Guði. Já, svona. Já, mér finnst það bara fallegt, en ég meina að það er, þú vilt vera boðberi kærleikans góða og kærleikans, já, ég vil það. En hvernig færðu skilaboðin eins og bækurnar og það sem að þið ber að gera? Það er svo erfitt að útskýra þetta. Þetta er bara tilfinning sem kemur og ef hún er gleði, það er líka ef ég er að gera eitthvað rátt, þá kemur líka tilfinning eitthvað sem ég er að gera rátt. Ég meina, þetta er í rauninni bara svona einhver innri rödd. Þetta er einhver innri rödd, þú ert örugglega með þetta líka. Við erum öll með þetta. Já. En mér langar að klára og segja að því að þetta er svo merkilegt að ég man alltaf eftir hvar ég stóð í þessu húsi í Noregi sem við leigðum. Og það var nú Þú maðurinn. Og ég og maðurinn minn, hann var að fara að vinna sem rafvirki og ég var orðin veik á Íslandi þarna, þessi áramót, þá hætti ég að kenna jóga. Fer upp í sumarbústað, alein í einhverja vikur og er bara að vinna í hvað er að gerast, sko. Og svo fer ég að hitta Matthildi Þorláks sem var meiri háttar mögnu og og allt það. En þarna er ég semst í Noregi og hann er að vinna og ég er bara ein heima og ég fæ bara svona, ok Marta, nú ert þú bara á tímamótum. Nú eru 2 leiðir. Það er annarkvort að gefast upp, verða veik, öryrki, ég veit ekki hvar þú endar, eða að rísa upp og þá var það mamma hérna, rísa upp, þú veist þessi gen að ekki gefast upp. Og ég hugsa með mér, ok, ég get ekki hreyft mig, nei, ég get lesið og ég get brosa. Þetta var, og ef ég lendi í hjólastól, þá get ég allavega að brosa og ég get hugsa fallega og ég get unni með hugan. Svo ég byrja á því að fara með jákvæða staðhæfingar upphátt. Og þá gerðist eitthvað. Það gerðist það og sko nú veit ég miklu meira en ég vissi þá. Við erum að umturna orkusviðin í líkamannum
eða í kringum líkamann og allar þær hugsanir sem við hugsum, þær draga til sín það sem við erum að hugsa. Og þess vegna í dag, ég man eftir ég las hana Louise Hay, það var einhver vinur hennar sem sagði, má ekki segja við Louise Hay, ég ætla að slá 2 flugur í einu högg. Hún alveg, nei, ekki slá 2 flugur. Þú veist, hún tók allt svo bóstalega. Já. Og þannig að þegar maður byrjar að fara með jákvæða staðhæfingar, þá breytist orkusviðið og ég fatt að svo allt inni fyrir ég að fá hugmyndir hvert ég geti leita, þá byrja ég að veisnast í grasalækningum. Það var sem betur komið interneti sem hefur nú bjargað manni oft sko. Og þá var einn algjör sérfræðingur, ég held hann hafi heitið Stephen og hann lenti í Lyme en hann bjargaði sjálfum sér með plöntum og en svo endanlega lækningin fyrir þig? Fyrir mig. Hún kom 2015 þegar ég fór hér, þá var eitthvað sem sagði mér að fara heim þennan vetur og ég fór heim, maður minn var eftir í Noregi og ég fór að kenna, það vantaði kennara í grunnskólinni í Sandgerði og ég skrifa, og það vantaði svona einhvern lífstílskennara og ég skrifa skólastjórnum og ég spyr hana, viltu fá svona jóga og leiklistakennara? Og ég sagði, já, auðvitað. Svo ég fyrir að vinna þar þennan vetur. En þá og fer í þetta er allt svo fyndi hvernig lífið, þú veist, sendir þig. Ég sit hann í stól hjá hárgreiðslukonunni minni, svo fór hún eitthvað að segja mig frá rafmengun og hvernig hún fékk hjálp við einhverju titringi sem hún var með inn í sér út af einhverju rafmengun og hún fer í Rayonex sem að þá var Valdimar Gísli Valdimarsson. Ég hef séð hann í viðtali hjá þér. Það var hann sem að fann bakteríuna árið 2015 með þessari tækni og hann byrjaði að skjóta. Þú varst búin að fara til Matthildar, fann hún hann ekki? Hún uppgötaði að ég væri með Lyme. Já. Og hún uppgötaði það, en græjan sem hún var með, að því ég byrjaði þar í meðhöndlun, hún náði þess ekki. Hollensk tækni sem hétt iHealth. Hún náði þess ekki. En þarna... Má ég segja skjótinni út af því að einu sinni viktust við mæðgur svona rosalega og vorum í endalausum rannsóknum á einhverju tímabili þar sem að það var fannst ekkert, það vissi enginn hvað var að. Heyrðu, og við fyrir til Matthildar og hún greinir bara engirningssótt. Nákvæmlega. Heyrðu, og það var bara list, bara 1, 2 og 10. Meiri sé hjá henni, sko. Út af því oft hefur það svona, sérstaklega fyrir ungt fólk, einhverja svona erfiðar afleiðingar. Við fórum í eitthvað tæki hjá henni, þar sem að þetta var bara list, sko, við vorum átta góður eftir viku. Já. Fóruð í iHealth tækið? Ég veit, já. Alveg pottið, það er hollensk tækni. Ótrúlega, og þetta er orkuvinna sem er í rauninni það sem þú ert að vinna með í orkustöðardansinum. Já, sko, en orkustöðardansin, hann náttúrulega getur, sko, hann getur hreyft við tíðninni í orkustöðunum, þannig að þú svona, allt verður hærra, skilur, innra með þér, og þegar við erum í hárri tíðni, þá erum við í gleði. Og þegar þú ert í gleði, þá ná sjúkdómar þér ekki. Þetta er bara nú að vita. Ég er náttúrulega búin að vera að fylgjast með Joe Dispenza þessum, How to Change Your... Nei, hvað heitir? Hann er allavega... Ég veit hver það er. Já, Joe Dispenza, margir þekkja hver það er og það er nú allir búin að slökkva sem eru ekki áhuga samir þessa umræðu okkar núna. Mér er alveg sama. Það eru þeir sem eiga að heyra þetta, Já. En einmitt, Joe Dispenza, og því ég er búin að vera í hugleysli hóp með hóp sem eru huglega eftir hans kerfi. Já. Og þar er maður bara að sjá svona kraftaverka sögur, þar sem fólk svona eins og bara Jesú í biblíunni, eins og Jesú gerði, þar sem að honum var eigna það náttúrulega, og þá fer ég að hugsa, getur verið að sé bara einhver orkutíðni sem lækni? Ekki spurning.
En var það sem Jesú var að gera? Sko, já, nú skulum við klára bara Reyonex. Gott að þú ert miklu betur umsjónarmaður en ég búin að dansa svo mikið, ég svo jarðbundin, skilur að en máli þetta að góð. Takk sko, Reyonex ennþá þó að Valdimar Gísli sé farinn, að þá það hægt að komast í þessa tækni hér á Íslandi. Já. Og hún, ég bara mæli 100% með henni fyrir alla þá sem eru að kljást við eitthvað sem að læknar ná ekki utanum. Þetta heitir Energy Medicine fyrir þá sem eru að hlusta og hafa áhuga á að vita. Já. Og Valdimar Gísli, það var kannski sérstakt út í að hann rafeindavirki og var að kenna upp í innskóla og yfirmaður er þar og yfirmaður þeirra deildar. Ég veit. Þannig að hann var búin að nálgast þetta frá mörgum hliðum. Algjörlega og það svo magna nema nú valdi hann að fara aftur í tækniskólan og klára það verkefni en ég veit ekkert hvort hann kemur aftur fram á sjónasviði að hjálpa en það eru arftakar eins og Lífómur. Já. Hún Þuri Gísla. Já. Hún ein þeirra og ég veit ekki alveg hvað hinnar heita. En við þurfum að halda áfram með þína sögu. Já, höldum áfram með mína sögu. Hún er mikilvægari núna. Ok, en við skulum, hvað viltu vita núna? Nú segir bara. Kannski bara, nú þurfum við kannski að ná utan að í stuttum máli hvað það er. Út af þú ert í rauninni þarna á einhverju ferðalagi að reyna að átta þig á hvernig þú læknar það sem Lyme-sjúkdóm. Og þú ert komin í orkuvinnu og þú ert búin að fá svona einhvern bata, ert farin að kenna? Bara algjörlega og meiri sé að ég kendi á meðan ég var veik. Þegar ég var búin að búa aðeins í Noregi og komið með tungumáli í færni mína að sko, vísu kendi ég ekki þetta sumar 2013 þegar ég bara ég kenni nú yfirleitt ekki á sumri en þarna vorið þá ég dálítið mikið veik í fótunum og eitthvað en sem sagt 2015 þá ráðist á bakteríuna með þessari græju og það þá sem hún byrjar að gefa eftir og koðna. En í dag... Þessi orkulækningatæki á Valdimar... Já, merkilegt. Þetta svo stórmerkilegt og það væri svo merkilegt ef að venjulegi læknar myndu víkka sig út frá lyfjageiranum eða hafa hann með það því að hann líka þroskast eins og líftæknilyfin en að hafa þessa græju en þetta mjög viðurkennt í Þýskalandi mjög viðurkennt þar þetta bara önnur læknastofa læknar og hjúkrunarfræðingar nota þessa tækni þar og þegar ég bjó í Noregi þá voru læknar að tala homeopatíulyf. Þú gast farið í apótekið. Má ég segja aðra sög út af því núna þetta viðtal farið að snúast svolítið orkulækningar, heyri ég og það var nú gaman að fá Matthildi Þorlags í viðtal. Ég held hún sé hætt en það væri gaman að spjalla við hann. Já, hún hætt að starfa sko. Hún frábær. En ég var einsinni, þetta ekki smart saga þannig ég hef ekki verið að segja hana sko. Ég var með svona niðurgang, endalust í marga daga og það ég allt í einu einn daginn ég að fara í vinnuna og mér bara svimar og ég fer maðurinn minn keyrir mig bara á bráðamóttöku og þar sem ég var í rannsóknum alveg endalust það finnst ekki neitt heyrðu ég panta tíma hjá Matthildi og hún situr mítið tæki sem að virkar þannig að maður bara heldur í eitthvað svona og ég hef aldrei skilið þetta almennilega ég bara trist henni maður heldur í eitthvað svona súlur einhverjar og sem að skynja eitthvað einhver orku eða eitthvað heyrðu, og svo bara les hún á skjánum og segir heyrðu, þú ert með sníkjudýr heyrðu, þú ert mikið ardía sníkjudýr og ég man þetta alltaf þó ég vildi ekki svona skrítin orð og og hljómaði ekkert rosa skemmtilegt en og hún segir það einfalt að þú ert eitt pensilínskammt og þá ert það búið og það var þannig og ég var við bara döðanstyr fannst mér, ég var búin að grennast ég veit ekki hvað mörg kíló og það, þú veist, var engin leið að finna neitt þannig að þetta ótrúlega merkilegt og meiri segja sko þarna eru læknar og hún sko, hún bendir á að fara og fá sýklalyf sko, af því að þarna gat hún ekki náð þessu sko. Akkurat, og trúlega núna væri það ævermektin sem maður tæki við einhverju svona ég tók það
ekki inn þarna í COVID, sko, ég sleppti líka bólusetningum af því það var rödd inn í mér, af því að hafði lent í Lyme, þá var rödd inn í mér sem sagði mér að það geti versnað þó að ég væri læknu af því, skilurðu, að þá svona ákveðin viðkvæmni sem að Lyme-bakterían skildi eftir. Hvað er það? Nú tek ég eftir að þú aðeins ég er, sko, taugakerfi fóru utan á líkamann eftir ég lenti í þessu og þá fór bara, sko, leiðslutnar, þær fóru utan á. Þannig að það sjá allir þegar ég er eitthvað, þú veist. Þá bara ferðu aðeins að svona titra. Já, og það er allt í lagi. Fyrst var ég ofboðslega leið yfir þessu. Ég bara, svo var ég að vinna með það. En Marta mín, þú ert ekki í hjólastól. Þú getur gengið, þú getur kennt. Og það besta sem ég geri er að jókast og dansa af því það tappar af taugakerfinu. En þegar ég sit nærðu stundum í alveg slaka þannig að ég næði því. Þannig að þú ert með utanáliggjandi taugakerfi. Ég er með það næstum því. En við segjum þetta stundum, ég er með utanáliggjandi taugakerfi þegar maður er viðkomið. Já, en sko það sem að bakterían ræðist á, hún ræðist á ónæmiskerfi og hún ræðist á taugakerfi. Hún kemur sér fyrir inn í þér og svo byrjar hún að leika sér svona með þetta drasli sitt, sko, en ónæmiskerfi mitt, það er flott. Það læknaðist algjörlega. Hitt eru í rauninni, ég segi bara svona eldvíkslu spor, taugakerfið fór í gegnum eldvíkslu og fór utan á mig. Þannig að ég get ekkert sagt við þig núna í dag, ég er rosalega róleg, af því að þú sér það bara á mér, skilur. En þú ert mjög skýr og það er bara ótrúlega áhugaverð sagan þín og mér finnst þetta svo... Og líka bara halda áfram og vera ekki, þetta er svona peanuts. En ertu hamingjusum? Ó já, áhverju ekki. Já. Og þér líður vel og þó að sé svona smá skjálti og það er til maður sem einhverju streitu, þá er allt í góð. Þetta er ekki streita. Nei, þetta er bara sár. Það er eins og þeir sem eru með astma. Þeir eru með sár á lungunum, skilur. Þetta er sár á taugakerfinu. Þetta er sár á taugakerfinu eftir þessa eldvíkslu Lyme-bakteríuna. Þetta er bara mín... þú veist, sko, og ég ræði þetta aldrei vegna þess alltaf þegar ég vakna á mótnana, þá er allt kjurt. Og ég fer í meðhöndlun, ég fer til dæmis í höfbin og spjaldhryggajöfnun, ég fer til dæmis í bodycode meðhöndlun, sem er mögnuð, í dag er ég að fara í heilun, ég er alltaf öðru hvoru, þá er ég að fara í eitthvað sem að tappar af taugakerfinu og að því að ég er í sumarfríi frá kennslu, ég loka alltaf búlunni, námskeiðunum mínum á sumrin, nema ég er að fara að halda núna sjakardanskennararnám 1. til 5. júlí og þá ætlum ég að búa til fleiri svona dansara eins og ég er, eða kennara. En þegar ég geri þetta, þegar ég er ekki að æfa sjálf, jóka með öðrum og dansa með öðrum, að þá fer ég alltaf að næra sjálfa mig. Þá leggst ég á bekkin hjá einhverjum snillingum og leyfi þeim að vinna í mér, skilur. Frábært. Já, og það er svo gott og líka að losa sig við, þú veist, hennar biturleika, maður er bitur fyrst þegar maður lendir í svona, af því að ég hafði ekki tök á þessu, ég gat ekkert gert, að þá verður maður, þú veist, ég grenjaði og allt þetta, en þú færði enga grát út mér í dag vegna þess að ég er búin að vinna með þetta, skilur. Fattar mig. Þetta er svona sigur saga. Og hvernig gengur öðrum að vinna með Lyme sjúkdóminn? Það er alls konar. Ég man eftir, það var einhver að því ég var sérfræðingur í þessari veiku. Þú verður sérfræðingur. Og og þú finnur ekkert þetta á almennum samfélagsmiðlum, að því það er alltaf verið að gera lítið úr því sem þú finnur á Instagram og YouTube, en máli er bara það að hvorki RÚV né Sýn eru að veita svona hlutum athygli. Þið gerða eins og þú þú gefur mér meir en 10 mínútur í viðtal eins og er gert á mörgum stöðum bylgin, nú þurfum við að hætta, þú veist, en þið og Útvarp Saga leyfi fólki að tala út og það skiptir máli. En
þegar að þú ert með svona verkefni, þetta verkefni og það fá allir verkefni. Þetta var mitt verkefni. Þetta, sko, að því þú talar áfallasögu, sko, ég vann úr öllum hinum áföllunum. Ég byrjaði 20 og eitthvað ára bara að vinna með sjálfa mig og komin í hugleiðsluhreyfing hérna, við erum nefnilega saman í Kennó, áttar það á því? Já, ég nefnilega man eftir þér í Kennó. Ég held að hafa verið útskrifast á undan mér. Jú, ég aðeins 89. Já. Þannig að við, maður kannski aðeins búin að vera samferða, en þarna var ég ekki farin að velta fyrir mér andlegum málum, sko, ég sé að þú er komin hérna í friðar hugleiðsluhring. Ég byrjaði kornung, en ég byrjaði 18 ára, þá byrjaði ég að fara til miðils og svona, en það var að því að mamma var búin að gefast upp á að reyna að hjálpa mér. Sko, ég af þeirri kynslóð, ég ólst ekki upp við sælgæti. Þetta nú ein kenningin sem ég með í nýju hvítu bókinni minni þjáninguna, að ég elst upp við bara venjulegan heimilismat sem við gerðum og þú sjálfsagt líka. Og svo koma unglingsárin og maður fer að vinna einhverja sumavinnu og eignast pening. Það fyrsta sem að við gerðum stelpurnar, það var að fara á sjoppu og byrja úði okkur sælgæti. Þá byrja vandræðin, af því að svo var maður líka fann að fikta við að drekka og reykja. Og þá klikkar efnaversmiða líkamann sem var alltaf svona dálítið vendið, þá byrjar allt að opnast. Svo ég fer í mikinn kvíða, þunglindi í kjölfarið á þessu öllu. Já, ok. Já. Fyrir hormónakerfið eitthvað í... Algjörlega í rugl og mamma, alltaf mamma, að hjálpa mér, nema svo gafst hún upp á mér vegna þess að ég hlustaði ekki á hana, þá var ég bara komin í svona uppreisn og bara, þú veist, og hún sagði, veist að ég verð bara ég sendi þið bara til heimilslagnis og ég bara hlýtt inn og ég fór og þarna sat ég hélt að hann myndi eitthvað spurja mig, þú veist, hvernig líður þér og eitthvað og hann bara skrifa út reseft og lét mig fá eitthvað kvíðastillandi. Ég var að borða þetta í 1 viku en mér leið svo, ég hugsaði ég var svo sveitt í lófunum og svo var ég líka orðin svo ólík sjálfur mér. Krafturinn minn sofnaði. Það var þó skárra að finna fyrir honum heldur en að ég var svona dofin. Svo ég hendi pillunum og ákvað þá að gera eitthvað allt annað heldur en þetta. Sko. Þá byrjaði ég að fara í sálu. Þá fannst þér að þú þurftir að bjarga þér sjálf. Já, það var nefnilega þannig. Ég vil bjarga mér sjálf af því ég fann mig ekki í þessu pillustandi. Ég svo fegin. En núna ef við náum utanum þetta, þessa stórkostlu ævi, og núna situr þú alveg með einhvern veginn, það er svo fallegt við þig hvað þú ert trú sjálfur þér. Þú ert búin að, og ég kann alltaf svolítið vel að meta það þegar maður bara fer sína leið og og fylgin sér og sannur. Þannig að þú hefur náð þeim stórkostlega árangri. Já, ég að vinna í því. Og ert brautryðjandi að þessu leiti að innlega þennan jógadans hérna á Íslandi. Algjörlega. Við vorum að vísu 3 en þær fylgdu því ekki eftir, sko. Þær voru ekki með mér í námi, ein þeirra fór á undan mér og hinn kom á eftir mér en ég hélt áfram og ég man eftir því fyrsti tíminn hjá mér hann mætti bara ég. Já, það? Já, af því þetta var svo nýtt. Já, fólk og elska mín. Og svo þegar það byrjuði að þora að koma og ég með einhverja slæður og að því að hjarta dansa með slæðum, sko. Já, það er mjög gaman að dansa með slæðu. Við tölum stundum með það, maðurna sem prófum þetta með að fá að dansa drama. Já. Það var skemmtilegt sem við hefum gert. Það var eitthvað múf sem er einhvern veginn hluti af kjarnanum en maður ekki að sýna nokkuð tíma. Aldrei. Það er nefnilega það, sko, að ég er leiklistakennari líka. Ég er náttúrulega grunnskólakennari og leiklistakennari í grunninn. Það sprett ég. Svo kemur dansinn og þá kemur öll þessi efnafræði inn. Bæði það að vera grunnskólakennari, góð í skipulagningu,
þú veist, og svo kemur leiklistakennarin, var alltaf að vinna með börn og unglinga og svo starfaði ég seinna í framhaldsskóla, að þá notaði ég dansinn, slökkti ljósin, notaði dansinn til þess að losa þau úr viðjum, af því ég sá að það gerðist eitthvað. Svo að ég nota öll þessi frumefni inn í jógadansinn og þegar þú ert, sko það gengur svo mikið á þegar við erum í sólaplexus, þú veist, þessi orkustöð, þessi sólin okkar, þarna eru allar tilfinningarnar og öll þessi bæling, þú veist, þú ert alltaf að passa að vera stillt og passa að láta ekki bera á þér ef þú ert þannig, sko, en undir niðri kannski krauma. Má ég skjóta einu út því ég var á Egilssögu, Benedikt Erlingsson var að leika Egilssögu í Landnámssetrinu í Borgarnesi. Já. Og mér fannst svo ótrúlega fyndið. Já. Hann sagði alveg, þá leið Agli svolítið illa í solarplexus. Og hann fann svona mikið verk þar, þannig að hann fór úr drapan. Og það var eiginlega þemað sem var búið til, að það kom alltaf svona verkur í solarplexus þegar eitthvað svona pirringur hjá Agli skallagrísinni. Þetta er rétt. Ég hugsaði þetta er bara svolítið snillt hjá Benna. Hann býr þetta bara til. Já, en hann hefur vitað eitthvað Já, hann er örugglega vel að sér í því, en mér finnst þetta svo ótrúlega skemmtileg nálgun við þetta. En fyrirgefðu, þú ert að tala þetta, en út af því að við þurfum eiginlega að fara að summera þessu. Já. Hvernig líst þér á að dansa fyrir því. Já, við dansum allavega út og kannski leifum við Pétur að taka það upp, en segðu mér, ef að þú, ég veit, þú hefur prófað meira en nokkur annar Íslendingur í svona alls konar óhefbundnu, og ég veit, þú hefur til dæmis farið til Costa Rica og Ann Vigmore sem er nú draumur margra, þú hefur farið náttúrulega til Krippola og Krippalú, já, sem að ég kann ekki að segja, en hef verið þar á vikunámskeið, sem að það var eiginlega jóga gegn fíkn eða eitthvað álíka. Já, þeir vinna með alls konar jóga. Já. Ótrúlega áhört, en allavega hvaða ráð viltu gefa okkur ef að núna er einhver hlustandi sem segir bara, ég ætla að breyta stefnu í lífinu, hvar eigum við að byrja? Hvar eigum við að byrja? Þú getur talað það sem hefur verið best fyrir þig og áhrifaríkast. Ég myndi segja, fara út að labba. Já, bara hafa það einfalt. Ég myndi byrja á því að fara út að labba. Já. Ég myndi auka grænmeti. Já. Og ávexti. Ég myndi byrja að losa mig við kaffið og sykurinn og allt það, vegna þess að þetta truflar efnaverksmiðju líkamanns. Já. Við erum bara orkubúnt. Já. Og ég er mjög þakklátt að hafa fengið þetta verkefni með þessa blessuðu bakteríu. Þetta var náttúrulega svakalegu kennari í formi bakteríu og ég hef þakkað henni fyrir. Já, þú er náð því. Það er oft batinn verður oft þar, þegar maður gefst alveg upp fyrir. Hún verður örugglega fyrsta veran sem ég hitt í himnaríki þegar ég kem þangað. Hæ, þetta er ég. Heyrðu, en einfalt. Út að labba er eiginlega alveg nóg. Labbaðu ekki inn í borginni eða heima hér. Farðu út í náttúruna. Leifðu stundum, ég bý á Suðurnesjum, ég bý þar á milli Garðs og Sandgerðis við Gólfvöllin, sko. Já. Og í svona frístundahúsi og stundum, þú veist, kallar Esjan á mig, þá fer ég bara þangað. Keyrurðu og ferðu og lappar á Esjuna? Já, ég er að segja ef hún kallar eða eitthvað svæði, en yfirleitt þar sem ég á bara heima, bara þar sem ég á heima, en ég er að meina, náttúran hún hefur burði til þess að kalla í okkur. Eitthvað sem þið vantar akkurat núna er að gróta. Þú ert að hlusta á hvort það er sjórinn, fjallið, gróðurinn. Ekki spurning. Og svo náttúrulega að dansa er svo mikið spennulósun. Bjargaði mínu lífi að dansa, það er engin spurning. Viltu ekki bjóða upp á dans í náttúrunni? Hvernig væri það á næstunni? Ég hef gert það. Ég gerði það í Noregi. Er ekki frábært? Þá vorum við með bál og
Já, og þá vorum við að dansa í grasinu og þar allt fullt af skógamýtli og ég man eftir því að ég var berfætt og ég makaði á mig lavenderolíu vegna þess að lavender fælir frá mítilinn, sko. En má ég segja út af því að ég stundum hugsað að við erum eitthvað að tala svona frumstæðu þjóðir sem eru kannski bara að dansa í kringum varðveldin og kvöldin en eiga ekkert sjónvarp. Nákvæmlega. Ég er svo að hugsa svo gott. Ef ég mætti velja hvað ég myndi frekar vilja vera bara með flokknum mínum að dansa og deila í kringum varðveldin og kvöldin frekar heldur en sitja inn og horfa á Netflix. Veistu það? Við erum einhvern veginn búin að miskilja þetta rosalega mikið. Nei, þetta er allt í lagi. Við erum bara núna í tækniveröldinu og nú er hún að verða svo ýkt að það er stundum eitthvað þarf að fara algjörlega til vinstri, svo ýkt að kjarnin í þér, hann er að byrja að kalla á fólk. Já. Þú veist, og þetta með að hafa varðeldin, fólki sem er að fara í svitahofið, þú veist, svettið, þau eru með eldin og þau eru með samfélag, þetta er að spretta upp alveg út allan bæ, það er alveg rétt. Sko, ég varðandi það að dansa út í náttúrunni, það er voða falleg hugmynd, en það er rosalega gott að dansa með góða græjur. Það er þess vegna sem ég vil helst dansa inni og ég vil bara hafa svakalega góða hátalaga vegna þess að tónlistin, hún vinnur í okkur. Það er rétt, það er mjög áhrifaríkt. Það er mjög áhrifaríkt hvernig tónlistin var. Já, og þegar ég er að búa til lagalista, að þá skynja ég er þannig, ég er náttúrulega búin að vera að kenna þetta núna í 21 ár, jógadans, það sem ég er að fara að mennta konur, það er sem sagt sjagradans, þá teki út bara dansin. Ég er að fara að kenna þeim að koma með tónlistina inn í orkustöðvarnar og þú lærir eins og ég í dag, ég heyri í hverri tónlist sem ég heyri eða hlusta á, þá heyri ég hvert hún fer. Já, finnur það í líkamann? Já, ég finn það en ég heyri líka hvaða hljóðfæri eru notuð eins og tromman. Ef þú ert í kulnun til dæmis, það er mín kenning út frá þessum fræðum, þá er orkaðinn allt og mikið uppi. Þú ert búin að missa jarðtengingu, út að labba, dansa berfætt inn í stofu við trommu tónlist, stappa í gólfið, þá byrjar orkan að fara niður í fætur og kulnun er í rauninni rótastöðinni tóm. Vantar allt samband við fæturna. Vá, þú ert að segja nokkuð. Já, og ég er búin að halda námskeið í þessu sem að það var breytingaskeið kvenna þar sem að ég vann með þetta. Bæði kulnun og breytingaskeiðið vegna þess að það sem gerist í líkamannum er þegar við eldumst ekki nóg að hugleiða á rótastöðina? Ég myndi dansa hana með trommum. En eftir sem við eldumst þá fer orkan hærra en við verðum alltaf að vera með undirstöðina, skilur. Það var það sem ég upplifði mitt í dansinu hjá þér. Það var svo mikið einhvern veginn, það var að koma einhver styrkur í því að ná alveg niður í rótastöð. Já, og manstu það sem ég sagði við ykkur að því að þið voru svo yndislegara að segja mér, það voru þarna einhverja 2-3 sem sagði, ég ætla ekki að nenni þessu. Þegar það voru að byrja, en þá vissi ég að rótastöðin ykkar var, hana vantaði kraft, að því að þegar að rótastöðin er inni, þá ertu til í þetta. En svo þegar ég byrja að læti hafa tónlistina og tónlistin byrjar að vinna í rytmanu þínum, að þá bara kemur krafturinn, skilur. Þetta er svo magna. Æðislegt. Heyrðu, einhver loka orð. Ég held að við höfum náð að tala um jógadansinn og þína vegferð og ýmislegt fleira og frábært að fá þig, Marta. Já, bara takk fyrir mig. Ég hef ekkert meira að segja. Þetta er bara komið. Já, þetta er bara komið. Kekja.
skrái ég mig í áskrift samstöðin.is.